Kau teuteu atu eni ke lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls. ʻA ia ko e Open fefine eni ʻoku nau lele he taimi ni. Ko e kau lele ko ē ki heni, ʻoku ʻi ai ʻa Nanasi Tongamana mei Takuilau, ko Vino Latahi mei ʻApifoʻou, ko Grace Mafileʻo mei Kuini Sālote, Catherine Lalakai mei Tupou High, ko ʻUluaki Ohi mei Vavaʻu, ko ʻAna Holaifa Siale mei ʻEua, Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou, ko ʻEsita Sele mei Kuini Sālote, Monika Lolotoʻahea mei ʻEua, pea mo ʻOlivia Leohau mei Liahona. ʻA ia ko e Open ia ʻa e fefine. ʻOku ʻi ai pē foki pea mo e Senior, ka ko e Open pē eni ʻoku tuku mai ko eni. Ka ko ia, ko e Open eni ʻoku tuku mai ko eni. Nau tukuange mai. Ko ʻenau aʻu mai ko eni ki he tepi, te nau toe leva ʻenau mita ʻe, te nau takai fitu leva. ʻA ia ko ʻenau haʻu ko ē ki he tepi, te nau takai fitu leva. ʻE taki mai he taimi ni ko ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ʻe ua foki ʻoku lele heni. ʻApifoʻou ena mo Takuilau naʻe taki mai he taimi ni, Takuilau ʻe ua. Ko Tupou High ena ʻoku fika tolu mai he taimi ni. ʻA ia ko e ʻApifoʻou ko ena, ko Feleʻunga Mafi. Feleʻunga Mafi ena mei ʻApifoʻou, taki mai he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ko Takuilau ia, ʻoku ʻi ai ʻa Nanasi Tongamana mei Takuilau. ʻA ko ia, ko ʻena lele ia he taimi ni. ʻI hona tuʻa pē ʻa Tupou High, ka ko Catherine Lalakai mei Tupou High. Ka ʻoku nau tokolahi pē ai. Hangē pē ko e lisi ko ē kuo fakamatala atu, Kuini Sālote ena, ko Grace Mafileʻo. Ko e ongo ʻApifoʻou ena ia ʻoku na ʻi muʻa lōua ena he taimi ni, ʻa Vino Latahi, pea mo Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou. ʻI hona tuʻa pē foki ʻoku ʻi ai ko ena ʻa Takuilau. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, ko Nanasi Tongamana, kae pehē foki ʻi Tupou High, ʻoku ʻi ai ʻa Catherine Lalakai. Nautolu ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Pea ʻi hona tafaʻaki pē ko e ongo ʻApifoʻou ena, ʻoku na kei takitaki mai pē. ʻA ia ko ʻenau takai mai ko eni, aʻu ki he tepi toe takai ʻe ono. Kei taki mai pē ongo ʻApifoʻou, Vino Latahi pea mo Feleʻunga Mafi. ʻI hona tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Kuini Sālote ena ʻoku kiʻi ʻunuʻunu mai Kuini Sālote ki muʻa. Kiʻi ʻunuʻunu mai Kuini Sālote, ka kuo toe holomui pē ki mui, kei fika ua pē, fika tolu pē he taimi ni ʻa Takuilau kia Nanasi Tongamana. ʻOku holomui ʻaupito ʻa Kuini Sālote ki mui. Ka ʻoku pikipiki atu pē mo ʻEua, ʻi ai ko ʻAna Siale mei ʻEua, pehē foki kia Monika Lotoʻahea mei ʻEua. Ko Catherine Siale ia ʻoku ʻi muʻa. Ko ʻAna Siale kātaki mei ʻEua. ʻA ia ko ena ʻoku fika fā atu. Ka ʻoku kei taki pē ʻa e ongo ʻApifoʻou pea mo Takuilau ʻi muʻa. ʻUnuʻunu atu mo Vavaʻu. ʻOku ʻi ai ʻa ʻUluaki Ohi. Ko Vavaʻu ena ʻoku piki hake mo ia he taimi ni ki muʻa. Kei pikipiki atu pē mo ʻEua ʻa ʻAna Siale. ʻI muʻa pē mo ia. ʻA ia ʻoku nau takai mai ko eni, ko ʻenau takai mai ko eni ki he tepi. Ko e toe leva takai ʻe nima. ʻA ia te tau lau pehē pē. ʻAluʻalu pē mei ʻolunga ki he fakaʻosi. Nau ʻunu atu he taimi ni ki he mita ʻe 200. Takai mita ʻe 200. Kei ʻunu hake he taimi ni ʻa Takuilau ia, ʻa Nanasi Tongamana. ʻUnu hake he taimi ni ʻo taki ʻi muʻa. ʻI hono tuʻa pē ko Feleʻunga mei ʻApifoʻou, pea ʻi hona tafaʻaki pē ko ʻUluaki Ohi mei Vavaʻu. ʻA ia ko ʻUluaki 23 ia he taimi ni. Nau afeafe mai ki he hangatonu mai. Tuliki Tokelau Hahake. Afe ke hangatonu mai he taimi ni ki he tepi. Ko ʻenau aʻu ko ē ki he tepi toe takai ʻe 5. Nau ʻunuʻunu mai ko Feleʻunga Mafi ʻApifoʻou, ko Nanasi Tongamana Takuilau, ko ʻUluaki Ohi Vavaʻu. ʻUluaki ua tolu ia he taimi ni. Toki ʻunu mai ki mui ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou Vinola Tahi, pea mo ʻAna Siale mei ʻEua. Ka kuo ʻosi aʻu atu e kau tama ko ē toe ʻenau takai ʻe 5. Toe ʻenau takai ʻe 5. Kei matamata tatau pē lele foʻi toko tolu ko ia ʻi muʻa. Ko e kau lele ia ʻi muʻa ʻi he taimi ni. Ko Feleʻunga Mafi ʻApifoʻou, Takuilau ena ʻoku ʻi ai ʻa Nanasi Tongamana, pehē foki kia ʻUluaki Ohi mei Vavaʻu. ʻOsi mavahe ʻa kinautolu ia. ʻOsi mavahe ʻa kinautolu ia ki muʻa. Ko ʻenau takai mai ko eni, toe takai ʻe 4. ʻA ia ʻoku nau fakaofiofi ʻi he taimi ni ki he mita 200. Fakaofiofi ʻi he taimi ni ki he mita 200 ke nau vilo mai ai. Mita 150 eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Nau kei lele fakataha pē foʻi toko tolu ia ko ia. Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou, ʻUluaki Ohi mei Vavaʻu, Nanasi Tongamana mei Takuilau. Nautolu pē ena ia ʻoku ʻi muʻa. He taimi ni nau fetongitongi pē he ʻuluaki ua tolu, ʻuluaki ua tolu, ka ʻoku nau lele fakataha pē. ʻIkai ke nau toe mavahevahe. Nau ʻunuʻunu mai. ʻUnuʻunu mai he taimi ni ki he mita ʻe 50. Ke nau aʻu ki he tepi ke toe takai ʻe 4. ʻA ia ko e toe takai ʻe 4. Taimi lelei pē ʻenau lele. Ko e toko tolu pē ia ʻoku nau kei lele ʻi muʻa. Ko e toki fika fā mai he taimi ni, ko ʻAna Siale mei ʻEua. ʻAna Siale ena mei ʻEua, ʻoku toki fakaaʻu atu he taimi ni ki he tepi, ki heʻene takai ʻe 4. Toe ʻene takai mo ia ʻe 4. Ka kuo ʻosi meimei mita ʻe 100 e mavahe ia ʻa e toko tolu ko ē ʻoku nau taki he taimi ni. ʻA ia ʻoku kei ʻi ai pē ʻa Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou, ʻUluaki Ohi mei Vavaʻu, ko Nanasi Tongamana mei Takuilau. Nautolu ena ʻoku ʻi muʻa. Taimi lelei pē ʻenau lele. Nau fetongitongi pē nautolu ia ʻi he ʻunu ko ē ki muʻa ka ʻoku nau kei lele fakataha pē. Nau maʻu pē taimi lelei ʻa ʻenau lele, nau peisi fakataha pē ʻenau lele. Nau ʻunuʻunu mai ki he afe mai he tokelau hahake, mita 200. Ko ʻenau haʻu ko eni ki he tepi ʻe toe leva ʻenau takai ʻe tolu. Ofi pē, vave pē, ʻalu pē ʻa e takai. Ko ʻenau afeafe mai. Afeafe mai ke haʻu ki hangatonu. Afeafe mai ki hangatonu mai he taimi ni. ʻOku nautolu pē, foʻi toko tolu pē ko eni. ʻOku nau kei ʻi muʻa ko eni. Ko Nanasi Tongamana mei Takuilau, ʻUluaki Ohi mei Vavaʻu, Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou. Nau ʻunu atu he taimi ni ki he tepi, toe ʻenau takai ʻe tolu. Toe ʻenau takai ʻe tolu. ʻOku fakatokangaʻi foki he grandstand ni, meʻa mai ʻa e Tokoni Palēmia ka ko e fakafofonga ia Vavaʻu 15. Ko ʻetau sponsor maka ia ʻatautolu. Samiu Vaipulu. ʻI heni ki Teufaiva. Ko e toko tolu ko ena ʻoku nau kei muʻa. ʻOku nau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Hangē kiate au ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ko e foʻi toko ua pē ena ʻoku na kei lele. ʻA ia ko Nanasi Tongamana pē Takuilau pea mo Feleʻunga Mafi ʻo ʻApifoʻou, naʻa kiʻi tō ki muʻa, kiʻi ʻosi holomui ʻaupito e ki mui ʻa ʻUluaki Ohi ia mei Vavaʻu, ka ʻoku kei fika tolu pē. Kei lele pē he Polonise ʻa ʻUluaki Ohi mei Vavaʻu he taimi ni. Ka ʻoku nau afeafe mai. Afeafe mai he 200 kei lele fakataha mai pē ʻa Nanasi Tongamana, Takuilau, Feleʻunga Mafi, ʻApifoʻou. Ko naua he fika ʻuluaki mo e ua he taimi ni, kiʻi tō mai ki mui ʻa e fika tolu, mahalo nau mei vāmamaʻo ʻaki ha mita ʻe 30 ki he 40 nai. Ki he tolu ki ai ʻa ʻUluaki Ohi ʻo Vavaʻu. ʻA ia ko e fika tolu ia. Ka ʻoku nau ʻosi toe maʻu mai pē ʻenautolu ʻa e kau lele fakamuimui taha. Toe takai mai pē ʻuluaki mo e ua ia ʻo maʻu. ʻA ia ko ʻenau aʻu mai ko ē ki he tepi ko eni ʻa Feleʻunga pea mo Nanasi, ʻe toe leva ʻena takai ʻanaua ʻe ua. Pea pehē foki kia ʻUluaki Ohi mei Vavaʻu, ʻe aʻu mai ki he tepi ʻe toe mo ʻene takai ʻe ua. Ko ia. Ko eni ʻoku na fakaofeofe atu he taimi ni ʻa Feleʻunga pea mo Nanasi ki he tepi, ke toe ʻena takai ʻe ua. Toe takai ʻe ua. ʻUnuʻunu mai he taimi ni pea mo ʻUluaki Ohi, Vavaʻu. Toe ʻene takai ʻe ua mo ia. Ka kuo ʻosi nau vāmamaʻo ʻaupito nautolu ia. Ka ko e ʻuluaki mo e ua ʻoku na kei lele fakataha pē. Nanasi pea mo Feleʻunga, ʻApifoʻou ia mo Takuilau. Na vilo mai ko eni, na vilo hake he tuliki ʻe Tonga Hahake. Tuliki ʻo Liahona. Nau pehepehē mai pē he tuliki ko ia ʻo hangatonu eni he tafaʻaki fakahahake, ko Kuini Sālote ia. ʻA ia ko Tupouhai, Kuini Sālote, ʻalu hake ai Toloa. ʻA e lele mai ko ē he ngaahi tafungofunga. ʻAlu hake ai pē ʻi Toloa hē, ʻalu hake ai pē ʻi Vavaʻu, ʻalu hake ai pē hē ʻi Tailulu he tuliki. ʻA e sitāta 200 ki ai ʻa Tailulu ai. Pehepehē hake ai pē ai e ngaahi ako lotoloto ai. Hahake pea mo Vahekolo mo Vaheʻuta. ʻUnuʻunu hake ai pē he Kolisi Tonga, ʻe afe mai he 150. Pehepehē hake ai pē ʻi ʻEua. Haʻu hake ai pē ʻi Tonga Hai. ʻE tuliki mai ko eni. Pea pehē foki ki he ako lotoloto Vaheloto. ʻOku toe ʻi ai mo ia ngaahi ako ʻa e Siasi Tonga, ngaahi ako ʻa e lotoloto Uēsiliana, kae kehe, ka ko eni, ko Māmaloa Side School. Ko e tokoua ko ē naʻe haʻu eni ko ē ki he tepi ko e toe takai fakaʻosi. Naʻe haʻu ki he tepi ko e takai fakaʻosi eni. Ko Feleʻunga Mafi, ʻApifoʻou, Nanasi Tongamana, Takuilau. Naʻe ʻunuʻunu atu he taimi ni ki he tepi. Takai fakaʻosi ena. Ko e koula ena mo e siliva. Takai fakaʻosi. Ko Vavaʻu eni ko ʻUluaki Ohi. Kapau ʻe kiʻi pine ai pē ki he Polonise, ko ia pē ʻoku kei fika tolu. Ko e, ʻe toe haʻu pē ia maʻu mai ʻa ʻEua, ka ʻoku toe takai ʻe ua ia ʻa ʻEua, ko Vavaʻu ʻoku toe ʻene takai ʻe taha. ʻUluaki Ohi ia. Ka kuo ʻosi māmamaʻo ʻaki mei mita ʻe 150 nai ʻa e ongo ʻuluaki mo e ua ia, ʻa Feleʻunga Mafi pea mo Nanasi Tongamana. Ko eni ʻoku hiki, naʻe kei lele fakataha pē. Falaka hake pē ʻa Feleʻunga, taki he taimi ni. Fika ua atu pē hono tuʻa pē ʻa Nanasi. Ko ena ʻoku na kiʻi fakafekiki, ko e haʻu foki eni te na toe hiki naua ia. Ko e haʻu fakaʻosi eni. Naʻe ʻunuʻunu hake he taimi ni he tokelau hahake ʻo e malaʻe, vilo mai ke haʻu ko ia he mita 200. Haʻu ai pē ki he 150. Naʻe afeafe mai taimi ni, kiʻi falaka maʻu ʻaupito mai ʻa Feleʻunga ia. ʻOsi mavahe mai ʻa Feleʻunga ia meia Nanasi he taimi ni. Afeafe mai ki hangatonu. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ʻa Feleʻunga Mafi mei he Kolisi ʻApifoʻou. Māmamaʻo ke nau he taimi ni ʻa meimei mita ʻe 10 ki he 20. ʻI he taimi ni Feleʻunga. Toe hiki mai he taimi ni ʻa Nanasi Tongamana mei Takuilau. Ka kuo ʻosi taki pē ʻi muʻa ʻa Feleʻunga Mafi ia mei ʻApifoʻou. Fakaaʻuaʻu atu he taimi ni ki he tepi. Aʻu atu ʻa Feleʻunga ki he tepi ko e koula ia ʻApifoʻou. Aʻu atu mo Takuilau Nanasi ki he tepi ko e siliva ia. Ko Kuini Sālote ko ena ʻoku ʻikai ke kau ia he lau muimui ia. Ko e tolu eni ʻoku toki haʻu ko eni. Ko e tolu eni ʻoku toki haʻu ko eni ko Vavaʻu ia. ʻA ia ko ʻUluaki Ohi. Ko eni, ko Vavaʻu ena ia. ʻO, ko ē. Ko ē, ko Vavaʻu eni ʻoku toki afe mai ki hangatonu. Ko e fika tolu ia. Ko e toki afe mai eni ʻa Vavaʻu ke haʻu ko ē hangatonu. Ko e fika tolu ia. Ko ia, ko ʻUluaki Ohi ia mei Vavaʻu. Ko ena ʻoku toki fakaaʻu mai ia ko eni. Ko e fika tolu ia, ko e polonise ia. Polonise ia ʻa Vavaʻu. ʻIo. Heʻikai pē ke tō e lolo. Pau pē ke aʻu. Pau pē ke aʻu ki he tepi. Mālō Vavaʻu. ʻUluaki ua tolu ia ʻetau 3000 kamata ko ia ʻo e ngaahi ʻiveni ʻo e ʻaho. Mētali koula ai pē ko Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou, mētali siliva ai pē ʻa Nanasi Tongamana mei Takuilau, mētali polonise ai pē ʻa ʻUluaki Ohi mei Vavaʻu. Mālie ʻaupito ʻenau lele. Tau ʻunu ko eni ko e hoko mai ko e fānau fefine sīnia. ʻA ia ko ʻetau fānau fefine sīnia ʻoku hoko mai. ʻI he lele tatau pē, lele tatau pē, lele takai fitu pē. Fitu mo e konga. ʻAi ke kei fakaaʻu toe foʻi takai ʻe taha, kei lele pē ʻa e toenga e kau feʻauhi ke fakaʻosi ʻenau lele. Nau kei lele pē ke fakaaʻu. ʻAi kei toe mahalo ha toko tolu ke nau toki fakaʻosi mai ʻetau lele. ʻAi ko eni aʻu mai eni ʻa Tupouhai ia. Aʻu mai eni ʻa Tupouhai ke fakaʻosiʻosi mai ʻa e lele. ʻA ia ko Kefelini Lalakai ia mei Tupouhai, ko eni toki fakaaʻu mai ko eni. ʻOsi aʻu foki ʻa ʻEua ia ʻa ʻAna Siale ʻanenai. Ka ko eni ko Liahona eni toki fakaaʻu mai mo ia. Ko ʻOlivia Leuhau. Ko eni toki fakaaʻu mai mo ia. Pea ʻoku kei toe mai leva ʻa e ʻEua pea mo Kuini Sālote. ʻAi ke. Ko e aʻu he taimi ni ʻa Liahona ia ko ʻOlivia Leuhau ia. Ko ʻEua eni ʻe taha ʻoku toki fakaaʻu mai ko eni. ʻA ia ko Monika, Monika Lotoʻāhea eni. Ko eni ʻoku fakaaʻu mai ko eni. Lele pē ke aʻu. Monika Lotoʻāhea mei ʻEua, ko eni ʻoku aʻu atu mo ia. Pea ʻoku toki fakaʻosi mai ia ʻe Kuini Sālote. Aʻu ʻa ʻEua, toki fakaʻosi mai eni ko Kuini Sālote eni ʻoku ne fakaʻosi mai ʻa e lele. ʻA ia ko ʻEsita, ʻEsita Sele, Kuini Sālote ia, ko eni ʻoku fakaʻosiʻosi mai. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau senior mita ʻe 3000, ʻa e fānau fefine ia. ʻOku lele mai heni ʻa Lēsina Kula mei Takuilau, Siuti Taufa mei ʻApifoʻou, Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu, Malia Halapio mei ʻApifoʻou, ko ʻEva ʻi Pōmana Talia mei ʻEua, Mele Teisina mei Kuini Sālote, pea mo Rachel Tatafu mei Kuini Sālote ai pē. ʻA ia ko nautolu ia ʻoku lele mai ko eni. 3,000 ia ʻa e fānau fefine lalahi ʻa e Sinia. Lēkooti foki ʻoku lolotonga tuʻu he lele ko eni, ko Sālote Fiefia ʻo Takuilau. ʻI he 20:17. 20:17. ʻA ia ko e taʻu eni ʻe fitu eni, tuʻu mai e lēkooti ko ia. Ko Sālote Fiefia mei Takuilau. Ka ko e kau feʻauhi eni, nau lele ko eni. ʻOsi hinehina mai e sitāta. Hinehina atu mo e tepi. Ko e ngaahi tuliki malaʻe ʻoku fiemaʻu ke ʻatā mo ia. Kae tuku mai ʻa e 3,000 ʻa e fānau fefine Sinia. Ko e ʻosi pē hoʻo marshalling, ʻoua te ke toe mavahe mei ai. Kātaki kau pule sipoti, ʻoua te ʻosi e marshalling pea ke toe haʻu koe ʻo ʻave e tamaiki. Fai warm up ki muʻa, ʻosi pē marshalling, nau nofo ai pē ai hangatonu pē ki he feituʻu feʻauhi. ʻIo, fakamālō lahi atu ki heʻetau kau fakataha ʻi he houa ni. Mei he malaʻe ko Teufaiva. Aʻu atu ki he ngaahi loto fale, ngaahi tapa kotoa pē. Aʻu atu ki he ngaahi fale ngāue. Ko e pē ko e fale ngāue ia ʻoku tau kau fakataha tautolu ia ʻi he houa ni. Ko e Universal Clinic and Pharmacy ko eni ʻi Fanga ʻo Pilolevu. Talitali fiefia atu ʻetau kau fai fatongia mei ai. Mālō e poupou. Kae kehe, ka ko ia, ko e 3,000 ʻetau fānau fefine lalahi eni ʻoku tau hoko ki ai. Teufaiva eni ʻoku faingamālie ʻaupito. Lava pē hoʻomou maʻu meʻatokoni ʻapi pea mou lava mai leva. Kei faingamālie ʻaupito eni ke tau poupou, ke tau Fakaʻofoʻofa ʻaupito e fokotuʻutuʻu e fānau ki he lele. Fakahinohino pē kinautolu, toe ʻi ai pē mo e kiʻi fakahinohino fakaʻosi ki he anga ko ē ʻenau lele. ʻA ia kuo pau foki ke nau kamata pē mei hē ʻo nau ʻunu leva ki loto, ʻo nau lele pē he foʻi leine ua ʻi loto. ʻAtā pē ko e foʻi leine ua ʻi loto ke nau lele ai. Tuku kehe kapau ke fie fakalaka ko ē ki he leine tolu, ʻatā pē ia. Ka ko eni ʻoku nau tuku mai he taimi ni e 3,000 ʻa e fānau fefine lalahi Sinia ʻi he malaʻe ko Teufaiva. Takai mai ko eni ki he tepi, pea toe leva ʻenau takai fitu. Ko ʻenau haʻu ko e foʻi 200 pē eni. Ka ʻoku takai fitu mo e konga foki. Ko ʻenau aʻu ko e foʻi 200 mo e takai fitu. Muʻomuʻa mai he ongo Takuilau hena. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau ko Lēsina Kula. ʻI he kau lele ko eni, ʻoku ʻi hona tuʻa pē foki ʻa Liahona. Ka ko e anga ia ʻetau lele ko ia ʻi he lolotonga ni ia. Sinia, ʻa ʻetau fānau fefine ʻoku nau lolotonga lele he taimi ni. ʻI loto, kei taki pē ʻa e ongo Takuilau ʻe ua ʻoku ʻi loto. Ko e lēsina kula pē he taha heni ʻoku tau ʻi heni. Ko e Liahona. ʻIkai, ko e, hangē pē ko e lisi ko eni naʻe lau atu. Ko e lisi pē ia ʻoku tau ʻi heni. Ko e toki tānaki mai pē foki eni ia ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e lolotonga ni. Kole atu ki he ngaahi ʻapiako, kau matāpule, ʻoku fiemaʻu ʻe Kalafitoni mo ʻAlalati. Tautau toko Afeafe mai ko eni ke nau aʻu ko ē ki he tepi ʻe toe takai ono. Te nau aʻu ko ē ki he tepi ʻe toe takai ono. ʻO meimei humu e Liahona ia. Ka ʻoku ʻi loto pē hena, ko Kuini Sālote ena ko Mele Teisina ia. ʻOku ʻi Kuini Sālote ko ʻApifoʻou ena ko Malia Halapio, mei ʻApifoʻou. Pehē foki kia Siutiti Taufa mei ʻApifoʻou. Ko Lēsina Kula ena mei Takuilau. ʻOku nau lele ko ena ʻi he taimi ni. Vavaʻu ena ko Lusi Taufoʻou. ʻA ia ko e ngaahi hingoa ʻiloa ena, ʻoku lele ko ena. Kau ai mo Vika Mafi ʻo Tailulu. Kau ko ena, ko e tuʻu he taimi ni ia. Lēsina Kula, Siuti Taufa, ko Siuti Taufa mei ʻApifoʻou pea mo Malia Halapio. Naua ena naʻa ʻosi koula kinaua ia. ʻI he 1500. Ka ʻoku nau lele fakataha mai pē hena, Kuini Sālote ʻUka Mele Teisina mo Rachel Tatafu. Afeafe mai eni ke haʻu ko ia ki he, ko ʻenau lele mai ko eni ʻe toe, ko ʻenau aʻu mai ko ē ki he tepi ʻe toe takai nima. Ka ʻoku nau lelelele tatau pē. Lelelele tatau pē ʻenau vave ko ē ʻenau lele. Pea ʻoku nau kei lele fakataha pē. Ka ʻoku nau kei lele fakataha pē. ʻA e kau lele. ʻI muʻa ko eni, Liahona ʻoku taki mai he taimi ni ʻa Liahona. ʻI hono tafaʻaki pē foki ko Kuini Sālote ia. Ko Kuini Sālote ʻoku Mele Teisina mei Kuini Sālote. Ko Vika Siuti Taufa pē ena mei ʻApifoʻou. ʻI ai pē mo ia. Pea kia Malia Halapio mei ʻApifoʻou ʻi muʻa pē, ka ko Vavaʻu. Kamata ke ʻasi ʻa Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ʻa e kau lele ko eni. Nau afeafe mai ko ē ki he hangatonu ko eni, ʻa ia ʻoku toe ʻenau foʻi takai, ʻa ia ko ʻenau aʻu ko ē ki he tepi heni, ʻe toe leva ʻenau takai ʻe fā. ʻI heʻenau lele ko eni. ʻE anga ko ē ki, ko ena, ko Lusi Taufoʻou ena ia mei Vavaʻu. Ko Lusi Taufoʻou foki mei Vavaʻu, ko ia naʻe koula ko ē ʻi heʻenau 1500 ʻaneafi. Ko e foʻi koula ia ʻa Vavaʻu ia. Naʻe koula ʻaneafi pea toki ua hake ki ai ʻa Takuilau ia, Malia Soakai. Pea toki tolu leva ki ai ʻa Siuti Taufa ko ena ʻo ʻApifoʻou. Ka ko ena ʻoku nau toe lele pē heni. Ko ena ko Malia Soakai pē ena mei Takuilau ko ena. Kamata ke tuku mai ki muʻa he taimi ni ʻa e star Vavaʻu ia. Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu. Ko ena kuo ʻosi ʻunu ia ki muʻa he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki atu pē ʻoku ʻunu atu ai pē mo Siuti Taufa. Pea ʻi hona tuʻa pē ko Mele Teisina pē ʻo Kuini Sālote. Kamata ke nau kiʻi māvahevahe he taimi ni. ʻE anga ko ē ʻenau lele. Ka kuo kamata ke kiʻi Homo atu ʻa Vavaʻu ia ki muʻa. Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu. Piki atu pē hono tuʻa. Siuti Taufa pē mei ʻApifoʻou. Pehē pē foki kia Mele Teisina mei Kuini Sālote. ʻI he ua mo e tolu ia. ʻIkai ke fuʻu mamaʻo mei honau tuʻa Malia Soakai mei Takuilau. ʻAi ke, ka ko e nau haʻu ko eni ke toe takai tolu. Ko ʻenau aʻu mai ko ē ki he tepi ʻe toe takai tolu. Nau kei afe mai he 200 he taimi ni. Kuo ʻosi fakalaka e pito e lele ia ʻa Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu. Pea ʻoku kiʻi taimi lelei ai pē ʻene lele. Fakalaka hake taimi ni ʻa Tatafu mei Takuilau. ʻA Lesina Kula mei Takuilau, lele pē ʻa Lesina pea mo Malia. ʻAi ke, ka ko e taimi ni ia. Afeafe mai ke hangatonu mai he taimi ni ki he tepi. Ko ʻenau aʻu mai ki he tepi ʻe toe takai ʻe fā. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai e lele he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu. Hoko mai pē hono tuʻa ko Malia Halapio. Malia Halapio mei ʻApifoʻou. Ko Lesina Kula pea mo Mele Teisina. Toe takai ʻe tolu. Toe takai ʻe tolu he taimi ni. Malia Halapio, ko ʻUnata Lesina Kula mei Takuilau, fika ua atu he taimi ni. Fika tolu atu ʻa Malia Halapio, fika fā atu ʻa Mele Teisina. Ko ʻenau lele ia. Afeafe mai ki he tuliki ʻe Tonga Hahake. Tuliki Tonga Hahake malaʻe. Kei fakamamaʻo au pē ʻa e taki ʻa Vavaʻu ia, ʻa Lusi Taufoʻou. Ofi ʻaupito ʻi hono tuʻa, kuo fakalaka hake ʻa Takuilau ia, ʻa Lesina Kula mei Takuilau, fika ua atu mo ia, ʻi mavahe hake mo ia mei he tolu. Fakalaka hake taimi ni ʻa Mele Teisina mei Kuini Sālote, na lele fakataha pē ai pea mo Malia Halapio, ʻApifoʻou, ʻi he tolu ia. Ka ʻoku nau vā mamaʻo ʻaupito nautolu ia mo e ʻuluaki mo e ua. Ko e ʻuluaki kei lele pē ai ʻa Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu. Kei lele atu pē he ua ʻa Lesina Kula mei Takuilau. Mahalo naʻa mei vā mamaʻo ʻaupito e 20 nai. Ka ʻoku ʻunuʻunu ofi pē, ʻunuʻunu pē ke ofi mai ʻa e ua. ʻUnuʻunu vave pē ʻunuʻunu mai ʻa Lesina kia Lusi. Takuilau mo Vavaʻu. Nau aʻu mai ki he tepi he taimi ni, ko ʻenau aʻu ko ē ki he tepi ko e toe takai ʻe ua. Nau aʻu ki he tepi ko e toe takai ʻe ua. Fika tolu mai pē he taimi ni ko Malia Halapio. Ka ʻoku kei Vavaʻu eni ʻoku aʻu ki he tepi he taimi ni ʻe toe takai ʻe ua. ʻUnuʻunu ai ko Lusi. ʻUnuʻunu atu he taimi ni mo Lesina. Takuilau, toe takai ʻe ua. Fakaofiofi atu he taimi ni pea mo Malia Halapio mei ʻApifoʻou. Ko e fika tolu ia he taimi ni, toe takai ʻe ua. Ko e fika fā eni ia, ngalingali ʻe maʻu mai ʻe ʻEua e fika fā. Ko Kuini Sālote ʻoku kei lele he fika fā. Ka ko ʻEua eni ia ʻoku tulituli mai, ʻa ʻEva ʻIpomana Talia mei ʻEua. Kae kehe, ka ko e ʻuluaki, Vavaʻu. Lusi Taufoʻou, ʻikai pē ke toe ʻi ai ha holo ia. Tauhi ʻa e ʻikai pē foʻi oma ko ia. Toe kiʻi mamaʻo ange ʻene lele ʻana he taimi ni mei he ua, meia Lesina Kula, mei Takuilau. ʻA ia ko e vilo mai ko eni ko e haʻu eni ki he takai fakaʻosi. Ofi hake he tokelau hahake malaʻe. Mita ʻe 200. 150 he taimi ni, tavaki fakatokelau e malaʻe. Afe mai ke hangatonu mai ki he tepi, haʻu eni ki he tepi ke toe takai ʻe taha. Kei lele, tautauhi mai pē lele ko ia Lusi Taufoʻou. mei Vavaʻu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ʻe ofi ki ai he taimi ni. Taimi mai, ʻoku ʻikai pē ke toe holo ʻene lele ʻana, ʻoku ʻalu ia ke toe hiki ʻene lele ʻana ia. Mahalo ko e finemui ko eni ʻoku fakamālohisino mahalo pē ia ʻe Moʻunga Talau, ē. ʻAlu hake, ʻalu hifo, ʻalu hake, ʻalu hifo ʻe Moʻunga Talau. ʻAi ke, tā ko ia, ko ena ko e takai fakaʻosi ena ia ʻa Lusi Taufoʻou. ʻUnuʻunu atu he taimi ni pea mo Lesina Kula mei Takuilau, takai fakaʻosi mo ia. Ko e fika tolu eni ko Malia Halapio mei ʻApifoʻou. Fakaofiofi mai mo ia he mita ʻe 40. Ka ko Vavaʻu, ko Lusi Taufoʻou, kuo ne motu mānoa ia. ʻUnu atu he taimi ni ʻa Malia Halapio, takai fakaʻosi mo ia. Fika tolu ia. Nau vāmamaʻo ʻaupito nautolu ia. Ko e ʻuluaki, ko Lusi Taufoʻou, ʻikai pē ke toe ʻi ai ha felave ia, kuo motu mānoa ia. Motu mānoa ʻaupito ia. Toe ʻalu hake pē ia falaka mai ia ʻi he kau lele muimui taha ko ia ʻe lele he taimi ni. Afe mai he 150 he taimi ni ʻa Lusi. Ko e Liahona ia ko ena ʻoku fakafekiki mai, ko e fika muimui taha ia. ʻIkai ke, ʻoku ʻikai pē ke toe holo ʻa Lusi. ʻOku toe hiki mai ia. Ko e ua, ʻikai ke toe felave ha meʻa ia. Fuʻu ivi lahi ʻaupito, ʻaupito pē ʻa e finemui ia ko eni mei Vavaʻu. Lusi Taufoʻou, mei he Vavaʻu Secondary Schools, ko ʻene mētali koula eni hono ua eni. Kuo ne ikuna ʻi he sipoti ko eni. ʻA ia ko e 1500 ʻaneafi, ko e 3000 eni he ʻaho ni. Ko e ua ʻoku teʻeki ai ke aʻu mai e ua ia, ko e ongo tama ia ko ena ʻoku aʻu ki he tepi he taimi ni mahalo ko e 10 ia mo e 11. Ka ko e toki Takuilau eni ʻoku toki fakaaʻu mai ki he tepi, ʻa ia ko e fika ua ia. Fika ua ko Takuilau, ko Lesina Kula mei Takuilau. Ko e fika ua ia he taimi ni, ko eni ʻoku fakaaʻu atu mo ia ki he tepi, ʻa ia ko e mētali siliva ia. Aʻu ki he tepi. Mālie ʻaupito e sipoti ʻa Takuilau. Ko e fika tolu ena ʻoku toki aʻu mai ko ena ko Malia Halapio mei ʻApifoʻou. Ko e mētali polonise ia pea ko e fika tolu ia. ʻA ia, ko e kau ikuna ia ʻo e 3000 ena. ʻA e tau fānau fefine lalahi, ʻa e senior. Ko ʻEua ena ʻoku toki aʻu mai ki he fika fā he taimi ni, ko ʻEva ʻIpomana Talia. Ko ia. Pea toki fakaaʻu mai ai pē toenga ai. Ka ʻoku ʻunu pē ʻetau mita ʻe 3000 ki heʻetau fānau tangata lotoloto. Fānau tangata lotoloto, ko ʻetau 3000 ia ʻi he taimi ni ia, intermediate. Fānau tangata lotoloto. Lele mai heni ʻi he kau lele ko eni, kiʻi tokolahi ange kau lele ko eni. Lele mai heni ʻa Paula Tonga mei Tupou High, Moʻunga Helotu Leao mei ʻAtele, Poasi Moala mei Vavaʻu, Pita Taufa mei ʻApifoʻou, Kepu Lautaimi mei ʻAtele, Semisi Falekakala mei Takuilau, Penisimani Fangatua mei Liahona, Falanke Tekafa mei Vavaʻu, Siaosi Militoni mei Liahona, Sekona Filihia mei Tupou High, Luke Sime mei Tonga High, pea mo Paula Lama, Tonga High ia. Ko Haʻamea Vakaloloma mei Tailulu, pea mo ʻAkusitino Feʻao mei Takuilau. ʻA ia ko e kau lele ia ʻi he taimi ni. 3000 ia e fānau tangata lotoloto. Ko ʻenau lele ko ē ʻe 1500, naʻe ikuna ʻi he masiʻi ko ia ko Moʻunga Leao. Ko ia naʻa ne ikuna ʻenau 1500 ʻaneafi, ʻa ia ko e koula ia, naʻe koula ʻaneafi. Pea naʻe ua ki ai ʻa ʻAkusitino Feʻao mei Takuilau, pea tolu leva Paula Tonga mei Toloa. Ko ʻenau lele ia ʻi he 1500 ko ē ʻaneafi, ko eni ʻoku nau toe lele pē he 3000 he ʻaho ni, ʻa e kau tama tatau pē ko ia. Ko e lēkooti ko ia ʻoku lolotonga pukepuke he 3000 ko eni ʻa e intermediate, ko e masiʻi ia ko Pulufu Kāponi, 7000, mei Toloa, mei he 2016. 2016, Ne kei pukepuke mai e lēkooti ko ia. Taʻu eni ʻe valu eni ʻe kei tuʻu mai e lēkooti ko ia ʻo Pulufu. Ka ko e kau tangata ia he ʻaho ni. Ngalingali naʻa toe kiʻi fakaaliali, ko e kau tama eni ʻoku nau toe kiʻi fakaaliali mai pē he lele ko eni. Moʻunga Leao, ko ʻAkusitino Feʻao, pea mo Paula Tonga mei Tupou High. Paula Tonga mei Tupou High. Ko e ngaahi hingoa ia ʻe, ʻikai ke tuku kehe ka ʻoku toe ʻi ai ha tama ia ʻi he kau lele ko eni ʻoku toe tefito pē ʻene lele ʻana he 3000 ʻataʻatā pē. Ka ʻoku mahino pē foki ʻe toki tala pē ʻa e ikuna ʻi heʻenau aʻu ki he tepi. ʻOsi e takai ʻe fitu mo e konga, ko hai ʻe kei tuʻu, ko hai ʻe muʻomuʻa, ko e ikuna ia. ʻUnu mai ʻetau, ʻa ia ko ʻene lele ko eni ko e intermediate pē eni. ʻOku toe mai leva pea mo e open, pea pehē foki ki heʻetau national, pea mo ʻetau senior. ʻOkei, ko e tuʻu he taimi ni kei taliui mai ʻa ʻetau 3000 ko eni ʻetau fānau tangata. Kei fakamālōʻia ai pē foki. Fakamālōʻia ai pē pea mo ʻetau ngaahi kau sponsor. Fakamālō atu ki he kau sponsor. Fakamālō lahi atu pē foki heʻetau ngaahi kau sponsor ʻo ʻetau fakamafola. Tonga Cable, TCC mo UCall, kau Star Queen Sālote, 8087, Uate Tolutaʻu mo e fāmili Nuʻusila, Talita Project, Frank Enterprises, ko e Siora Bar pea mo e Frank Money Transfer, ko e Pacific Energies, Siʻi Kaeola Supermarket mo e Spare Parts, Lotu Palanite mo e fāmili ki ʻAmelika, Fakatoumafi Finance mo e Kava Trading, Universal Clinic and Pharmacy, Pupunga Lose Koula ʻEvangeliō, Sia Finance Services, ko e Sia Services mo e Finance. Ko e kautaha ko ia ki he moʻui lelei ʻa e fāmili Tonga. Fale Tohi ʻo Tumutuanga ʻOfa, ko e kau fakafofonga ʻo e Fale Alea ʻi he ngaahi vāhenga, ko Vavaʻu 15, ko Haʻapai 12, ko Tongatapu 8. Fakamālō atu ʻi he poupou mai ki heʻetau kau sponsor ʻo ʻetau fakamafola. ʻOku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Intermediate boys. Intermediate boys. Intermediate boys. ʻOua. ʻIo, ko ena, ko ena ʻoku tuku mai kinautolu. Muʻomuʻa mai he taimi ni ia ko e masiʻi Tonga High ia. ʻAi ke, falaka mai masiʻi Liahona ia. ʻO e Liahona ko ena ʻoku ʻi ai he taimi ni ko Peni. Penisimani Fangatua ena ʻoku muʻomuʻa he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ko Luke Sime mei Tonga High. Pea ʻoku toki hokohoko atu leva mei hona tuʻa. ʻOku ʻi ai ʻa Takuilau ai. ʻOku ʻi ai ʻa ko ʻAkusitino Feʻao ena mei Takuilau. Pea mo Semisi Falekakala. Ka ʻoku laveʻi ʻoku taimi lelei pē ʻa e kau tama ia ko ē ʻoku nau lele ʻi he kau tama ko ē ʻoku nau lele moʻoni, ē. Ko e foki kau tama ia ko e hangē pē ha kiʻi fakapapaka pē. Ka ko ʻenau aʻu pē nautolu ki he takai ko eni hono ʻuluaki pē, kuo nau ʻilonga ai pē ʻenau holomui. Kae kehe, ka ko e masiʻi Liahona ena ia, ʻoku ʻikai pē ke toe holo ia. Ko ena ʻoku ʻi muʻa ʻaupito he taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻa Penisimani Fangatua mei Liahona. Ko ena ʻoku kamata ke ʻunu mai e kau lele, toenga ko ē e kau lele he taimi ni. Kei takitaki mai pē ʻa Peni, mei Penisimani Fangatua. Hoko mai pē ʻi hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa e masiʻi ko ena mei he kau ongo tama Toloa, tau kiʻi mafuli ʻa Toloa hinehina he ʻaho ni. He anga ko ē ʻenau feʻauhi. Kae kehe, ka ko e kau lele ia ko ē ʻi he taimi ni he 3000, ʻa ʻetau fānau tangata lalahi ia, pe ko e senior. Sai ʻaupito e sipoti ʻa Takuilau he taʻu ni, nau mētali koula hokohoko. ʻAi kehe, ʻalu ʻetau lele he taimi ni loto, kei taki pē masiʻi Liahona. ʻI muʻa, Siaosi. ʻOku ʻi ai ʻa Siaosi Melitoni, pea ʻoku ʻi ai ʻa Penisimani Fangatua. Pea ko e kiʻi vakaiʻi fakalelei ange, ke kiʻi huluʻi ofi ange pe ko fē masiʻi ko eni. Ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni ko Takuilau ena ʻoku muʻomuʻa mai ʻi he taimi ni. ʻOsi fakalaka ʻaupito mai ʻa Takuilau ia. Ko Takuilau ko ena ko e masiʻi ia ko Sēmisi Falekakala. Mei Takuilau, Sēmisi Falekakala ena mei Takuilau, Penisimani Fangatua ena mei Liahona, ko e ʻuluaki ua he taimi ni. ʻUnu mai he taimi ni, ko e ongo tama ia mei Toloa. ʻOku na ʻunuʻunu atu na he taimi ni ki loto. ʻI ai pē mo e masiʻi Liahona ʻe taha ko Siaosi Melitoni ia. Ka ko e ongo tama Toloa. Pe ko e Tupou Hai. ʻIkai, Tupou Hai eni ia ʻoku ʻi mui ia. Toki vavaʻu atu ena mo e masiʻi. ʻAi kehe, ko muʻa he taimi ni. ʻOsi mavahe ʻaupito pē masiʻi Takuilau ia ʻi muʻa. Ko Sēmisi Falekakala, mei Takuilau. Ko e lele ko eni te nau, ko ʻene haʻu ko ē ʻo takai mai ko eni ki he tepi ʻe toe takai ʻe fā. Ne vilo mai ko ē ki he tepi ʻe toe leva takai ʻe fā. Fakamālō ki he Tonga Health, fakamanatu mai ʻetau maʻu meʻatokoni. Meʻatokoni mo e, ke fiemaʻu ke suka, mo e starch. No sugar, no starch. Ko e moʻoni lelei. Ko eni, masiʻi eni ʻoku kei taki mai ko eni he taimi ni. Ko e aʻu mai ko eni ko Sēmisi Falekakala Takuilau. Ko ʻene aʻu ko ē ki he tepi ʻe toe takai ʻe fā. Toe takai ʻe fā. ʻUnu atu pē mo e masiʻi Toloa. Ko e ongo tama Liahona. ʻI ai pē ʻi loto ai pē mo Tupou Hai mo Takuilau fika ua. Ko e Takuilau fika ua ko ʻAkusitino Feʻao ia. Ka ʻoku nau kei lele mālie ʻaupito pē ʻenau lele he taimi ni. ʻOku ou fakatokangaʻi foʻi au ʻi he lele ko eni, ko Kepu Lautaimi pē eni ia mei he Kolisi Tonga ʻoku lele heni. Ko Moʻunga, ko ena ʻoku ʻi muʻa ia, ʻi he kulupu ko ena ʻi muʻa. ʻA ia ʻoku nau kei taki ʻaupito pē he taimi ni masiʻi Takuilau ia, Sēmisi Falekakala. Pea ko e kulupu ko ē ʻoku hoko atu ai, ko e ongo tama Toloa. ʻOku na ʻi ai. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo Tonga Hai, kātaki, ʻo ʻAtele, ʻoku ʻi ai mo ʻAtele ai. Pea mo e Takuilau hono ua, ʻa ia ko Haʻamea ia, Haʻamea Vakaloloma. Ka ko e taki mai he taimi ni ko Sēmisi Falekakala ia mei Takuilau. Ko ia ʻoku kei muʻomuʻa mai he taimi ni e fika ʻuluaki. Ka ʻoku vave pē ʻunuʻunu mai e kulupu, ʻa ia ʻoku fakatahataha ai e kau lele ko eni. ʻE vakai ko ia ki heʻetau kau lele ko eni. ʻO e toki ʻasi mai ongo tama toloa ia ʻi heni. ʻA ko ena, ko e masiʻi ena ko Mounga Leao ena ʻoku fika ua atu he taimi ni. Ko ia naʻa ne maʻu ʻenau 1500. Ka ʻoku kei ʻi muʻa pē, vave pē tulituli atu e kulupu ia ki muʻa, ʻi he tuʻa pē ko ia Moʻunga ʻoku ʻi ai pē ʻa Paula Tonga. Pea ko mo ʻAkusitino Feʻao. ʻA ia ko e kau tama ia naʻe ʻuluaki ua tolu ko ē ʻaneafi ʻoku nau kau atu pē he kulupu ko eni, nau taimi lelei atu pē. ʻOku kei toe pē takai ia, kei toe pē takai ia. ʻA ia ko ʻenau lele mai ko eni, ko e takai, toe ʻenau takai ʻe tolu ʻi he taimi ni. Toe ʻenau takai ʻe tolu he taimi ni. Ka kuo ʻosi ʻunu hake ʻa e kulupu ia ki he taki he taimi ni. Ka ʻoku kei muʻa pē ʻa Sēmisi. Ka ʻoku nau fakaofi atu pē. Nau fakaofi atu pē. Mālō. Your Excellency, Baroness Patricia Scotland, your beloved husband and entourage, on behalf of the Principals Association, all the teachers of the secondary schools here in Tonga, and you can see all the athletes and the thousands of secondary school students gathered here for the 97th Intercollegiate Sports Competition. We are extremely delighted that you grace us with your presence today. Please enjoy the atmosphere, the joy and peace and the love that we share here. Kole atu pē ki he matanga tau fakaʻamu ke tau pasipasi fiefia hono talitali ʻo e Secretary General. Thank you. Kae kehe, ko ia, ko e Mālō. Fakaafe makehe ia ʻoku ʻi heni he houa ni. Fai hono talitali ʻa e palesiteni ko eni ʻo e kōmiti sipoti ʻa e kau puleako ko e ngaahi kolisi, ʻe Pātele ʻEkuasi Manu. Ka ko ʻetau 3000 ko ʻetau fānau tangata eni lolotonga lele ʻi loto malaʻe he taimi ni. Kulupu ʻuluaki eni ʻoku lele mai ko eni. ʻA ia ʻoku nau lele mai ai ʻi he taimi ni. Ko e masiʻi ena mei Tonga Hai ko Fotu Talau. Ko e kau lele ia ʻi loto ʻi he taimi ni ia. Pea mo e mita ʻe 3000. Ko ʻetau fānau tangata lalahi ʻaupito mo e National. Pea ko e masiʻi ko ena ʻoku taki he taimi ni, ko e National ia. ʻA ia ko Taniela Koka ia. Taniela Koka ena ʻi he National ʻoku taki he taimi ni. Ko e masiʻi ko ena ʻoku taki ko ē ʻi he Open ko Fotu Talau mei Tonga Hai. Pea ko Toloa, ko Maleselo Fukofuka ia. ʻA ena ʻoku nau ʻi muʻa pē, ko e ongo tama Open ia. Ko e masiʻi ia ko ē ʻoku taki ʻa Liahona ko e National ia. ʻA ia ko Taniela Koka ia. Kae kehe, ka ko e te tau ʻoku nau ʻalu fakataha pē foki he lele ko eni. Ka toko ua pē foki ongo tama National ia. Ka ko e Open ʻoku nau lele fakataha pē heni. ʻO Taniela Koka mei he National ʻoku taki mai he taimi ni. Ko ia. Ko Fotu Talau pē mei Tonga Hai, ka ko e Open ia, ko Maleselo Fukofuka ena, ʻoku ʻi ai pea mo Manatu Uasike mei Vavaʻu, ko e pehē foki ki ʻAtele, ko ʻUtuʻone Leaʻaetoa, ʻoku muimui atu pē he tafaʻaki ko e kau tama ia. Pea pehē foki kia Livingstone Tonga mei ʻEua, piki atu pē mo ia mei he tuʻa ko ia ʻo e masiʻi ko ena mei Vavaʻu. Ka ko e kulupu ia ʻoku ʻi muʻa he taimi ni, Taniela Koka ʻi he National taki. Ko Folau, ko Fotu Talau mei Tonga Hai. ʻOku kau ia he Open. Ko ena ʻoku kei taki he taimi ni. ʻOku ʻi ai pē pea mo Maleselo Fukofuka, Toloa ia. Ko ʻAtele ko ena, ko e masiʻi ia ko ʻUtuʻone Leʻaetoa. ʻI hono tuʻa pē ko Vavaʻu, ko Manatu Uasike. ʻOku ʻi ai pē foki ko Vavaʻu ʻe ua pea mo Tangata Fisiʻihoi. Tau afe mai ko eni, matu ko e, tau afe mai ko eni ki he tepi, ʻe toe leva e takai ʻe tolu. Tau afe mai ko eni ki he tepi, ʻe toe e takai ʻe tolu. Kei taki mai pē ʻa Taniela Koka ʻi he National. Ko e taki ko ē ʻi he Open ko Fotu Talau mei Tonga Hai. ʻUnu mai he taimi ni ki muʻa e masiʻi ko ena ko Manatu Uasike mei Vavaʻu. Muimui mai he tuʻa ko ia Maleselo Fukofuka mei Toloa. Ko ʻUtuʻone Leʻaetoa ena mei ʻAtele. Pehē foki ki Vavaʻu hono ua ko Tangata Fisiʻihoi. ʻOku ʻi hono tafaʻaki pē ʻi mui ʻa Tevita Tonga mei ʻEua. Toloa ʻe ua ʻoku ʻi hena. Toloa ʻe taha ko Sione Tonga. Kae kehe nau kei lele mai ko eni, ke nau aʻu mai ki he tepi ke toe takai ʻe ua. Takai eni ʻe tolu eni, toe takai tolu eni ʻoku nau lolotonga lele he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Taniela Koka ʻi he lele ko eni. Ka ko e National ia. ʻI honau tuʻa pē ʻoku Maleselo Fukofuka mei Toloa, ko e masiʻi Vavaʻu ena ia ko Manatu Uasike. Teleofi atu pē ai. Afe mai taimi ni ke haʻu ki hangatonu mai ko eni. Nau kei lele mai pē he tuʻunga tatau pē ko ia. Nau aʻu ki he tepi ʻe toe takai ʻe ua. ʻI manga mai masiʻi ko ena mei Vavaʻu ʻa Manatu Uasike. Na kiʻi fetohotohoi mai pē naua ia mo Fotu Talau mei Tonga Hai. Ka ʻoku taki pē ʻi muʻa ʻa Taniela Koka mei Liahona, ko ena teunga Liahona, ka ko e National ia. Toe takai ʻe ua. ʻOku ʻi ai e polokalama heni ko e sekelitali e Kominiueli ʻoku ʻi heni ʻi Teufaiva. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi polokalama talitali ko ia naʻe fakahoko ʻe Pātele ʻanenai. Pea toe fai mo e kiʻi lea, ʻosi ko eni hoko atu ko eni ki ai. Ka ko e kau lele ena ʻoku nau ʻi loto malaʻe he taimi ni. Ko e toe ʻenau takai ʻe ua he taimi ni. Toe ʻenau takai ʻe ua. Nau ʻunu atu he taimi ni ki he tokelau hahake. ʻUnu atu ki he tokelau hahake he taimi ni. Kuo ʻunu mai he taimi ni ki muʻa ʻa e masiʻi ʻAtele ia ʻUtuʻone Leʻaetoa. ʻUtuʻone Leʻaetoa ena ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni. Ka ko e Open foki ia. Ko hono tuʻa pē ena ko Taniela Koka ka ko e National ia. Ka kuo ofi ʻaupito mai pē he tafaʻaki ʻa Maleselo Fukofuka mei Toloa. Ko Manatu Uasike mei Vavaʻu. Pehē foki kia Tevita Tonga mei ʻEua. Nautolu ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Ko e kau tama Open ia. Kau tama Open ena ʻoku nau ʻi muʻa. ʻUnu mai ʻa Taniela Koka ia ki mui ko e National ia. ʻA ena ʻoku teunga Liahona ʻi he taimi ni ia. Ko ena kuo Leʻaetoa mei ʻAtele, ko Fukofuka mei Toloa, pehē foki kia Tonga mei ʻEua. Kau tama ia ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Ka ʻoku ʻi honau tafaʻaki pē masiʻi Vavaʻu ʻa Uasike. ʻIkai ke holo. ʻIkai ke tō e lolo ia. ʻIo. Ko ʻenau tau afeafe mai ko e taimi ni, ko e haʻu eni. Hiki mai e masiʻi ʻEua ia. ʻOua, ʻEua ena ia ko Tevita Tonga, mei ʻEua. Toe hiki mai he taimi ni pea mo ʻUtuleaʻaetoa mei ʻAtele. Tonga mei ʻEua. Leaʻaetoa mei ʻAtele. Leaʻaetoa ena ʻoku tuli mai ki ʻEua ka ʻoku kei taki mai pē taimi ni Tevita Tonga. Tuli mai Leaʻaetoa. Leaʻaetoa mo Tonga. Leaʻaetoa mei ʻAtele. ʻIkai ke toe felave. Maʻu ʻe ʻEua. Tevita Tonga mei ʻEua, mētali koula. Ko e fika ua ko ʻUtuʻone Leaʻaetoa mei ʻAtele. Pea toki tolu atu leva Maleselo Fukofuka mei Toloa. Ko e foʻi taha ena ʻa ʻEua. Tō atu. Toki tōmui mai feinga mai e masiʻi ʻAtele. Ka kuo aʻu ʻa ʻEua ia. Mētali koula ia ʻEua. Meia Tevita Livingstone Tonga. Ka tau ʻunu kitautolu ia he taimi ni, ʻe fai e kiʻi polokalama heni. Mālō, everyone. It is a great privilege and a pleasure for me to be here in the beautiful kingdom of Tonga and to be alongside your magnificent Deputy Prime Minister and your wonderful Minister of Tourism. The Commonwealth is made up of 2.5 billion people, but 60% of them are under the age of 30, which means all of you, and you are the majority. It has been magnificent to share with you this time while my delegation and I have been here. And you may have noticed that I'm wearing black and white. And that is because I went to Vavaʻu and the Deputy Prime Minister didn't make me wear this color, but I'm very proud to do so because the islands were so beautiful. The Commonwealth is proud of all of you, all of the brilliant young people in Tonga. You are our future, but you are also our present and our new leaders. So run well. Show us what you are made of. All of the leaders love you. The Commonwealth loves you. We believe in you. We think there is nothing you cannot do. And so I want to thank you for allowing me to share these wonderful moments with you. I was once an athlete myself, but that was a long time ago. So run faster than I ever ran. Jump further. Go over all the hurdles in this field so you will be able to go through the hurdles in life. May God bless you. May He keep you. May He make His face to shine upon you and be merciful unto you all the days of your life. And we, the Commonwealth, we thank you. Mālō. We thank you, Your Excellency, Baroness Patricia Scotland, for your words of inspiration to the young people of Tonga. And we do hope that you'll enjoy the few moments that you are here with us in Teufaiva. Thank you very much. Kātaki starter, tau hoko atu leva ki he final ʻa e lele mita 3000 ʻa e senior boys. ʻAi ke. Ko e polokalama ia ʻoku tau lolotonga ʻi ai ʻi he lolotonga ni. ʻA e kiʻi ʻaʻahi ʻi nounou ko eni naʻe fai mai mei he Komaneueli ʻi heni. Ka ko e fakaʻosi eni e 3000. Senior. Fakaʻosi e 3000 ko e senior. ʻA ia ʻoku lele mai ʻi heni ʻa ʻAmanaki Uasike mei Vavaʻu. Ko Tēvita Kata mei Tailulu. ʻOku ʻi ai pea mo Lavaki Lolohea mei Liahona, Visesio Tupou mei Tupou High, ko Makea Asa mei Takuilau, ʻAisake Lemeki mei ʻApifoʻou, Tēvita Tuʻineau mei Tupou, Kolisi ko Tupou, ko ʻEikipeavale Vainikolo mei Tonga High, Samisoni Latai Pangai mei Tailulu, Kolo Lehapoto Fīnau mei ʻAtele, ʻEpalahame Ongoloka mei ʻEua, ko Taufa Kavafolau mei ʻAtele, Maka Tukimaka mei Toloa, Teuila Manuhaʻapai mei Takuilau, Visesio Tolu mei ʻApifoʻou, ko Tuliau Leka mei Vavaʻu, pea mo Sio Ling Han, Sio Ling Han mei Tonga High. ʻOku ou laveʻi pē ko e matāpule ʻi Saina ē, mei Tonga High. Ka ko e kau lele ia ʻoku nau lolotonga ʻi malaʻe he taimi ni. ʻI he 3000 ia ʻa e senior, 3000 ia ʻa e senior. Lele ko eni. ʻIkai ke u hanga fakatokangaʻi heni ʻa e star ko ia ʻa Liahona, naʻe 1500 foki ʻaneafi, ʻa Lātū Latavao mei Liahona. Hangē kiate au ʻikai ke ʻasi ia heni, ko e Liahona ia ʻoku ʻasi heni ko Lavaki Lolohea ia. ʻIkai ke, ka ko Maka Tukimaka mei Toloa, pea mo Visesio Tolu mei ʻApifoʻou, ko e ongo tama ia naʻe toe peleisi mai ʻaneafi mei he lele ko ia ʻa e 1500. Ka ko eni ko e ongo tama eni ʻoku na taki mai he taimi ni, ko Toloa, ko Tēvita Tuʻineau, ko Vavaʻu, ko ʻAmanaki Uasike. Ko ia, ʻoku na lolotonga taki ʻuluaki ua he taimi ni. ʻI hona tuʻa pē ʻoku toe ʻi ai mo e Vavaʻu ʻe taha, ko e masiʻi ko ia ko Tuliau Leka, mei Vavaʻu pē mo ia, pehē foki ki Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa Samisoni Latai Pangai, pea mo e masiʻi Toloa ko ena, ʻoku ʻi honau tuʻa atu pē, ʻa ia ko Maka Tukimaka ia, mei Toloa. Ka ko ena ʻoku nau lolotonga lele he taimi ni. ʻA ia ko Tēvita Tuʻineau ena ʻe Toloa ʻe taha ʻoku taki, ko Maka Tukimaka ena ʻoku pine atu ia ʻi kulupu ko eni hono ua. ʻOku ʻi ai pē foki e masiʻi ko ena ko Teuila Manuhaʻapai mei Takuilau. Taha e ngaahi hingoa ʻiloa ʻo e lele ko eni. Ka ko e ngaahi peleisi ʻe 1500 ia, ko Lātū Latavao ia mo Maka Talimaka, pea mo Maka Tukimaka, pea mo Visesio Tolu. ʻIkai ke, ka ko e ongo tama eni ʻoku na muʻomuʻa he taimi ni. Ko e ʻuluaki ua eni ʻoku na muʻomuʻa ko ē he taimi ni. ʻA ia ko Tēvita Tuʻineau mei Toloa, ko e masiʻi Vavaʻu ko ʻAmanaki Uasike ia, mei Vavaʻu. Ko naua ia fika ʻuluaki he taimi ʻe ua. Hoko mai pē ai hona tuʻa ko Maka Tukimaka ia mei Toloa. ʻUnuʻunu hake ki muʻa pea mo Tuliau Leka mei Vavaʻu. Pehē foki hona tafaʻaki ko Samisoni Latai Pangai mei Tailulu. Toe ʻunu mai ki mui ai ko ʻApifoʻou ko ʻAisake Lemeki mei ʻApifoʻou. Pea mo e masiʻi ʻAtele ena ʻoku ʻunuʻunu atu mo ia ki muʻa. ʻI heʻenau lele ko eni. ʻA ia ko e ongo tama ʻatele ko Kolio Finau. Open boys discus. Tolo discus ʻa e open boys. ʻOku lele ko ena ʻi muʻa pea pehē foki kia Taufa Kavafolau. ʻA ko ena, ko ena ʻoku kei takitaki mai ko ena ko e ongo tama toloa ena ia. ʻOku ʻi ai, ko Maka Tukimaka ena ʻoku ʻunu atu, pehē foki kia Tēvita Tuʻineau, ʻi loto pē ia naua ko e masiʻi Vavaʻu ia ko ʻAmanaki Uasike. ʻIkai ke fuʻu mamaʻo mei honau tuʻa e masiʻi ko ena mei Tailulu, ʻa Samisoni Lataipangai. Ka ʻoku nau kei, ʻikai pē ke nau fuʻu vāmamaʻo ʻa e anga ʻenau lele. Nau kei pikipiki mai pē ʻa e foʻi kulupu ko eni. Ka ko ʻenau ʻunu mai ko eni ko ʻenau aʻu ki he tepi ʻe toe takai fā. ʻA ia ko ʻenau fakakakato eni, ko ʻenau aʻu ki he tepi ʻe toe takai fā. ʻApifoʻou ena ʻoku ʻunu mai mo ia ki muʻa, ʻAisake Lemeki. Kamata fakalaka mai pea mo Maka Tukimaka. Maka Tukimaka ena ʻoku fakalaka hake he taimi ni. Ka ʻoku nau vāvāofi pē. Nau ʻunu ki he tepi he taimi ni ʻe toe takai fā. Toe takai fā. Sīnia eni, tau ʻi ai he taimi ni. Ko Maka Tukimaka ena ʻoku muʻomuʻa he taimi ni mei Toloa. ʻI hono tafaʻaki pē ko ʻAmanaki Uasike. Masiʻi ʻApifoʻou ena ko Visesio Tolu mei ʻApifoʻou. ʻOsi ʻunu hake mo ia ki muʻa. Taimi tatau ko ena ʻoku lele pē kau sumpa ʻi tuʻa. Nau ʻi ai kotoa pē he taimi ni. Ko Takuilau ena, ko Teuila. Ka ko e tuleki ke ʻatā pē. Ka ko e Takuilau ko ena ʻoku ʻi muʻa ia ko Makea ʻAsa ia. ʻOua. Ka ʻoku nau vāvāofi ʻaupito pē ʻenau lele. Junior girls, triple jump. Tailulu ena, ʻoku ʻi ai e masiʻi ko ena ko Samisoni Lataipangai. Pehē foki kia Tēvita Kata. Ka ko ia, ka ko ʻene tuʻu ia ko ē heʻenau lele. Ko ʻenau ʻunu mai ko eni, nau haʻu eni he 150. Ka ko ʻenau fakaofi mai ki he tepi. Hangatonu mai eni ke haʻu ki he tepi. Ko ʻenau aʻu ko ē ki he tepi ʻe toe takai tolu. Ka ko ʻenau fakakakato mai eni ʻe toe takai fā. Taki mai he taimi ni, ko e masiʻi ko ena ko Maka Tukimaka. Maka Tukimaka, ʻoku ʻi ai pea mo ʻAisake Lemeki ʻApifoʻou. ʻI hona tafaʻaki ko Samisoni Lataipangai mei Tailulu. ʻI he tafaʻaki pē ko ia ko ʻAmanaki Uasike mei Vavaʻu. Pehē foki ki ʻAtele. ʻOku ʻi ai ʻa Kavafolau. ʻAi, ka ko e kulupu ia ʻoku nau ʻi muʻa. Kulupu ia ʻoku nau kei taki he taimi ni ʻi muʻa. ʻA ia ko Tailulu ko ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni, ko Samisoni Lataipangai ai pē ia. Pea mo e kulupu ko ena ʻi muʻa, kei takitaki pē he taimi ni ʻa e masiʻi Toloa. Maka Tukimaka, mei Toloa. Afe mai eni he 200, ko ʻenau haʻu eni he 200, ke nau aʻu mai ki he tepi, ke toe takai ʻe ua. Vave pē ʻenau lele kau tama ko eni. Ko e takai, ko e fakaʻosi eni e lele mita ʻe 3000. Pea tau teuteu leva ki he hētolo vave ko ia hētolo mita ʻe 100. 100, 110. ʻA ʻetau hētolo. Taki mai he taimi ni ko e Samisoni Lataipangai mei Tailulu. Maka Tukimaka mei Toloa. Ko e kau tama ena ʻoku nau pikipiki mai pē. ʻI ai pē foki pea mo Taliauleka mei Vavaʻu, ko Liahona ena ʻoku ʻunu mai mo ia ki muʻa, ko Lavaki Lolohea mei Liahona. Nau ʻunu atu ko eni, toe takai ʻe ua. Toe takai ʻe ua. Nau fepikipikiʻi ko ena, mei ʻohovale pē kuo hekea ha tokotaha ko ʻenau tō kotoa ia. Nau vāvāofi ʻaupito. ʻAtele ko ena ʻoku ʻi muʻa ʻi ai ko Taufa Kavafolau ia. ʻA ena ʻoku ʻi muʻa. Taufa Kavafolau ia ʻoku ʻi muʻa. Ka ko ʻApifoʻou, ʻOku lolotonga taki he taimi ni. ʻAisake. Visesio 3. Visesio 3 mei ʻApifoʻou. Vave ʻaupito e ʻasi hake mei siʻi Tonga High ia mei he tafaʻaki ko ē. Kiko, ē? ʻI ʻunuʻunu hake mei siʻi Tonga High ko ē ʻo Maatu. Ko ia ʻoku takitaki mai he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ko ʻApifoʻou, ko Visesio 3. Mei ʻApifoʻou. ʻOma ʻaupito pē mo e toe tuli mai ʻApifoʻou ko ia ko ʻAisake. Lemeki mei mui. Ka ko Tonga High eni ʻoku kiʻi taki mai he taimi ni ʻa Tonga High. Ko e masiʻi ena ko Sio Lung Han ena mei Tonga High. Sio Lung Han, mālie. Samisoni Lataipangai mei Tailulu. ʻI hona tafaʻaki pē ko ʻApifoʻou, ʻi he tafaʻaki. Ka ko ʻAisake Lemeki. ʻAisake Lemeki, hoko atu ai pē ai hono tuʻa ko Visesio 3. Nau kei matamata tatau hake pē. Takuilau pē nau ʻoku ʻi ai pē mo ia. ʻI muʻa, ko Teuila. ʻIkai ko Makea ʻAsa. Takai fakaʻosi, manatuʻi ko e takai fakaʻosi ena. Hiki mai nautolu he taimi ni. Muʻomuʻa he taimi ni ko Samisoni Lataipangai mei Tailulu. Lataipangai mei Tailulu ena muʻomuʻa mai. ʻI hono tuʻa pē ko e ongo tama ʻApifoʻou, vave ʻaupito mo e ʻunu mai mo ʻEua. ʻEpalahame Ongoloka mei ʻEua. Tulituli mai ʻEua he taimi ni, fakalaka mai ʻEua. ʻEpalahame Ongoloka mei ʻEua. Kei taki mai pē ʻa Samisoni mei Tailulu. Samisoni mei Tailulu. Ko e ongo tama ʻApifoʻou ai pē ena. ʻI tuʻa, hona tuʻa. Manga mai ki muʻa. ʻUnu mai he taimi ni ke fakalaka mai he taimi ni ʻa Visesio. Visesio ki he ʻuluaki. Nau aʻu ki he tepi he taimi ni. ʻApifoʻou, ʻEua, ʻApifoʻou. ʻA ia ko Visesio 3. ʻEpalahame Ongoloka. Pea mo ʻAisake Lemeki. Mālie ʻaupito ʻenau ʻunu atu ʻEpalahame Ongoloka mei ʻEua, ka ko Visesio 3, fakaʻosi atu e foʻi lele ko ia ki ʻApifoʻou. Tau lava ia ʻetau 3000. Lava ia ʻetau 3000. Ka tau ʻunu atu. Tau ʻunu atu ki heʻetau hētolo. Ke tau fakakakato ai mo ʻetau hētolo. ʻUnu atu ke fakakakato mo ʻetau hētolo. ʻA ia ko ʻetau hētolo mita ʻe 100 eni, lolotonga fokotuʻutuʻu pē mo ʻetau ngaahi hētolo he taimi ni. Lolotonga fokotuʻutuʻu mo ʻetau ngaahi hētolo he taimi ni. Ke tau hoko atu ki heʻetau hētolo mita ʻe 100. Fokotuʻutuʻu ʻetau hētolo ki heʻetau mita ʻe 100 hētolo. Ko ia te tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e ngaahi sivi fakaʻosi, ko e ngaahi hiti pē foki eni te tau ʻi ai. Ui fakaʻosi ki he discus ʻa e Open Boys. ʻIo, ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Ui fakaʻosi ki he Open Boys, discus ʻa e Open Boys. Discus, Open Boys. Mālō kau hētolo. Ko e kapau te ko e hai ki ka koku taha te ki lalo. ʻIo. Ka taki kau tupa ko e. Tau toe lava he taimi ni ki he mētolo mita ʻe 100. Ko e ngaahi hiti kātoa eni ʻi he ʻaho ni. Lele sivi pē, tō mei ai e taimi lelei taha, te nau toki final. Kātaki kau fetuʻu he tolo, ko e foʻi mētolo ʻe tolu. Mētolo ʻe tolu ʻe Pafia Kalolo. ʻIo. Mau, mau. Ko ia, ko ʻetau talitali he taimi ni ki heʻetau hētolo mita ʻe 100, ʻa ia te tau kamata pē mei he ngaahi kalasi ko ia iiki taha ʻo ʻalu ai pē ki he kalasi lalahi ʻaupito. ʻAi, tuʻu ia he taimi ni. Fakamālō lahi atu ai pē foki. Fakamālō ia ʻetau kau sponsor, ʻetau fakamafola. Mālō e poupou mo e tokoni mai. Tonga Cable Limited, TCC mo UCall. Ko e kau star ko ia Queen Sālote, 87, 8087. Uate Tolutaʻu mo e fāmili ki Nuʻusila, Talita Project, Frank Enterprises, Siora Bar mo e Frank Money Transfer, Pacific Energies, Siʻi Kaeola Supermarket mo e Spare Parts, kia Lotu Palanite mo e fāmili ki ʻAmelika, Fakatōmafi Finance, pea mo e Kava Trading. Ko e Universal Clinic and Pharmacy mei Fanga Pilolevu, Pupunga Lose Koula ʻEvangeliō, ko e Sia Finance, Sia Services mo e Sia Finance. Ko e kautaha ki he moʻui lelei ʻa e fāmili Tonga, Fale Tohi ʻo Motuanga ʻOfa, Friendly Islands Bookshop. Ko e kau fakafofonga ʻo e Fale Alea ʻi he ngaahi vāhenga ko Tongatapu 8, ko Haʻapai 12, pea mo Vavaʻu 15. Mālō e poupou mai mo e tokoni mai. Fakamālō lahi atu ai pē foki ki he Puloka Constructions. Mālō, mālō e poupou. Fakamālō atu ki he Puloka Constructions, mālō e kau mai ki heʻetau sponsor, ʻetau fakamafola. Mālō ʻaupito ʻetau kau fakataha ʻi he sipoti. Fakamālō foki heni ki he kau kolisi tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou ʻo e taʻu 1998. Mālō ʻa e poupou mai ki he faifekau kia ʻOpeti Moala, pehē foki kia Fifita Potesio, pea mo e kau kolisi tutuku Toloa 1998, pehē foki kia ʻAlo Maileseni, mo e kau kolisi tutuku, mālō e poupou ki heʻetau fakamafola. Ko ʻetau ngaahi kautaha ia, nau poupou mai ki heʻetau fakamafola. Mo e kiʻi teunga fakaʻofoʻofa pē ko eni ʻoku fakamanimani ʻaki heʻetau kau faitā. Fakamālō ai ki he Nasita Sportswear Prints. Mālō. Tau ʻunuʻunu pē ki heʻetau hētolo. Ko ʻetau hētolo, te tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Mālō e poupou mai mo ʻetau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia ʻo e houa ni. Fakamālō lahi atu. Ko e kiʻi cafe ko ena ʻi he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu ʻi ʻolunga, ʻa e Sam's Corner. Fakamālō atu ʻi he kau mai ki heʻetau fakamafola ko ia ʻo e ʻaho, ē? Kapau ʻoku ke ʻi Fuaʻamotu, ʻi ai haʻo fakahekeheka folau, talitali folau, kiʻi kaka pē ki ʻolunga ki he Sam's Corner, ʻai haʻo kiʻi ipu kofi mafana ai, mo haʻo kiʻi sanuisi ai, ʻe fakamāmālohi ai. Mālō. Sam's Corner ʻi he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu ʻi ʻolunga ia. Kiʻi kaka ki ʻolunga. Fakamālō atu. Tau teuteu ʻa tautolu he taimi ni ki heʻetau hētolo. Ko e ngaahi hiti eni. Ko e hētolo ko ē ʻa e fānau fefine miteseti. Ko e hiti ai ʻe tolu, hiti ʻe tolu. Ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ʻe lele mai ai ʻa Tilaila ʻApikale Tuiʻone, ko mei ʻEua. Ko ʻAmelia Fusituʻa mei ʻApifoʻou, ʻIsaia Filimone mei Tailulu, ʻIlaisaane Folau mei Kuini Sālote, Seini Fakaokotau mei Liahona, ko Tangimausia Sili mei Saisikulu, pea mo Hilivaha Tauvaka mei Vavaʻu. Ko e hiti ʻuluaki ia ʻenau lele mai ko eni ai. ʻAi meimei ngāue mai ki pē kamata he leini ua, ʻo toki fakakakato mai ki he leini valu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ko e ngaahi lele vave mo mālie eni ʻoku tau ʻi ai ko ia ʻi he taimi ni. Ko ia te nau tuku mai ko eni. Laʻā lelei pea ʻalomālie pea Teufaiva ʻi he lolotonga ni. Fakaaʻuaʻu ʻaki ʻetau ngaahi feʻauhi mālie mo ʻetau fānau ʻi he malaʻe ko ia ʻo e sipoti. Ka ko ʻetau fānau ena ʻe miteseti fefine, teuteu atu ke nau hiti ʻuluaki ko ena ʻe tuku mai. ʻOku tui pē ko e, ʻio, ʻosi kakato ki ai mo ʻetau sitata. Kakato atu pē ki ai mo ʻetau tepi mei he tafaʻaki ko eni. Teʻeki ke u vakai ki he tepi pe ʻoku ʻi ai e kau ʻōfisiolo ai ke hiki mai ʻetau fuka. Mei ai. Ka ko e ʻosi maʻu mai e hiti ʻuluaki ia mei honau ngaahi tuʻuʻanga starting block. ʻOsi maʻu mai mei ai ʻetau hiti ʻuluaki ʻa tautolu. Teuteu pē ke nau tuku mai. ʻEua ʻoku he leini ua. ʻE kamata mai mei ai ʻetau lele. Teuteu atu pē ki ai ki heʻetau lele. Ka ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku nau ʻi ai, hangē ko ʻenau lave ki ai. Ka toki ʻi ai pē ha ngaahi liliu, ko e ngaahi liliu ko ia ʻe toki aofangatuku ia mui ange. Ka tau fakamālō pē heni ki Liahona. Fakamālō lahi heni ki Liahona ko ʻetau paperwork, kei fakaaʻu mai ʻetau ngaahi lisi, ke tau ngāueʻaki, mālō ʻaupito e poupou mai. Ko ia tau lave ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, ʻApifoʻou, Tailulu, Kuini Sālote, Liahona, Saiti Sukulu pea mo Vavaʻu, nau lele mai heni. Ko e lēkooti ko ia ʻo e hētolo mita 100 ko eni ʻa ʻetau fānau fefine miteseti. ʻIkai ke fuʻu ʻasi mai ʻetau ʻi heni, ka ko e faingamālie ʻe toki ʻoatu pē. ʻIo, tuku mai, ʻuluaki hiti ena. ʻO kiʻi kamata humu ʻa Kuini Sālote, ʻasi mai ʻa Tisaia Filimone mei Tailulu. Filimone mei Tailulu, Tonga Hai he tafaʻaki tuʻa, Tangimausia Sili. Tangimausia Sili mo Sisaia Filimone mei Tailulu. Aʻu e taimi ni ki he fika ua fakaʻosi. Aʻu e taimi ni ki he tolo fakaʻosi. Aʻu atu Tonga High. Aʻu atu mo Tailulu mo ʻApifoʻou. Tonga High, Tangimausia Sili. Kātaki, Tonga Side School fakamolemole. Tonga Side School. Kātaki. Side School ia ko Tangimausia Sili. ʻI he lele mālie ko ia. Pea toki Tailulu he tafaʻaki ki loto ko Tisaia Filimone. ʻUluaki ua ia e foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu atu ki heʻetau hiti hono ua. Hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa Hepisipa Moala mei Liahona, Tina Wairase mei Vaheloto, ʻOfa Sikuea mei Vahekolo, Seli Polaʻapau mei Side School, ko Uinita Tokai mei Lavengamālie, Malia Takau mei Vavaʻu. Singa pē foki ʻoku kiʻi meimei tatau mai pē teunga ko ia Side School mo Tonga High. Ka ko ia ka ʻoku Side School pē eni ʻoku nau lele heni. Teʻeki ai ke ʻasi ʻa Tonga High. Ko e kau lele eni ʻoku nau ʻosi tuʻu pē ko honau ngaahi starting block. Tuʻu ki lalo ki honau kamataʻanga. Teuteu ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni, manga mai ki he ʻuluaki hētolo. Puna mai ʻa ʻOfa Sikuea mei Vahekolo. ʻOfa Sikuea mei Vahekolo. Ko Vavaʻu ena mei tuʻa ko Malia Takau. Ka kuo ʻosi kiʻi mavahe mai he taimi ni ʻa ʻOfa Sikuea ia mei Vahekolo. Malia Takau pē ena mei Vavaʻu fika ua hake he taimi ni. Naʻa aʻu atu ki he hētolo ua fakaʻosi. Aʻu atu he taimi ni ki he fakaʻosi. ʻUnu atu ai pē ʻa ʻOfa Sikuea. ʻUluaki, ua atu ki ai ʻa Takau. Toki ofi atu e tolu e Vaheloto. Tina Wairase, pe ko ʻenau toki fihi atu ai. Ka ko e ʻuluaki ua ena ia. ʻOfa Sikuea mei Vahekolo. ʻUnu atu ki heʻetau hiti hono tolu he taimi ni. Ko Tupou Kuki mei Vahekolo. ʻAkapei Pouono mei Vaheloto. Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote. Liu Moli mei ʻApifoʻou. Talafaiva Feleti mei Lavengamālie pea mo Sikini Taulama mei Tailulu. Nautolu ena ʻoku ʻi loto he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. Hiti hono tolu, ʻi he hiti ʻe tolu. Hiti fakaʻosi ena Mitseti, fefine. Tuku honau ngaahi tuʻunga. Tuku mai. Manga mai he taimi ni ki he ʻuluaki hētolo. Puna mai he taimi ni ko Kuini Sālote pea mo Vaheloto. Vave ʻaupito ena ʻasi mai. Loloahi pea mo ʻAkapei. Ka kuo mavahe mai ʻa Loloahi ia mei Kuini Sālote he taimi ni ki muʻa. ʻUnu hake he taimi ni pea mo Taku Tailulu ko Sikini. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito pē ʻa Loloahi ki muʻa. ʻAlu atu ki he hētolo fakaʻosi. Loloahi mei Kuini Sālote. ʻUnu atu pea mo Sikini mei Tailulu. Pea na toki ofi atu pea mo Vaheloto. Pea mo ʻAkapei Pouono. Ka ko e finemui ko ia mei Kuini Sālote. Mavahe ʻaupito ʻene lele, Loloahi Hafoka. Ko e lele ko ia. ʻUnu atu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine. Ko ʻetau fānau tangata. Ko ʻetau fānau tangata Mitseti. Tau ʻunu atu ki ai he taimi ni ko e foʻi hiti ʻe tolu ai pē mo ia. Ko e hiti ʻuluaki eni, ʻe lele mai ai ʻa Sione Kalapa mei Side School, ko ʻAsipeli Tangi mei Vavaʻu, Sebastian ʻEteaki mei Toloa, ko Kanavale Langi mei Liahona, Sione Tuʻifangaloka mei Vahekolo, ko Kalafitoni Fīnau mei ʻEua, ko Tofahala ʻIlaiū mei Māmaloa. He taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. ʻIo, ʻo toe kiʻi false start, ē. Nau toe fakafoki. Nau toe fakafoki. ʻE toe sitata foʻou mai. ʻOsi toe tuʻu pē ko honau ngaahi tuʻuʻanga. Tuku mai he taimi ni, nau matamata tatau mai pē ʻenau lele mai. Puna mai he taimi ni, tafaʻaki ko ē ki tuʻa he taimi ni ko ʻEua ia. Clifton Fīnau mei ʻEua, ka ko loto ʻaupito. Saint School, Sione Kalapa, Sione Kalapa mei Saint School. Manga hake he taimi ni ka ko ia mo ʻEua. Mei ʻEua mo Clifton. Clifton mei ʻEua. Kiʻi homo Sione Kalapa ki mui kae ʻunu hake Vavaʻu ia. ʻEua, Vavaʻu pea mo Toloa. ʻEua, Vavaʻu, Toloa. Humu e leka Saint School, ka ko e leka ia naʻe meimei ʻikai pau ia. Kae ʻunu hake ʻEua, Clifton Fīnau, ʻo ne maʻu ʻe ia e foʻi lele ko ena. ʻAi ke. Pau pē ia ha kiʻi hano faingamālie e leka Saint School, ka kuo ʻalu foki e feʻauhi ia. Hiti hono ua, lele mai ai ʻa Toni Moimoi mei Lavengamālie, Junior Halalilo mei Vahekolo, ko Leti ʻAisake mei Liahona, Selupe Malua mei Māmaloa, Taulango Sōfele mei Vaheloto, ko Havili Fīnau mei ʻEua, ko Falekasa Tuʻivailala mei Vavaʻu. Ko e tuʻu ia he taimi ni e hiti ko eni hono ua te nau lele mai ai. Kau leka ko eni ko e Mitseti eni. ʻOku ʻi ai Lavengamālie, ko Vahekolo, Liahona, Māmaloa, Vaheloto, ʻEua pea mo Vavaʻu. Lele ko eni te nau toki vete nautolu ia ʻi he fainolo pē. Nau tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Tuku mai. Nau manga mai ki he ʻuluaki hētolo ni. Puna mai loto ʻa Vahekolo. Junior Halalilo mei Vahekolo. ʻOsi mavahe mai taimi ni ʻa Halalilo. Halalilo mei Vahekolo. Liahona pē hono tuʻa ko Leti ʻAisake. ʻI loto ai pē ko Vaheloto ko Taulango. Ka kuo ʻosi mavahe ki muʻa Junior Halalilo ia mei Vahekolo. Aʻu ki he hētolo fā. ʻŌ, tō Halalilo. Mani ē. ʻUnu atu ʻa Liahona ia ʻuluaki. Nau ʻunu atu ʻa Liahona ko Vaheloto. Nau ʻuluaki nautolu kae kiʻi humu e masiʻi ko Junior Halalilo. Masiʻi ia naʻe meimei. ʻOku ʻi ai hano faingamālie lahi ʻaupito. Kae kehe, ka kuo maʻu e foʻi lele ia ʻe Leti ʻAisake mei Liahona. Hiti ua ia, tau ʻunu leva ki he hiti tolu. Hiti tolu, ʻoku lele mai ko e hiti fakaʻosi eni. Ko Viliami Poese mei Vaheloto, Anthony Mafi mei Vavaʻu, Samuela Lolomanaʻia mei Toloa, Tevita Fonua mei Saint School, ko Hautoka Vaioleti mei ʻApifoʻou, Viliami Naeata mei Tupouhai, pea mo Setikia Vea mei ʻEua. Ko e faʻahinga lele foki ke tonu pē tekiniki, tonu mo e taimi. Ko e kiʻi fehālaaki pē ʻoku kiʻi tuʻu kovi hoto vaʻe, pau ke te kiʻi humu kita. Taimi ʻe tonu ʻa e puna, taimi ʻe tonu ʻete manga ki he hētolo hoko. ʻOsi fakahinohino pē ʻa e ngaahi tekiniki ia ko ia. Naʻa tau kiʻi manatu melie foki he ʻaho mei heʻetau sipoti. Talanoa mai e kau tama ki he tamasiʻi lele hētolo ko Pauliasi Vakameilalo. Naʻe ʻuluaki kamata mei Tonga Hai, pea toki ʻunu mai ki Liahona. Ka ko e taimi ʻoku hētolo ai e tamasiʻi ko ia, tō atu mo ʻene matamatalelei ʻene hētolo. Kae kehe, ka ko ʻetau ʻunu atu tautolu eni ki heʻetau hiti fakaʻosi. Hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai. Tuku mai, ʻo, toe kiʻi fakafoki. Toe kiʻi fakafoki. Naʻa te au ʻoku ou vakai ki heni, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ʻEua ia heni. ʻE ngata pē ʻi Tupou High, ʻa ia ko Vaheloto, Vavaʻu, ko Toloa, Saisukulu, ʻApifoʻou mo Tupou High. Nau lele mai heni. Tuku mai, puna mai masiʻi Toloa masiʻi. ʻIo, lolo manaʻia mei Toloa. Lolo manaʻia mei Toloa ko Pōʻese mei Vaheloto. Pōʻese mei Vaheloto. Fakalaka hake Pōʻese taimi ni ki muʻa. Lolo manaʻia mei Toloa. Pōʻese mo lolo manaʻia. Toloa pea mo Vaheloto. Na ʻunu atu he taimi ni ki he tolo fakaʻosi. Pōʻese mo, ʻo, humu e masiʻi ko Pōʻese. ʻAlu ʻa lolo manaʻia ia. ʻAlu ʻa lolo manaʻia ia mei Toloa. Fika ua hake hono tuʻa he tafaʻaki ko Vavaʻu ia. ʻIo. Ko e hangē ko e lau, ko e lele, ke tonu e lele, kae tonu e te lele. Puna he taimi tonu, pea mo e vahaʻa ko ē ʻete lele. Ka ko eni ʻoku toki humu pē fakaʻosi. ʻE lahi taha e kau leka ko eni toki humu pē fakaʻosi. He ʻosi he tolo fakaʻosi. Toki humu, ko e leka Saisukulu ʻanenai, ko eni ko e leka Vahekolo ʻanenai, Vaheloto eni. Ko e kiʻi humu ko eni, ʻikai ke, kapau ʻe pehē naʻa nau faingamālie. ʻIkai ke, ka ko e ʻunu tautolu he taimi ni. Junior, fefine. Hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe tolu, Touʻanga Fasiʻeiki mei Tonga High. Ko Simina Lupeituʻu mei Saisukulu, Manusiuvea mei Liahona, Malina Maʻafu mei Kuini Sālote, Tefini ʻAnau mei ʻEua, Loluhama Sika mei Tailulu, ʻElenoa Siulua mei ʻEua, pea mo Maʻata Uele mei ʻEua. Te au kuo ua ʻa ʻEua, ʻasi mai heni. ʻIkai ke, tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Manga mai he taimi ni ko Liahona ia. Muʻa mai he taimi ni ʻa Liahona ia. Manusiuvea mei Liahona. Ka ʻoku vave ʻaupito e manga hono tafaʻaki ʻa Malina Maʻafu. Malina Maʻafu. ʻI hono tafaʻaki pē ko Loluhama Sika. Loluhama Sika mei Tailulu. Tailulu. Loluhama. Manga mai ki ai mo Liahona. Manusiuvea. ʻI hono loto ai pē ko Saisukulu ko, ka kuo aʻu he taimi ni ki he tepi ʻa Tailulu. ʻIo, foʻi lele mālie ia Tailulu. Saisukulu atu pē ʻi Tonga High. Pea mo Saisukulu ʻi loto. Liahona, Manusiuvea, Simina Lupeituʻu. ʻE kau, ʻe taʻotaʻomi mālie hake ko ia. ʻUnu tautolu ia, hangē ko e lau toki, tau toki vakai pē ki heʻetau lisi ko ia fainolo. Ko hai ʻoku ʻi ai, ko ia ia naʻe ʻuluaki. ʻUnu ki he hiti hono ua. Haʻu heni ʻa Losaline Vaʻi mei Saisukulu, ko ʻElenoa Siulua mei ʻEua, Siuti Fonua mei Maamaloa, ʻOfaloto Moala mei Vahekolo, Kathleen Helu mei Santelū, Tatiana Manu mei Vaheloto, Kalolaine Fakahau mei Liahona, pea mo ʻAkata Hausia mei Vavaʻu. Ko e lisi ia ʻoku tau ngāueʻaki heni, ko e lele mai, ʻe toki mahino pē ia ko hai ʻoku lele mai. Ka ko e hiti hono ua eni ʻetau fānau fefine junior. Nau fokotuʻutuʻu he taimi ni ki honau ngaahi tuʻuʻanga ʻi loto. Teuteu ke nau tuku mai, hangē kiate au ʻoku Saisukulu pē, ʻoku pulia ʻa ko Maamaloa pē nai ia, ʻikai ke tuku mai he taimi ni. ʻE leini ko ia ʻe tuʻa ʻaupito ʻa Vavaʻu, ʻAkata Hausia mei Vavaʻu, ka ʻoku vave ʻaupito e ʻunu ʻi loto ʻa Vahekolo, ʻOfaloto Moala mei Vahekolo, ʻOfaloto Moala ena, ʻi hono tafaʻaki pē ko Maamaloa, ʻoku ʻi ai ʻa Siutiti, ʻikai ke Siutiti pea mo ʻOfaloto, Siutiti mo ʻOfaloto ena ʻoku na aʻu ki he tepi taimi ni, ʻio ʻOfaloto pea mo Siutiti. ʻOfaloto pea mo Siutiti. ʻOfaloto Moala mei Vahekolo, Siutiti Fonua mei Maamaloa. Vave ʻaupito e lele ʻa e ongo finemui ko eni. Meʻapango ki Vavaʻu hangē naʻe kiʻi humu ʻa Vavaʻu ia. ʻAkata Hausia. Ka ko e ʻunu ki heʻetau hiti fakaʻosi ʻo e fānau fefine junior. Lele mai heni ʻa Siasini Kengike mei Lavengamālie. Ko Meleʻofa Holoʻia mei Kuini Sālote, ʻAlilia mei Vavaʻu, ko Tupou Taliaʻuli mei Vaheloto, Navia Kavaliku mei Akolotoloto, Uēsiliana, Lolohea Palelei mei ʻEua, pea mo Melelola Fīnau mei Vahekolo. ʻOsi tuʻu mai ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Kakato mai foʻi lele ko eni, leine 8. Kakato mai foʻi leine 8 heʻenau lele ko eni. Tuku mai. Nau ʻunu mai ki he ʻuluaki hētola taimi nau puna mai tuʻa ko ʻEua, ko Palelei pea mo Fīnau ʻEua ka kuo vave ʻaupito e ʻunu mai ai loto ʻa Vavaʻu. Angel Mailangi mei Vavaʻu, ʻosi mavahe ʻaupito ki muʻa. Lakulaku e hētolo ko ia Angel Mailangi, ʻoku fuʻu fakatuʻapuleʻanga moʻoni. Aʻu he taimi ni ki he tepi. Angel Mailangi mei Vavaʻu, ua atu ki ai hono tafaʻaki ko ʻAlilia Salt mei Mamaloa pē. Ka ʻoku nau toki fihi atu ai pē ai, ka ko Angel Mailangi mei Vavaʻu. Maʻu ia e foʻi hiti ko ia, hiti fakaʻosi ʻetau fānau fefine junior. Tau ʻunu atu ai pē heni ki heʻetau fānau fefine he intermediate. Intermediate ʻetau fānau fefine. Hiti ʻuluaki eni ʻoku lele mai ʻa ʻOlinei Liutai mei Liahona, Susana Kaufusi mei Tailulu, ʻAlisi Tupou mei Lavengamālie, Maliana Tangulu mei Tonga High, Langakali Halatau mei Saʻanitelū, ʻOfa Tuʻifua mei Liahona ai pē. ʻAi, ʻoku toko ua Liahona heni. Ko e star Liahona eni ko ʻOlinei Liutai. Maliana Tangulu ena mei Tonga High. Tailulu kia Susana Kaufusi. Naʻa tau puli ʻa Saʻanitelū ka ke ʻasi ʻa Saʻanitelū heni. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele. Puna mai ki he ʻuluaki hētolo taimi ni. ʻUluaki puna mai ko Liutai ena. Liutai ena ʻi loto mei Liahona. Liutai ʻi loto ʻi Liahona. Tuʻifua ai pē mei Liahona. Ka kuo ofi hake pē ʻa Tailulu ʻa Kaufusi. Ka ko e ongo Liahona pē ena ʻoku na fetaʻutaʻu mai. Liutai mo Tuʻifua. Mei Liahona pē. Liutai mo Tuʻifua. Aʻu ki he tepi. ʻUluaki ʻa Liutai, Tuʻifua. Pea toki Tailulu atu leva ko Kaufusi. Susana Kaufusi. Ko e ongo Liahona ia, ʻuluaki ua pē naua ia. ʻOlinei Liutai, pea mo ʻOfa Tuʻifua. Hiti ʻuluaki ia e fānau fefine lotoloto intermediate. Hiti hono ua. Lele mai heni ʻa Tiueti Lauhingoa mei Liahona. Losaline Tuʻutafaiva mei Tonga High. Manatu Hafoka mei Kuini Sālote. ʻIlaisane Vakameilau mei Vavaʻu. Pea mo ʻAmelia Fakautoki mei ʻEua. Ka ʻoku ou vakai atu ki heni, ʻai ngata au ko e toko fā pē eni ʻoku ʻi hē. ʻA ia ʻoku puli ʻa Liahona, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Liahona he lele mai ko eni. Ko Tonga High pē, Kuini Sālote, ko Vavaʻu, pea mo ʻEua. He lele mai ko eni. Tuku mai he taimi ni e lele, nau manga mai ki he ʻuluaki hētolo taimi ni. Puna mai ai ko Manatu Hafoka, pea mo Losaline Tuʻutafaiva. Manatu Hafoka eni kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai mei Kuini Sālote. Manatu Hafoka, Kuini Sālote. Matamata lelei ʻene lakulaku hētolo. ʻI hono tafaʻaki pē ko Losaline Tuʻutafaiva mei Tonga High. Ka kuo ʻosi aʻu atu he taimi ni ki he tepi, ʻa Manatu Hafoka. Aʻu atu he taimi ni pea mo Losaline Tonga High, aʻu atu pea mo ʻEua, fika tolu ia ko Fakautoki, pea toki fika fā atu leva Vavaʻu. Mālie ʻaupito e lili hētolo ko ia, e finemui ko ena mei Kuini Sālote, ʻa Manatu Hafoka. Tau ʻunu atu ai, ʻa ia ko e hiti fakaʻosi ia ʻa e intermediate. Ko ʻetau ʻunu ko eni ʻe kiʻi hiki leva ki he fānau fefine senior. ʻE kiʻi hiki ki he senior. ʻA ia ko e foʻi hiti ai ʻe ua, ʻoku vakai foki foʻi hiti ʻe ua ʻa e sinia fefine. Manatuʻi foki ʻoku tokosiʻi pē ʻa e feʻauhi ia, ʻe ʻalu hangatonu pē nautolu ia ki he fainolo. ʻA ia ʻoku ou ʻiloʻi ia ko e ʻoupeni ʻa e ngaahi timi fefine, ʻoku nau ʻunu pē nautolu fainolo, pea ʻoku ʻikai ke fuʻu loko tokolahi ia. ʻIa ʻoku tau ʻunu tautolu ki he ʻuluaki hiti ko ia ʻa e sinia, ko Niulini Moli mei Liahona, Tangimeimuli Mailau mei Tonga Hai, ko Lien Taufaʻao mei Tailulu, Sela Pese mei Kuini Sālote, Rahmon Sikaleti mei ʻEua, pea mo Rachel Afemui mei ʻApifoʻou. Nautolu ena he taimi ni ʻoku nau ʻi he starter. Starter ʻo e hētolo, mita ʻe 100 ʻa e sinia. Havilivili pea Teufaiva. Pea ʻoku malumalu. Tuku he taimi ni ʻoku kiʻi malumalu lelei mai ia ʻa Teufaiva ia he taimi ni. Tuku ki honau ngaahi starter. Teuteu ke nau tuku mai. Te mau pē ke nau toe starter foʻou pē. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻasi ʻa e Tupou Hai ia ʻi he leini ʻuluaki. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. ʻA ia ko e toe tānaki mai pē. ʻA ia ko e toe tānaki mai pē ia ki he Senior Girls. ʻIo, tuku mai ko eni ko Liahona ena, Niulini Moli mei Liahona, ʻosi mavahe ʻaupito mo e matamatalelei ʻene lakulaku hētolo ko Rahmon Sikaleti mei ʻEua fika ua hake, ka kuo ʻosi aʻu he taimi ni ʻa Niulini Moli, Liahona, aʻu he taimi ni mo Afemui, ka Rachel mei ʻEua ʻo fika ua atu, pea toki hokohoko atu ai pē Vavaʻu. ʻI he lele mālie ko ena. Naʻa tau toki mātā atu he taimi ni. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki ia mei he hiti ʻe ua, Niulini Moli mei Liahona. Tau ʻunu tautolu ki heʻetau hiti hono ua. ʻUnu ki he hiti hono ua e sinia fefine. ʻIsapela ʻAkolo mei Liahona, Katalina Filimoehala mei Tonga Hai, Valentine Fakapulia mei Tailulu, ko Mame Isimani Tui mei Vavaʻu, ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote, ʻAvea Leapai mei Lavenga Mālie, ʻEpenisa Siale mei ʻApifoʻou. Ko e fakaʻosi eni e fānau fefine. ʻI he pea tau hoko atu leva ki heʻetau fānau tangata. Tuku honau ngaahi tuʻuʻanga. ʻIo, tuku mai. Nau mata tatau mai pē ki he ʻuluaki hētolo he taimi ni, vave ʻaupito ʻasi mai Tonga Hai ʻi loto, Katalina ka ko Liahona. Ko ʻIsapela ʻAkolo ena mei Liahona. Kuini Sālote pē ko ʻOfa Lātū. Liahona, ʻIsapela ʻAkolo, ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote. Tafaʻaki pē ko Lavenga Mālie, Leapai. ʻOku nau aʻu ki he hētolo fakaʻosi he taimi ni. ʻAkolo, ʻuluaki, ko Lātū mei Kuini Sālote. Pehē foki kia Leapai mei Lavenga Mālie. ʻE, ka ko e vave ʻaupito ʻa e lele ko ia. Lele mālie ʻaupito ia. ʻE, Tonga Hai ena Katalina Filimone ka naʻe place hake pē. Ka ko ʻene kakato ia ʻetau fānau fefine ia. ʻI he ngaahi hiti ʻo e hētolo. Tau ʻunu ki heʻetau fānau tangata ʻi he junior. Ko e hiti ʻe fā. Hiti ʻe fā e fānau tangata junior. Hiti ʻuluaki eni ʻoku fokotuʻutuʻu ko eni. Lele mai ai ʻa Tali Fatafehi mei Liahona, ʻEmosi Moala mei Side School, Sione Mahe mei Tonga Hai, Siua Palu mei Toloa, ʻAtalino Melitoni mei Vahekolo, Langakali Fahaivalu mei ʻEua, Jouda Tuʻitakau mei Vaheloto, Sione Vatikani mei Lavengamālie. Teuteu ai ki he hiti ʻuluaki, hiti ʻe fā e fānau tangata Junior. Thank you. Junior boys. ʻOku kei fokotuʻu mai pē mei honau ngaahi tuʻuʻanga. Teuteu ai ki he hiti ʻuluaki, Junior boys. Ko ʻenau ngaahi tuʻuʻanga mei he sitāta, teuteu ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni. Manga mai ki he ʻuluaki hētolo, puna mai he taimi ni, vave ʻatā ʻEua, langa kali. Ka ko e masiʻi ena ko ia mei Toloa. Ka ko Liahona ʻi loto, tali fatafehi mei Liahona, Toloa ena ʻoku ʻi loto ko Siua Palu. Siua Palu, tali fatafehi. Naʻa ki he hētolo fakaʻosi, Siua Palu mei Toloa, tali fatafehi mei Liahona. ʻE mālie ʻaupito ia. ʻE masiʻi ko ena ko Siua Palu. Siʻi palōloa makehe hake mei he kau lele. Pea mo ʻene lele ʻana ʻoku toe tō atu pea mo ʻene lele ʻana. Puna tautolu he taimi ni ki he hiti hono ua. Ko ʻetau hiti hono ua. Lele mai heni ʻa Suliasi Fili mei Vavaʻu. Ko Visesio Tongia mei Tailulu. Pātimosi Fākena mei Sanitelū, Sila Pangai mei Liahona, Tuʻamelie Fihaki mei Tupou High, Māvae Fakavā mei Ako Lotoloto Uēsiliana, Māmaloa Vailea mei ʻApifoʻou. Ko e kau lele ia ko eni. ʻOku kiʻi feʻunuʻaki pē, ko Fatongia ʻoku ʻasi ʻa Saiti Sukulu ia he lele ko eni. ʻOku ʻasi ʻa Saiti Sukulu ia he lele ko eni. Ka ko Tailulu. ʻIkai ke ʻasi ʻa Sanitelū. Ka ʻoku ʻasi ʻa Tonga ʻa e Saiti Sukulu ia mei he lele ko eni. ʻIkai ke tuku mai. Nau haʻu matamata tatau pē, nau manga mai he ʻuluaki hētolo. Vave ʻaupito ʻa Liahona. Sila Pangai mei Liahona. ʻI loto ko Vavaʻu. Suliasi Fili mei Vavaʻu. Ka ko Sila Pangai mo Suliasi Fili. Sila Pangai mei Liahona. Aʻu ki he hētolo fakaʻosi. Sila Pangai mei Liahona. Suliasi Fili mei Vavaʻu. Ko e tama lele vave ʻaupito, ʻaupito ia ʻi he lele ko eni. Toki vete pē mei he fainolo e lele ko eni. Ka ko Sila Pangai mei Liahona. ʻIkai ke fuʻu mamaʻo meia Suliasi Fili mei Vavaʻu. Mei Vavaʻu. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki he hiti hono tolu. Manitisa Tuʻuta mei Tupou High, Tani Langilangi mei Tailulu, Luke Prescotti mei ʻApifoʻou, Viliami Longopoa mei Vaheloto, Vaohea Fungalei mei ʻEua, Sione Fakakovi Kaetau mei ʻAtele, Viliami Tuʻifangaloka mei Toloa, Uho ʻIongi mei Sanitelū. Ka tau hoko atu. ʻIkai ke teuteu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau hiti ʻe hono tolu, mei he hiti ʻe fā. Tuku ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Ko hai pē ʻe lele mai, kiʻi puli pē ngaahi hingoa mei he lisi. Ka ko hai pē ʻe lele mai, ko ia pē ʻoku lele mai. Teuteu, nau tuku mai he taimi ni, manga mai, ʻosi muʻomuʻa ʻaupito mai ʻa Toloa ia. Viliami Tuʻifangaloka, Viliami Tuʻifangaloka ko ʻApifoʻou ko Luke Prescotti. Viliami Tuʻifangaloka, Luke Prescotti loto ka kuo mavahe hake ʻa Viliami Tuʻifangaloka ia ʻi tuʻa, aʻu ki he hētolo fakaʻosi. Viliami Tuʻifangaloka mei Toloa, aʻu atu ki ai pea mo Prescotti mei ʻApifoʻou. Toki aʻu he taimi ni pea mo e masiʻi ʻAtele ʻa Fakakovi Kaetau, pehē foki kia Longopoa mei Vaheloto. Mālie ʻaupito e lele mai siʻi Toloa. Ko e hiti hono tolu ia, tau ʻunu ki he hiti fakaʻosi ʻa e junior tangata. Hiti fakaʻosi e junior tangata, ko ʻAukalātū mei Mamaloa, Fīnau Fakaʻiloatuʻu mei Vahekolo, Sakeasi Pole mei Tailulu, Moeaki Moala mei ʻAtele, Lisiate Fīnau mei Tupouhai, Sefo Anga ʻAelangi mei ʻEua, George Moimoi mei Lavengamālie, Tēvita Tauheluhelu mei Vavaʻu. Hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata junior. Pea mo e fāmili ki Nuʻusila, Talita Project, Frank Enterprises, Pacific Energies, Siʻikaeola Supermarket mo e Spare Parts, Lotu Palanite mo e fāmili ki ʻAmelika, Fakatoumafi Finance mo e Cover Trading, Universal Clinic and Pharmacy, Pupunga Lose Koula ʻEvangeliō, Sia Services and Finance, ko e kautaha ki he moʻui lelei ʻa e fāmili Tonga, Fale Tohi ʻo Motuangaofā, ko e kau fakafofonga ki he Fale Alea ʻo Tonga, Tongatapu 8, Haʻapai 12 mo Vavaʻu 15. Mālō e poupou mai. Fakamālō foki heni ki he Puloka Constructions. Mālō e poupou mo e tokoni mai. Pehē foki ki heʻetau kau kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou ʻo e taʻu 1998. Mālō e poupou mai ʻAlo Maileseni pea mo e faifekau ʻo Peti Moala, Fifita Potesio, pea mo e kau kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou ʻo e 1998. Mālō e tokoni pea mo e poupou mai ki heʻetau fakamafola. Ko e taha foki e kau star ʻo e kau sipoti star ko ia ʻa Kuini Sālote 8087, ko Filaite Fakavā. Ko Filaite Fakavā Hifo he taimi ni. ʻOku ne taha ia he kau star ʻo e 8087. Tānaki atu pē ki ai kia Meleane Toloke mo e kau star ko ia. Naʻa nau lele foki he ngaahi taimi ko ia. ʻI ai honau hingoa meiteni. Ka ʻoku nau ʻi hingoa kehe he taimi ni. Fakaiku pē. Ka ko ia. Ka ko e ngaahi taimi eni ʻi he malaʻe musie ia. Malaʻe musie naʻe fuʻu fakafuofuangataʻa ʻaupito e vave lele e kau star ko he taimi ko ia. Fakamālō ai pē foki heni ki he Sam's Corner. Sam's Corner ʻi he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu, ʻo e kiʻi kenitini ʻoku tuʻu ʻi ʻolunga. Kapau te ke kaka ki ʻolunga hoʻo tali folau, pe ko hoʻo teuteu hoʻo folau, hoʻo lolotonga hoʻo talitali, kiʻi kaka ki ʻolunga ki he Sam's Corner, ko e maʻu ai hoʻo kiʻi vai mafana, maʻu ai hoʻo kiʻi fakamāmālohi he ngaahi sanuisi mo e ngaahi pai mo e ngaahi alā meʻa pehē. Te ke lava maʻu ia ai. Sam's Corner ʻi he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu. ʻIo, ko ia he taimi ni tau teuteu tautolu ki heʻetau hiti ʻuluaki ʻa e intermediate fānau tangata. Lele mai heni ʻa Maliana Tangulu mei Tonga Hai, ko Lomanitiesa Mausia mei ʻAtele, Lui Sailosi, Lui Sailosi mei Lavengamālie, Gerald Siale mei Tupou Hai, ko Edward Kaufana mei Liahona, pea mo Sione Lolomanaʻia mei Toloa. Ko eni kuo meʻa mai e fakafakalāngilangi ʻo ʻetau sipoti hono 97, Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Meʻa heni Teufaiva. Ka ko e hētolo eni e ʻuluaki hiti ʻi he hiti ʻe ua intermediate tangata. Tuku mai he taimi ni nau manga mai ke ʻuluaki he tolo. Manga mai masiʻi ko Lomani Tiesa. Lomani Tiesa mo e lavengamālie ko Lui Sailosi. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai Lomani ia. Mavahe ʻaupito mo e lakulaku he tolo. Tonga Hai pē ena ʻi tuʻa ko Tangulu. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito Lomani Tiesa. Aʻu ki he tepi ko ʻAtele, Tonga Hai pea toki lavengamālie atu ai pē honau tuʻa. Lui Sailosi. Ko e Tonga Hai. ʻAsi e hingoa ko eni ko e Maliana Tangulu. ʻA e masiʻi Tonga Hai ko ena ʻoku lele. Pe ko ia. Ko ha, ʻio, ka ko ia. Ko e hingoa pē ʻoku ʻi heni he taulisi. Ka ko Lomani Tiesa. Mausia. Hiti hono ua eni te tau ʻunu ki ai e hiti ʻe ua ko ia ʻa e intermediate. Lele mai heni ʻa Lemeki Tongaonevai mei Tupou Hai, Alexander Hafoka mei ʻAtele, Tēvita Falepapālangi mei ʻApifoʻou, Fetuliki Vakameilalo mei Sanitelū, Paea Mafi mei Liahona, Sione Telefoni mei Toloa. Teuteu e taimi ni ke nau tuku mai. Hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata lotoloto. Fānau tangata lotoloto eni pea mo ʻetau hētolo mita 110. Mita 110 e hētolo ko eni. Nau tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Kiʻi kamata puna mai e ongo tama ko ena mei ʻApifoʻou pea mo Liahona. Fakafoki ki mui. Naʻa ko ʻene tuʻu ko ia toe pē ena foʻi faingamālie ʻe taha kapau ʻe toe false start mai ha taha ko e mālōlō ai pē ki tuʻa. Tuku mai, nau manga mai ko eni kakato mai ngaahi hētolo. ʻApifoʻou ena ʻi loto, Tēvita Falepapālangi mei ʻApifoʻou, tafaʻaki pē ko Liahona, Paea Mafi mei Liahona, Falepapālangi, fakalaka mai he taimi ni ʻa Paea Mafi ia, mei Liahona, mavahe ia ki muʻa he taimi ni. ʻUnu hake mo Toloa ia, Sione Telefoni, ka kuo aʻu ʻa Liahona, Toloa pea toki ʻApifoʻou. Liahona, pea kiʻi Toloa atu naʻe toki tuli vave atu ʻa e masiʻi ko ia ko Sione Telefoni. Pea toki Tēvita Falepapālangi mei ʻApifoʻou, ka ko e foʻi lele ia ʻa Paea Mafi mei Liahona. ʻUnu atu he taimi ni ki heʻetau hiti hoko ko e sinia ia. Ngalingali ko e fakaʻosi pē ia ʻetau ngaahi hētolo. Ko e open ia ʻe toki fainolo pē. Ko e foʻi hiti ʻe ua e sinia. Hiti ʻe ua e sinia, ko e hiti ʻuluaki ʻe toe kiʻi hiki hētolo ia. ʻE toe kiʻi hiki hētolo ia ʻi he taimi ni. Koeʻuhi ko e sinia ia. Ka ko e hiti ʻuluaki, ʻoku lele mai ai ʻa Sione Kātoa mei ʻAtele, Siosiua ʻEteaki mei Toloa, Siaosi Kalonihea mei Liahona, ʻOneʻone Tuʻinauvai mei Vavaʻu, Solomone Vaiangina mei Moʻunga ʻOlive, Sione Pongia mei Tonga Hai, pea mo Saimone Tonga mei Tupou Hai. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki ia. Hiti ʻuluaki ia. Tau teuteu atu ki ai. ʻo e fānau tangata lalahi eni ko Felite, ua. Pea ko ʻene kakato ia ʻetau hētolo. Ka tau ʻunu kitautolu ia mei he hētolo ki heʻetau ʻiveni hoko, ko ʻetau 400. Tau ʻunu ki he 400 he hoko, ka tau 400 ki he 100, pea tau fainolo lele fuka takaitaha leva. Pea ko ʻetau lava ia ki he ʻaho ni. Ka ko e hiti ʻuluaki eni, hiti ʻe ua e sīnia tangata. Ka ʻosi fokotuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. ʻOku ou fakatokangaʻi heni ʻoku ʻasi ʻa ʻEua ia heni. ʻA ia ʻoku hangē ʻoku lau ko e toki tānaki mai pē ia ʻi heʻene tuʻu ko eni. ʻOku ʻikai pē ʻEua ʻe toki lele he hiti hono ua. Ko e ʻEua extra eni ia. ʻE, ke tuku mai taimi ni, puna mai. Vave ʻasi e masiʻi ko eni mei Moʻunga ʻOlive, leini ko ia ʻi loto. Ka kuo ō mai pē mo Tulimaʻa Toloa. Siua e teaki mei Toloa. ʻAtele pē naʻa tafaʻaki ko Sione Kātoa. Siua e teaki Sione Kātoa. ʻAtele mo Toloa. Nau aʻu ki he tolo fakaʻosi. ʻIo, ʻunu hake taimi ni ʻa Kātoa mei ʻAtele ʻo ʻuluaki. Sione Kātoa mei ʻAtele, sio Siua e teaki mei Toloa. ʻUluaki ua ia. ʻIlonga pē ʻene kiʻi mavahe hake masiʻi ʻAtele. Sione Orlando Uilia Kātoa mei Kolisitonga. ʻUnu atu he taimi ni ki heʻetau hiti hono ua, hiti fakaʻosi, pea mo e hiti he tolo fakaʻosi mita 100 ia ʻo e ʻaho ni. Ko e lele ko eni ʻoku lele mai Lisala Tonga ʻOnevai mei Tupou High, ko Siuta Moʻunga mei Tonga High, Sione Filipe Lutui mei ʻAtele, ʻAisake Tau mei ʻEua, Andrew Moala mei Liahona, Setaleki Fīnau mei Toloa. ʻAlu foki e lele ke toe mālie ange lele ia ʻi he ngaahi lele he tolo ko eni. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Teuteu ai ke nau tuku mai lolotonga lele pē mo e ngaahi feʻauhi loto malaʻe. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha holo ʻe fakakaekae ʻa Liahona. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha holo ʻe fakakaekae ʻa Liahona ia. Ka ko ʻetau he tolo mita ʻe 110, hiti fakaʻosi eni ʻo e ʻaho ni ia ki he tolo 110, ka ko e fānau tangata lalahi sīnia. Nau ʻosi fokotuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni, manga mai ʻuluaki he tolo. Manga mai ʻa Sione Filipe Lutui. Filipe Lutui, Sione Lutui. Haʻu muʻomuʻa mai, tafaʻaki pē kia Tonga High, Siuta Moʻunga mei Tonga High. Sione Filipe Lutui mo Siuta Moʻunga. Na toho atu he taimi ni aʻu ki he tolo fakaʻosi. Sione Filipe Lutui mei ʻAtele, ko Siuta Moʻunga mei Tonga High. Vave, mangamanga lelei mai pē masiʻi ʻAtele, pea mo Tonga High, meimei taʻomi atu pē ki muʻa. Toloa pē naʻe lele ʻi loto Saleki Fīnau ka ko e ongo tama ena ia. Sione Filipe Lutui mei ʻAtele. Ka ko ʻene lava ia ʻetau he tolo. Lava ia ʻetau he tolo. ʻI heʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni. Ka ko ʻetau teuteu atu ai pē heni ʻa tautolu ia ʻi heʻetau mita ʻe 400. Teuteu atu he taimi ni ki heʻetau mita ʻe 400. Ngalingali naʻa fai ha kiʻi foaki mētali. ʻIkai. Mahalo, ko e. ʻE ui e foaki mētali. Manusiu Vea, Liahona, Langakali Peni, Kuini Sālote, Melelola Fīnau, Jiamesa Vahekolo, ʻInoke Ponove, Tupou College, Timote Paua, Liahona, Viliami Langi, Tonga Side School, Sione Takataka, Tonga High School, Seti Taufa, Vavaʻu Secondary Schools, Sione Makafoa, Lavengamālie. Angela Marie Malungahu, Liahona, Meleseini Fanguna, ʻApifoʻou, Kelesi Tui, Tonga Side School, Lesieli Tai, Tupou High School, Kalolaine Loni, Tupou High School, Mafi Fangatua, Liahona. Christian Tupou, Liahona, Oscar Antonio Hockland, Tonga College, David Kite Sawaki, Liahona. Makelesi Fangupō, Lavengamālie, ʻAna Lauteau, ʻApifoʻou, Maleini Burke, ʻApifoʻou. Māfia Mafi Tailulu, Loloahi Hafoka, Kuini Sālote, Helena Tanginoa, Liahona. Tulutulu Kalaniuvalu, GMS Vahekolo, Semisi Muti, Liahona, Antonio Tauvaka, Takuilau. Tuilefu Piukana, Melino Tafuna, Sione Naniseni, mei he timi fakafonua. Vunipola Lātū, Tonga College, Kasitaniti Halaholo, ʻApifoʻou, mo Filipe Sōnasi, mei he Kolisi ko Tupou. Ko e faʻahinga ia te mou kau ʻi he foaki ʻo e ngaahi mētali, he lava ko eni ʻetau feʻauhi lele mita ʻe 400. Kae kehe, ko e ui foki ia ʻetau kau maʻu mētali, ngalingali naʻa ʻunu ki heʻetau foaki mētali ʻi heʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni. Ka ko e fakamālō lahi foki heni. Ko e taha ʻo e kau star foki ko ia ʻa e malaʻe ʻatelita, ko Filaite Fakavā Hifo, he taimi ni foki ia. Ko ʻene lele ʻana ia, ko e mētali koula ʻi he 100, he 300, 200, 400, kau ki ai mo e lele fuka, takai taha lele fuka mita nounou, mei he sipoti mei he Kolisi ko Kuini Sālote, mei he 81 ki he 88. 81 ki he 88, ʻosi fakafofongaʻi ʻa Tonga ʻi he sipoti ʻa e Pasifiki, ʻe Fisi, Niu Kaletōnia, Haʻamoa mo e Papua Niukini, ʻe Kominiueli, ʻe ʻOlimipiki ko ia ʻi Falanisē. Ko e timi sipoti ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻi he taʻu 1987, naʻa nau hanga ʻo ʻave kotoa e sila. Manatuʻi foki ko e taimi ko ē naʻe kei sila ia. Naʻe toki viliu mai pē foki ʻo mētali, ʻi he konga kimui mai he 2000 ʻapē, ko e 90 tupu mai. Ka ko e 80 tupu ē naʻe sila ia. Naʻe feʻauhi fakatimi ia ʻo sila pē. Naʻa nau ʻave kotoa e 87 ʻa e sila ʻo e Grade D, fakakātoa. Fakataha pē mo e ngaahi lele fuka. Ka ko e poupou ia meia Filaite Fakavā Hifo, ʻe toki aʻutaki mai ʻene tokoni ki heʻetau sponsor ʻo e fakamafola ko eni. ʻA ia ko e ngaahi taimi pehē ni, taimi ʻoku lele ai e kau star ko eni, ʻa ia ʻoku kau ai foki e kau star Kuini Sālote ko ena ʻi he 80, 87, ʻa ia ʻoku kau mai ai ʻa Meleane Toloke pea mo e kau star ko ia. ʻE toki fakaaʻu mai pē ʻa e lisi ke toe ui atu ʻaki. Ka ko kinautolu ia kau ki ai pea mo e star ko ena ko Filaite Fakavā. ʻO hono faiva ʻona e meʻa ko e lele nounou. 100, 200, he 3, lele fuka. Mālō, mālō e poupou mai. Kau tau kiʻi break he taimi ni kae ui ʻetau foaki mētali. ʻInoke Ponove, Tupou College, Timote Paua, Liahona High School, Viliami Langi, Tonga Side School. Sione Takataka, Tonga High School. Seti Taufa, Vavaʻu Secondary School. Sione Makafoa, Lavengamālie College. Angela Marie Malungahu, Liahona High School. Meleseini Fanguna, ʻApifoʻou College. Kelesi Tuʻi, Tonga Side School. Lesieli Tai, Tupou High School. Kalolaine Loni, Tupou High School. Mafi Fangatua, Liahona High School. Christian Tupou, Liahona High School. Oscar Antonio Hoagland, Tonga College. David Kite Sauaki, Liahona High School. Makelesi Fangupō, Lavengamālie College. ʻAna Lauteau, ʻApifoʻou College. Maleini Burke, ʻApifoʻou College. Mafia Mafi, Tailulu College. Loloahi Hafoka, Queen Sālote College. Helena Tanginoa, Liahona High School. Tulutulu Kalanivalu, GMS Vahekolo. Semisi Muti, Liahona High School. Antonio Tauvaka, Takuilau. Mei he ngaahi timi fakafonua, ko Tuilefu Piukana, Melino Tafuna, Sione Naniseni. Kau atu ki ai mo e faʻahinga ko eni, Vunipola Lātū, Tonga College, Kasitaniti Halaholo, ʻApifoʻou College, pea mo Filipe Sōnasi, Tupou College. Kātaki e faʻahinga ko ia. Lolotonga ko ē ʻa e ngaahi lele mita 400, mou fakaofiofi mai leva, ko ʻene lava pē mita 400, ʻe foaki leva ʻetau ngaahi mētali. ʻA ia tā ko ʻene tuʻu ʻana ko eni ʻe 400 ia. 400 pea foaki mētali, pea toki 100 leva. ʻA ia ʻe 400, foaki mētali, pea mita ʻe 100 leva. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia e polokalama ko ena kuo fakaongo mai mei heʻetau MC. ʻEtau ongo MC foki ia ʻa Taisia Maʻu pea mo Vilai ʻIlolahia. ʻE ongo leʻo ia ʻoku ongona pē heni heʻetau kātoanga ʻi he kātoanga hono 97 ʻoku tau kau fakataha atu ai he houa ni. Pea ʻoku kei ʻoatu pē fakamālō, fakamālō loto hounga moʻoni ai pē ki heʻetau ngaahi kau sponsor ʻoku tau fononga mo ia ʻi he fakamafola ko eni ʻoku tau kau fakataha ai. Fakamālō atu heni ki he Tonga Cable. Fakamālō kia James Panuve pea mo e kautaha ko ena e Tonga Cable Limited ʻa Tonga, fakafehokotaki ʻa Tonga mo tuʻapuleʻanga. Fakamālō atu pē kia Sone Veikoso pea mo ʻetau kautaha fetuʻutaki, TCC mo UCOL. Mālō e poupou mai. Fakamālō atu pē foki heni kia Meleane Toloke pea mo e kau Star Queen Sālote ʻo e 8087 ʻi he malaʻe ko ia sipoti. Hangē ko ena naʻa tau talanoa ki ai, taha e kau tuʻukimuʻa ko ia ʻi he ngaahi taʻu mai ko ia ko Filaite Fakavā Hifo. Ne ikuna ʻa e ngaahi lele nounou. 100, 200, hētolo, pehē ki he lele fuka, ʻosi fakafofongaʻi ʻa Tonga ʻi he sipoti, ʻi he sipoti Pasifiki, sipoti ʻa e ʻOlimipiki, maʻa Tonga. Ko e poupou ia ki he timi sipoti ko ia Kolisi Kuini Sālote. Ko e fakamālō lahi foki kia Uate Tolutaʻu, pea mo e fāmili ki Nuʻusila. Fakamālō atu pē ki he Talita Project, ʻe tokangaekina ai pē moʻui lelei mo e malu mo e hao ʻetau fānau fefine. Hangē foki ko e fekau ʻoku nau faʻa ʻomai pē ki he mātuʻa pea mo ʻetau fānau tangata, ʻoua ʻe holutamaki ki heʻetau fānau fefine. Fakamālō eni kia Ferengi Mateo pea mo e Frank Enterprises, pea mo e Siora Bar, pehē foki ki he Frank Money Transfer, tatau pē ʻi Tonga ni pea mo Nuʻusila. Fakamālō eni ki he Pacific Energies, kautaha lolo ko ia Pacific Energies. ʻOatu e fakamālō lahi. Tēvita Misa Fifita pea mo e Siʻi Kaeola Supamaketi pea mo e spare parts. Fakamālō kia Lotu, mālō muʻa Lotu e kei poupou mai mei ʻAmelika. Fakatoumafi Finance kia Siva pea mo ʻIfa, Fakatoumafi Finance, ʻi he Veitongo, pea pehē foki ki Vakaono ʻi Vavaʻu, pea mo e Kava Trading. Fakamālō ki he Siutaka Siua pea mo e Universal. Ko e ʻuhinga e kiʻi liliu ko eni, naʻe hiki ʻa e 4 by 400 meters relay ʻaneafi. Pea ʻikai ke fuʻu fakapotopoto ia ke tau toe final pē ʻi he ʻaho ni. ʻE tuku ange kiʻi taimi ke mālōlō e kau feʻauhi. Ko ia ai ʻe haʻu leva ʻa e 4 by 100 meters relay, lele fuka motumotu, ke tau fakahoko ia ʻi he ʻaho ni. ʻE hiki pē ia ʻi he ʻaho ni. ʻIkai, ka ko e kiʻi liliu ena ki heʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. Liliu e polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko ena kuo fakaongo atu. 4 by 100 meters. Ka ʻoku tau kei fakamālōʻia ai pē foki eni ʻa e pupunga lose koula ʻEvangelio mei Nuʻusila, mālō e poupou. Fakamālō ai pē ki he Sia Services, Sia Finance, mei he fanga ʻo Pilolevu. Ko e kautaha ki he moʻui lelei ʻa e fāmili Tonga. Fai fatongia ai meia ʻAkanete Lauti, pea mo e kau ngāue mei ai, mālō e poupou. Ki he faifekau Saimone Fakahua, pea mo e faletohi ʻo Motu Angaʻofa, mālō e poupou. Kau fakafofonga e Fale Alea ʻo Tonga. Mei he Tongatapu 8, Honourable Johnny Creighton Taione, ko Haʻapai 12, Honourable Moale Fīnau. Vavaʻu 15, Honourable Samiu Kuita Vaipulu, mālō e poupou, pea mo e tokoni mai ki heʻetau fakamafola. Fakamālō ai pē foki eni ki he Puloka Constructions, ka ko Tēvita Fatafehi Puloka, mālō e poupou mai ki heʻetau polokalama. ʻOku ou laveʻi pē eni ko e fakamāketi eni ʻa Toketā Mapa Puloka, ne kiʻi fakamanatu ange kia Vutulongo, ke manatuʻi e sponsor. Mālō ʻaupito ki he Puloka Constructions. Mālō e poupou mo e tokoni mai. Fakamālō ai pē foki eni ki he Kolisi Tutuku e Kolisi ko Tupou. Kolisi Tutuku e Kolisi ko Tupou, e taʻu 1998. ʻIa ʻAlo Maileseni, pea pehē foki e faifekau ʻo Peti Moala, Fifita Potesio, mo e kau kolisi tutuku kotoa pē ʻo e Kolisi ko Tupou e 1998, mālō e poupou mai ki heʻetau fakamafola ʻoku tau kau fakataha ai. Fakamālō atu pē heni ki he Sam's Corner, ʻi he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu, ʻi ʻolunga e malaʻe vakapuna Fuaʻamotu, ko e kiʻi talitaliʻanga kenitini ia ʻoku ʻi ai, meʻatokoni, vai mafana, vai mokomoko, maʻu kātoa pē ia ai ʻi he Sam's Corner, ʻi he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu ia, ʻi hoʻo talitali, ē? Ko e fanga kiʻi fakaneifua ai, ʻi he lolotonga hoʻo talitali, lava lelei ʻo fakakakato ia ʻi he Sam's Corner, ʻi he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu, ʻi ʻolunga. ʻAi ke, fakamālō lahi atu. Fakakakato atu ʻetau ngaahi sponsor ʻoku tau ʻi ai, ʻi he lolotonga ni ia. ʻAho hono ua pē eni, kei faingamālie pē. Kau ki ha kautaha ʻoku hikinima mai, ʻatā pē, faingamālie pē. ʻA ʻetau kau fakataha atu ʻi he houa ni. ʻA ia ko ʻetau teuteu ko eni ki he 400. Pea hangē ko e liliu ko eni kuo ʻomai, ʻe ʻosi e 400, pea 100, pea tau fakaʻosi ʻaki leva e ʻaho ni, ʻa e hiti ʻo e lele fuka motumotu. Ko ia ʻe fakaʻosi ʻaki e ʻaho ni. Hiti ʻo e lele fuka motumotu, ko ia te tau tātuku ʻaki ʻa e ʻaho ni. National Women Triple Jump, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ai, kau mo koe ai. National Women Triple Jump. Ka ko e tuʻu he taimi ni ʻoku, ko e kau ngaahi, ʻoku ou tui ko e ngaahi timi 400 eni ʻoku nau toki lava mai ko eni ki he taliui. ʻOku ʻosi atu eni ʻenau kiʻi faofao pea mo ʻenau fakaʻapaʻapa. Ko eni ʻoku nau toki fetukutuku mai nautolu ia ki he taliui. Kau ʻōfisa, tau kamata leva ʻa e vaivai ka la. Ko eni ko ʻetau mita ʻe 400 eni ʻetau miti seti. Mita ʻe 400, ʻa ʻetau miti seti eni ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko ʻetau mita 400 ko e miti seti fefine, ʻoku ʻi ai e hiti ʻe fā ai. ʻOku ʻi ai e hiti ʻe fā. Ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Teuteu ke nau lele mai. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Veronica Manu mei Takuilau, ʻOfa Square mei Vahekolo, Lute Malaʻefoʻou mei Tailulu, ko Kasilita Tuʻakalau mei Moʻungaʻolive, Helena Tanginoa mei Liahona, ʻApisaki Fisiʻihoi mei Vavaʻu, pea mo Tangimausia Sili mei Side School. Hiti ʻuluaki, takai taha, lele mita ʻe 400, takai taha. Ka ko e hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe fā. Ko ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito eni e midget. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi leine. Teuteu pē ke nau tuku mai. Sitāta ʻe 400, ʻoku sitāta pē mei he tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai e tepi. Ko e foʻi lele takai taha pē. Taha eni e ngaahi lele ʻoku faʻa ʻiloa ki he kuohili ko e lele maile. ʻA e ngaahi lele ko eni. Ko e foʻi lele eni ia, ko e foʻi lele ia ʻa e kau fefine, ko e kau tangata moʻoni moʻoni. Fakatoukatea. Veʻe oma, pea toe mānava lahi, ko e faʻahinga lele ia ko eni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa ko e foʻi takai taha pē. Lele heni e kiʻi star ko ia Vahekolo ko ʻOfa Square. ʻI he lele ko ia ʻo e, ko Takuilau, ko Vahekolo, Tailulu, Moʻunga ʻOlive, Liahona, Vavaʻu, Side School. Hangē ko e kiʻi finemui ko ena mei Side School ʻa Tangimausia Sili. Kau ia he kau tuʻukimuʻa ʻaupito ia ʻo e grade ko eni. Ka ʻoku nau teuteu atu ai pē ki he kamata ʻa e hiti ʻuluaki ko eni. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele. ʻUluaki mita ʻe 100 eni ʻoku nau kei matamata tatau atu ai pē. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia Moʻunga ʻOlive ʻi loto. Ko Kasilita Tuʻakalau mei Moʻunga ʻOlive, ka ko ena ko ʻOfa Square ena ia mei Vahekolo kuo ʻosi kamata ke ʻunu atu ia ki muʻa he taimi ni. Ko Moʻunga ʻOlive pē ʻoku ʻi muʻa Kasilita. Kasilita ko ʻOfa Square mei Vahekolo. Liahona ena ʻi tuʻa ʻoku vave ʻaupito mo ʻene ʻasi ʻa Helena Tanginoa. Ka ko e afe mai he mita 200 he taimi ni, ʻosi taki ʻaupito mai ʻa ʻOfa Square ia mei Vahekolo. ʻO afe mai ki he 150, ko e fika ua, Liahona ena ʻi tuʻa, ʻoku vave ʻaupito e ʻasi ʻa Helena Tanginoa, ka ʻoku kei loto pē ʻa Moʻunga ʻOlive ʻa Kasilita Tuʻakalau mei Moʻunga ʻOlive. Loto ʻaupito ia ko Takuilau, ko Velonika Manu, ka ko e fika ua mai he tafaʻaki ki tuʻa ko Moʻunga ʻOlive pē ia. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa ʻOfa Square ia mei Vahekolo. Vave ʻaupito, tulituli mai Moʻunga ʻOlive. Tuli atu, tuli atu he taimi ni, tuli atu, tuli atu ki he tepi, tuli atu, hoi auē. Naʻa aʻu fakataha ki he tepi. Ka ko e vave tuli ko ē ʻa Kasilita Tuʻakalau mei Moʻunga ʻOlive. Hiti ʻuluaki ia. Hiti ʻuluaki ia ʻa e Mitseti. Tau ʻunu tautolu ki he hiti hono ua. Hiti hono ua, ʻoku lele heni ʻa Lavinia Laukau mei ʻEua, ko ʻIlaisaane Folau mei Kuini Sālote, Jane Tutoe mei Vaheloto, ko Katalia Lose Tangataevalu mei Moʻunga ʻOlive, Malia Mafi mei Tailulu, Susana Kaufana mei Liahona, pea mo Winita Tokai mei Lavengamālie. ʻA ia ko e leine ua pē ʻoku kamata ai e fokotuʻutuʻu. Leine ua ʻEua, leine tolu ʻa Kuini Sālote, leine fā ʻa Vaheloto, leine nima ʻa Moʻunga ʻOlive, leine ono ʻa Tailulu, leine fitu ʻa Liahona, leine valu ʻa Lavengamālie ki tuʻa. Te tau fakaʻosi ʻaki e lele fuka 100 ʻi he ngaahi heats. Ka Kae ʻalu leva e fainolo ʻo e Moʻunga ʻŌlive ʻi he leine 5. ʻAlu pē ʻo aʻu ki he leine 8 ki tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie ai. Ka ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Teuteu ai. ʻAlu. Tuku atu he taimi ni e mita 400, hiti hono ua. Vave ʻasi e leini ko ia ʻi tuʻa Liahona, ʻa Susana Kaufana mei Liahona. Pehē foki e vave ʻaupito mo e lele ʻi loto ʻo Kuini Sālote, ʻIlaisaane Folau. ʻOsi fakalaka mai ʻIlaisaane ia. Vahe loto ena ko Jane Tuʻutoe. Ka ko e muʻa ʻaupito ko Liahona pē ia, Susana Kaufana. Pea ʻi hono tafaʻaki pē ko Lavengamālie ko Winita Tokai. Ka ko Kuini Sālote, ʻIlaisaane Folau. ʻOsi oma ʻaupito ʻene lele. ʻAna ia, afe mai ko ē ki he 200, nau haʻu pē ai. ʻIlaisaane Folau Kuini Sālote, Liahona, Susana Kaufana, Winita Tokai, mei Lavengamālie. ʻOsi teleʻi hake ʻi loto ʻe ʻIlaisaane Folau ia mei Kuini Sālote. ʻA e lele he taimi ni ʻo fakalaka mai ia ki muʻa. Nau afe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu. Taki mai he taimi ni ko ʻIlaisaane Folau mei Kuini Sālote. Lavengamālie pē ʻi tuʻa ko Winita Tokai. Fika ua hake ia, vave mo e ʻasi ʻa vahe loto ʻi loto ʻa Jane Tuʻutoe. Mei vahe loto, ʻe ua ena ʻi loto ʻaupito ko Lavinia Laukau. Ka kuo ʻosi mavahe mai ʻa Kuini Sālote, ʻIlaisaane Folau, Lavengamālie ena, pea mo ʻEua. Ka kuo aʻu atu he taimi ni ʻa ʻIlaisaane ia ki he tepi, Kuini Sālote, Lavengamālie, Winita, ʻEua, ko Lavinia. Ko ia kuo nau aʻu ki he tepi he taimi ni ko e hiti hono ua ia. Teuteu atu ʻa tautolu ia ki he hiti hono tolu. He hiti ʻe fā. Hiti hono tolu mei he hiti ʻe fā. Ko ʻIlisapefi Lātū mei Vaheloto. Ko Mele Afe Halaifonua mei ʻEua. Ko Nani Vaʻinga mei Vahekolo. ʻAne Fifita mei Saisikulu. Ko Keiti ʻUhila mei Mamaloa. Pea mo Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ena ʻoku ke leini tuʻa ʻi he leini fika 7. Hoko mai fika 6 ai ko Mamaloa. Hoko mai Saisikulu he leini 5. ʻUnu mai pē ai ki Vahekolo he leini 4. ʻEua he leini ʻe 3. Vaheloto he leini ʻe 2. ʻA ia ko ʻenau tuʻu ia. Hiti hono tolu eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Hiti hono tolu. Tuku atu. Kei matamata tatau atu ai pē. ʻIlonga ʻaupito ʻa Saisikulu e leini loto. Saisikulu ena e leini loto ko ʻAne Fifita. Vave ʻaupito ʻene laku ʻe ia e kau lele ki mui. ʻI hono tafaʻaki pē ko Vahekolo, ko Nani Vaʻinga. Nani Vaʻinga mei Vahekolo, ʻAne Fifita mei Tonga Saisikulu. Ko naua ena, kau kei taki pē ʻi muʻa ʻApifoʻou, Tiulipe Tali. Ka ko e foʻi toko tolu ia ʻi muʻa he taimi ni. Tiulipe Tali ʻApifoʻou, ʻunu hake he taimi ni ʻa Nani Vaʻinga ia mei Vahekolo, fika 2. Toe ʻunu hake pē pea mo Vaheloto ia, ʻElisapesi Lātū mo ʻEua, Mele Halaifonua. Nau afeafe mai he taimi ni. Haʻu ki he 150, kei taki pē ʻa ʻApifoʻou ʻi tuʻa, Tiulipe Tali. ʻOma ʻaupito mo e tuli ʻi loto ʻa ʻElisapesi Lātū mei Vaheloto. Afe mai eni ke haʻu ki hangatonu. Lātū mei Haveluloto mei Vaheloto. ʻApifoʻou ē pē ena ʻi tuʻa, Tiulipe. Tiulipe Tali, kei taki mai pē ʻApifoʻou ia ʻi tuʻa. Ka ko Vaheloto ena ʻi loto, ko ʻElisapesi Lātū. Ka kuo ʻosi fakaofiofi atu he taimi ni Tiulipe Tali ia mei ʻApifoʻou. Aʻu ki he tepi he taimi ni. Tiulipe, ʻunu atu he taimi ni pea mo ʻIlisapesi Lātū, aʻu atu mo ia fika ua, fika tolu atu he taimi ni ko ʻEua, ko Mele Halaifonua. Lele ko ia mālie ʻaupito e lele ʻa e finemui mei ʻApifoʻou. Ko Tiulipe Tali ia mei ʻApifoʻou. Tau ʻunu ki he heat fakaʻosi e mitiseti fefine. Heat fakaʻosi e mitiseti fefine. Lele heni ʻa Priscilla Muti mei Kuini Sālote. Kolonia Tone mei Takuilau. Mele Hūfanga mei Sanitelū. ʻEseta Vaka mei Māmaloa. ʻAmelia Fusituʻa mei ʻApifoʻou pea mo Queen Halangahu mei Lavengamālie. ʻA ia ko Queen Mary Halangahu mei Lavengamālie. Kuini Sālote, Takuilau, Sanitelū, ko Māmaloa, ʻApifoʻou, pea mo Lavengamālie. Tuku atu he taimi ni, ʻuluaki mita 100. Nau kei matamata tatau ka ʻoku ʻilonga pē fanga kiʻi ngaʻunu ʻi he leini ko ia loto ko Sanitelū, Mele Hūfanga mei Sanitelū, vave ʻaupito ʻene laku mai e kau lele ki mui. Vave ʻaupito mo e leini loto ʻaupito ko Pisila Muti mei Kuini Sālote. Pisila Muti ena mei Kuini Sālote, kuo ʻosi fakalaka hake he taimi ni. Kei taki pē ʻi muʻa ʻa Queen Halangahu mei Lavengamālie, ʻApifoʻou ko ʻAmelia Fusituʻa. Ka ko e Pisila Muti mei Kuini Sālote, kuo ʻosi fakalaka mai ia, aʻu mai ke afe mai ki he 200. ʻOsi taki mai he taimi ni ʻa Pisila Muti, Kuini Sālote. Ko ʻApifoʻou pē ena ʻi tuʻa, ko ʻAmelia Fusituʻa mei ʻApifoʻou. Kae leini loto, ka ʻoku nau kei taʻomi mai ko eni, ʻosi mahino mai e ʻuluaki he taimi ni. ʻI taitaimi mai ai ʻa Pisila Muti mei Kuini Sālote. Taitaimi mai. Vave ʻaupito e tulituli mai he leini ʻi tuʻa ia ʻAmelia Fusituʻa mei ʻApifoʻou. ʻAmelia Fusituʻa mei ʻApifoʻou. ʻI he leini ʻi tuʻa. Tulituli mai ki he fika ʻuluaki, kia Pisila Muti. Taitaimi ʻa Pisila, ka ʻe fakalaka mai ʻAmelia mei ʻApifoʻou. Fakalaka. Aʻu mai ki he mita ʻe 30, 20. Aʻu ki he 10, fakalaka he taimi ni ʻa ʻAmelia Fusituʻa mei ʻApifoʻou. Ko e fika ua he taimi ni ʻa Pisila Muti mei Kuini Sālote, ko e fika tolu. Ko e fika tolu, Lavengamālie pea mo Takuilau. ʻOku aʻu atu ki ai mo Sanitelū, Mele Hūfanga. Ko e fakaaʻu kotoa ka ko e foʻi lele ia ʻAmelia Fusituʻa mei ʻApifoʻou. Heat fakaʻosi ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito mitiseti. ʻUnu tautolu ki he fānau fefine iiki e junior. Ko e heat ia ʻe nima, heat ʻe nima eni ia. ʻA e fānau fefine iiki. Ko e heat ʻuluaki ʻoku lele ai ʻa Meletiola ʻAholotu mei ʻApifoʻou, Lusi Liu mei Uēsiliana, Lotoloto. Talanoa Vaka mei Vavaʻu, ʻElenoa Lauhingoa mei Vahekolo, Meliame Fihaki mei Tupou High, Lani Manu mei Tonga High, ʻEleni Fahaivalu mei Siasi ʻo Tonga, Siasini Kengike mei Lavengamālie. Nau, ʻoku ou fakatokangaʻi ki heni ʻoku nau leleʻi kotoa e ngaahi foʻi leini ʻe valu. ʻA ia, fuʻu mahino ʻoku tokolahi ʻaupito ʻa e fānau fefine junior. ʻOku nau lele kakato he ngaahi leini, ka ko e foʻi heat ʻe nima. ʻIo, pea tuku atu e ʻuluaki hiti. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa ʻApifoʻou e leini ko ē loto, Mele Tiola ʻAholotu. ʻOsi fakalaka atu ʻa Mele ia, Tiola mei ʻApifoʻou. Kae kei matamata tatau atu pē kau lele ʻi muʻa. Ko Vahekolo, ko ʻElenoa Lauhingoa, vave ʻaupito mo ʻene ʻasi ki muʻa, kei taki pē ʻi muʻa Lavengamālie, siasi ni Kengkē, ko e siasi ʻo Tonga, ʻEleni Faivalu. Ka ko ena kuo ʻasi atu ki ai pea mo Tonga Hai, ko Lanimanu. Kae vave lele ʻi loto ʻa Vahekolo, ʻElenoa Lauhingoa. Ka ko e siasi ʻo Tonga ena ʻoku ʻi muʻa. Vave ʻaupito mo ʻene lele ʻana ia, ʻEleni Faivalu. Nau afeafe mai eni ki he haʻu ko ia ki he 150. ʻApi foʻou ena ia ko Meletiola ʻAholotu. ʻOsi takai mai he taimi ni ki he fika ʻuluaki he taimi ni. Meletiola. Ko eni ʻoku afe mai ki he hangatonu, ʻosi ʻuluaki mai ʻa foʻou Meletiola ia. Fika ua mai he tafaʻaki ki loto ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai, ko Lanimanu mei Tonga Hai. Ka ko e ʻuluaki ua he taimi ni, ʻApi Foʻou mo Tonga Hai. ʻApi Foʻou ena ʻoku ʻi muʻa ʻaupito pē ia, Meletiola ʻAholotu mei ʻApi Foʻou, aʻu atu he taimi ni ki he mita 10, aʻu ki he tepi, Meletiola mei ʻApi Foʻou, aʻu atu he taimi ni pea mo Lanimanu mei Tonga Hai ʻo fika ua, ʻoku tuʻulu atu ki ai ʻa Vavaʻu. ʻI he tolu pea mo Vahekolo, ʻi he tolu mo e fā. Talanoa Vaka pea mo ʻElenoa Lauhingoa. Ka ko e foʻi hiti ia ʻa Meletiola ʻAholotu ʻo ʻApi Foʻou. ʻUnu atu ki he hiti hono ua. Hiti hono ua, fānau fefine junior. 400. Angelina ʻAho mei Moʻunga ʻOlive. Angelina Tupou mei Kuini Sālote. Ko Falaviena Mafi mei Takuilau. Cassandra Simi mei ʻEua. Vailea Lolohea mei Tonga Hai. Mandeep Singh mei Vaheloto. Emeline Sau mei Tailulu pea mo Katinia Fifita mei ʻApi Foʻou. Mou pule ko e Teufaiva. Mou pule mo Teufaiva, ʻio. Ka ko ia ko e hiti hono ua eni. Ko e anga pē ia fakalea. Mālō TCC. Meʻa pē tau fanga kiʻi kau sponsor ka ko mou tautolu. TCC ia ko Tonga kātoa. ʻIo, tuku atu he taimi ni ʻa e hiti hono ua. Junior Girls, hiti hono ua. Vave ʻilonga ʻa loto ʻa Tonga Hai. Vailea Lolohea mei Tonga Hai. ʻOsi ʻunu hake ki muʻa. Kae tuʻa pē ko Emeline Sau mei Tailulu. Ko ʻApi Foʻou ko Katinia Fifita. Katinia ena pea mo Emeline mei Tailulu mo ʻApi Foʻou. ʻI hona tuʻa pē ʻoku tulituli atu ai ʻa Vailea Lolohea mei Tonga Hai. ʻUnu atu ki he 200 he taimi ni, kei taki pē he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Tonga Hai ʻi loto. Vailea Lolohea, Emeline Sau Tailulu, Katinia Fifita ʻApi Foʻou. Afe mai ko ē ke haʻu ki he 150, vave ʻaupito e ʻasi mai ia ʻa Vailea Lolohea mei Tonga Hai. Nau haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni, ko Vailea Lolohea pē, pea mo Emeline Sau mei Tailulu Tonga Hai. Vave pē mo e tulituli mai ʻa Kuini Sālote ʻi loto, Angelina Tupou mei Kuini Sālote. ʻI mangamanga mai, taki mai he taimi ni ʻa Vailea mei Tonga Hai. Angelina ena mei Kuini Sālote, falaka ʻa Angelina mei Kuini Sālote. Vailea mei Tonga Hai, Emeline mei Tailulu ka kuo ʻosi aʻu he taimi ni ʻa Angelina Kuini Sālote, Vailea Tonga Hai, pea mo Emeline Tailulu. Kae kehe, ʻo e ʻatunga ia vave ʻa e lele ia, taimi lelei ʻa Angelina Tupou mei he Kolisi Kuini Sālote. ʻUnu atu he taimi ni ki heʻetau hiti hono tolu. Hiti hono tolu. Lele heni ʻa Angelina Lataipangai mei Vahekolo, ʻo Halakimata Pole mei Uēsiliana, Lotoloto. Suliana Koka Takuilau. Silipa Mafileʻo Moʻunga ʻOlive. ʻIlaisiane Lavemai, Siasi ʻo Tonga. Maʻata Uele, ʻEua. Simina Lupeituʻu, Tonga Side School. Hangē kiate au ʻoku ʻi ai pē kau lele he ʻoku ʻikai ke nau kau ki he lele. Kiate au ʻoku puli heni ʻa Siasi ʻo Tonga pea mo ʻEua, ʻoku na kiʻi puli mei he hiti ko eni. Ka ko ia, ʻa ia ko ʻIlaisiane Lavemai pea mo Maʻata Uele. Ko e ke nai he lele ko eni. ʻA ia ko e toko nima pē ʻenau lele ko eni. Ko Vahekolo, Uēsiliana, Lotoloto, Takuilau, Moʻunga ʻOlive pea mo Saisikulu. Tuku atu e taimi ni e toko nima. ʻAlu atu. ʻIlonga e manga atu ʻi loto ʻa Moʻunga ʻOlive. Silipa Mafileʻo mei Moʻunga ʻOlive. Tulituli atu ki ai hono tuʻa Takuilau. Juliana Koka mei Takuilau. Ka ʻoku takimuʻa pē ʻi tuʻa ʻa Simina Lupeituʻu ia mei he Tonga Side School. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa Takuilau. Juliana Koka, Silipa Mafileʻo mei Moʻunga ʻOlive. Nautolu ena ʻuluaki, ua, tolu he taimi ni. Kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Simina, Simina Lupeituʻu. Afe mai he 200 he taimi ni ka ʻoku vave ʻaupito e tulituli ki loto ʻa Juliana Koka mei Takuilau, Silipa Mafileʻo mei Moʻunga ʻOlive. Nau afeafe mai he 150 he taimi ni. Kei tulituli hake pē mei he leini loto ʻa Juliana Koka mei Takuilau. ʻO nau afe mai nautolu he taimi ni kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Simina Lupeituʻu. Ka kuo ʻunu mai he taimi ni ʻa Takuilau ia ki muʻa. Juliana Koka. Juliana Koka mei Takuilau. Simina Lupeituʻu mei Tonga Side School. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Takuilau ia. Juliana. Juliana mei Takuilau fakalaka mai ia kei fika ua pē ʻa Simina Lupeituʻu ka ʻoku tuli hake ʻa Silipa Mafileʻo. Ka kuo aʻu atu he taimi ni ki he tepi ʻa Juliana Koka mei Takuilau. Aʻu atu he taimi ni fakataha pē ʻa Silipa Mafileʻo mei Moʻunga ʻOlive pea mo Simina Lupeituʻu mei Tonga High. ʻIa, Tonga Side School fakamolemole. ʻA ia ka ko e foʻi lele ia ʻa Juliana Koka mei Takuilau ia. ʻUnu atu he taimi ni ki he hiti hono fā. Hiti hono fā ʻo e hiti ʻe nima ʻa ʻetau fānau fefine iiki ʻa e junior. Lele heni ʻa Langakali Peni mei Kuini Sālote, ʻa Lilia Salt mei Maamaloa, Sefi Sele mei Siaosi-ʻo-Tonga, Keilini Fakailoatuʻu mei Liahona, Taina Siale mei Saisikulu, Mele Teu mei Sanitelū, Mele Mohokoi ʻAnitoni mei ʻEua. International Women, Open Girls Triple Jump. This is your final call. ʻOsi tuʻu ko honau ngaahi tuʻunga, tuku atu he taimi ni. Ko e toko nima pē ʻenau lele ko eni. Nau kei matamata tatau pē ka ʻoku ʻilonga pē he leini ko ia ʻi tuʻa ʻaupito ia ʻa e Liahona ʻenau vave ʻaupito ʻene ʻasi loto, Keilini Fakailoatuʻu mei Liahona. ʻI hono tafaʻaki pē ko Taina Siale mei Saisikulu. Vave ʻaupito ʻena takiʻi mai ʻenau lele. ʻI tuʻa ʻaupito pē ʻoku ʻi ai ʻa Sanitelū ai. Ka ko, kata ko ʻEua. ʻEua ko Mohokoi. Mele Mohokoi. Afe mai he 200 ʻosi ʻasi hake ʻa ʻAlilia ia. Ka ko Kuini Sālote. Kuini Sālote ʻoku ʻi ai ʻa Langakali Peni. Mei Kuini Sālote, leini ko ia ʻi loto. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Langakali ia ʻo ʻuluaki mai. Haʻu ko ē ki he hangatonu. ʻOsi taki mai he taimi ni ʻa Langakali. Fika ua mai hono tuʻa, ʻi leini tuʻa ko ʻEua ko Mele ʻAnitoni. Vave ʻaupito tuli loto ʻa Maamaloa ʻa ʻAlilia. ʻI loto ia ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito ʻa Kuini Sālote. ʻA Langakali Peni. Aʻu atu ki he mita 10. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi ʻa Langakali, Kuini Sālote. Aʻu atu he taimi ni ʻa ʻEua, Mele Mohokoi, aʻu atu pea mo Maamaloa, ʻAlilia Salt. Ka toki aʻu atu pē mo e toenga Liahona ena ko Keilini Fakailoatuʻu. ʻE foki ki he toenga atu ko ia e lele. Ko Saisikulu ena ko Taina Siale. Aʻu atu ko ena. Ka ko e hiti ia hono fā. ʻI he hiti ʻe nima. ʻA ia ko ʻetau ʻuhinga ia, ko ʻetau hiti fakaʻosi eni. Hiti fakaʻosi eni e junior fefine. Silia Lātū mei Maamaloa, ko Katalina Mahe mei Lavengamālie, Sosefina Kata mei Tupou High, Jessica Vainikolo mei Liahona, Vai Talanoa mei he Siasi ʻo Tonga, Victoria Vaipulu mei Tailulu, Tupou Taliaʻuli mei Vaheloto. Ko kinautolu ia ʻi he taimi ni, lele takaitaha mita ʻe 400. Junior ʻo e fānau fefine. ʻIo, tuku atu he taimi ni, tuku atu, nau takai hake he taimi ni he tafaʻaki ko ia ki he ʻuluaki mita ʻe 100. Vave ʻaupito ʻa Siaʻasi Liahona he laine ko ia. Jessica Vainikolo mei Liahona. ʻOsi fakalaka hake he taimi ni ki muʻa. Jessica Vainikolo mei Liahona, Tailulu pē hono tafaʻaki ko Victoria Vaipulu. Ka kuo ʻosi motu mānoa atu e lele ia Jessica Vainikolo mei Liahona ʻi he leini loto mālie ia. Nau afe mai he 200 kei taki mai pē ʻa Vainikolo mei Liahona. Ko e fika ua eni ʻoku tulituli atu ki ai ʻa Vaheloto ko Tupou Taliaʻuli. Mei loto ka ko Tailulu pē ena ko Victoria Vaipulu. ʻI ai pē mo ia. Lavengamālie ʻoku ʻi ai mo Katalina Mahe. Ka kuo ʻosi motu mānoa ʻaupito atu ʻa Jessica Vainikolo ia mei Liahona ʻi he, mei mamaʻo ki he mita ʻe 40 ia, mei he ua he taimi ni ko Tailulu. Kae kehe, aʻu atu he taimi ni ki he mita 20, mita ʻe 10. Aʻu atu ki he tepi ʻa Josefina, Jessica Vainikolo mei Liahona. Ko ena ko Tailulu ena ko Victoria Vaipulu. ʻUnuʻunu atu he taimi ni ki he fika ua. Pea toki fika tolu atu ki ai ʻa Lavengamālie ko Katalina Mahe. Ka ko Jessica Vainikolo. Hangē kiate au naʻe lele pē ʻa Jessica ʻi he 1500. Kuo ne ikuna, ʻosi ikuna ʻene mētali koula. Kiate au ko e finemui eni naʻa ne fuofua ikuna ko ē ʻa e koula ʻe 1500 ʻi he ʻuluaki hiti ko ē, ʻuluaki ʻiveni ko ē ʻaneafi, ē? ʻA e ʻaho ʻuluaki. ʻA e, ko ia, ko e finemui eni, ko Jessica Vainikolo ia. Pea ko eni ko ʻene toe tānaki atu eni, ko ʻene toe foʻi koula ʻe taha. Ko e lava ia ʻetau fānau fefine iiki ʻa e junior. Ka ʻoku tau ʻunu tautolu ia. ʻUnu kitautolu ia ki he tau fānau fefine lotoloto ʻa e intermediate, ʻoku ʻi ai e hiti ʻe fā ia. ʻI ai e hiti ʻe fā he tau fānau fefine lotoloto. Fakakaukau, ʻikai ko e ʻai ke faʻaʻika. Mālō kau ʻōfisa. Kae kehe ko ia, ko ʻetau ʻunu atu tautolu ki he fānau fefine lotoloto. Ko e intermediate eni. Hiti ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Vika Felemi mei Takuilau, Sālote Muli mei Tonga High, Mary Ann Kiokata mei Tupou High, ko Veti Kalesio Kei mei Kuini Sālote, ʻAnitema Tau mei ʻEua, Keasi Fakavai mei Moʻunga ʻOlive, ko Lauʻese Leo mei Sā ʻAnitelū. ʻOleva pē ke aʻu lelei atu e lele ki he tepi pea toki ʻOku vakai ko ē ki loto, ʻoku pulia e leini ʻe tolu, ko Tonga High. Pea ke ʻasi mai Sālote Muli ai. Ke aʻu atu ki he tepi, fakalaka atu he finishing. Ko e leini ʻe nima, ko Kuini Sālote, ʻoku ʻikai ke ʻasi mo ia. Intermediate girls. ʻAlu e lele he taimi ni ki tafaʻaki fakatonga e malaʻe. Vave ʻaupito tulituli ʻa Moʻunga ʻOlive ʻi tuʻa. Moʻunga ʻŌlive ena kuo ʻosi palaka hake he taimi ni ʻi Saʻanitelu. Keasi Fakavai mei Moʻunga ʻŌlive. Vave mo e tuli he leini loto ʻaupito ʻa Tupou High, Mary Ann Kiokata. Mary Ann Kiokata mei Tupou High. ʻOsi fakalaka ʻaupito hake he taimi ni ki muʻa. Nau ʻunuʻunu atu ko ia ki he mita 200, ʻosi fakalaka ʻaupito ʻa Mary Ann Kiokata ia. Tulituli hake he taimi ni ko ʻEua ia, ko ʻAnitema Tau ia he taimi ni. ʻOku ʻalu hake ki he fika ua. Fika tolu ʻi loto mālie ko Takuilau Vika Felemi. Ka ko e fika ʻuluaki ena ko Keasi Fakavai mei Moʻunga ʻŌlive. ʻAnitema Tau mei ʻEua. ʻI hono tuʻa pē. Kiʻi holo. Holo he taimi ni ʻa Keasi, ko ʻEua ena ʻoku tuli mai hono tuʻa. Tulituli mai ʻa ʻAnitema mei ʻEua kia Keasi ki Moʻunga ʻŌlive. ʻI taimi lelei pē ʻa Keasi. ʻOsi mavahe ʻaupito pē ʻene lele. Kata kia Tupou High ʻa Mary Ann. Mary Ann Kiokata. Ka ʻoku vave pē tulituli atu ʻa ʻEua, ʻa ʻAnitema. Ka ʻoku nau aʻu atu he taimi ni ki he tepi, kuo ʻosi aʻu pē ʻa Mary Ann Kiokata. Ua atu ki ai ʻa ʻAnitema Tau. Tolu atu ki ai ʻa Vika Felemi Takuilau. Foʻi lele ko ia ʻa Mary Ann Kiokata. ʻOku ʻilonga pē ʻene mavahe. Ka naʻe kiʻi taimi heʻene lele, naʻe meimei maʻu atu ia ʻe ʻAnitema mei ʻEua, ē. Ka ko e foʻi lele ia. Mary Ann Kiokata mei Tupou High. ʻUnu atu ki he hiti hono ua. ʻAnau Lopeti mei ʻEua, Lotana Kiu mei Takuilau, Meleana Nusipepa mei Vavaʻu, Meleana Fakavai mei Moʻunga ʻŌlive, Maleini Taula mei ʻApifoʻou, pea mo Taieni Lutui mei Saʻanitelu. ʻA ia ko nautolu eni ʻi loto he taimi ni. Ko e toko nima ena ʻoku nau lele. Ngata ʻoku puli e leini ʻe nima. Moʻunga ʻŌlive, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai he lele ko eni. Ko ia. Puli e leini ʻe nima, Moʻunga ʻŌlive. Tuku atu he taimi ni ʻuluaki mita ʻe 100, mita ʻe 400. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Lotana Kiu. Lotana Kiu mei Takuilau ʻi loto. Ka ʻoku na taʻomi atu pē pea mo Meleana Nusipepa mei Vavaʻu. Kei taki pē ʻi tuʻa Saʻanitelu ia ko Taieni Lutui. Vave ʻaupito e lele ko ena ko Meleana Nusipepa mei Vavaʻu mo Lotana Kiu mei Takuilau. Lotana Kiu mei Takuilau. ʻOma ʻaupito ʻene tulituli hake. Kei taki pē ʻi tuʻa Saʻanitelu. Taieni, ko Taieni Lutui. Nau afe mai ʻe 200. Nau matamata tatau. Vave hiki hake. Hiki hake pea mo ʻAnau Lopeti ia mei ʻEua. Haʻu ko ē ki he mita ʻe 150. ʻOsi fakalaka mai ʻa ʻAnau ia mei ʻEua. ʻAnau mei ʻEua. Haʻu ki hangatonu. Fika ua mai pē hono tuʻa ko Takuilau pe ko Lotana. Ka kuo fakalaka mai he taimi ni ʻa ʻAnau Lopeti mei ʻEua. Taki mai he taimi ni. Tuli mai leini tuʻa foʻou ʻa Maleini Taula. Maleini Taula mei ʻApifoʻou tulituli mai ka kuo ʻosi tō ʻaupito ʻa ʻEua ia ki muʻa. ʻAnau Lopeti. Ko ʻApifoʻou ʻene tuli mai ki he ua. Ka ko ʻAnau Lopeti ena mei ʻEua ko ʻuluaki ia. ʻAlu atu ki he ua. ʻUnu hake ʻApifoʻou ki he ua. Ka toki tolu atu ʻa Takuilau. ʻA ia ko Maleini Taula ia mei ʻApifoʻou, ka ko e foʻi ʻiveni ko ena, foʻi hiti ia ʻa ʻAnau ki he Sina Pate Lopeti mei ʻEua. Hiti hono ua ia. ʻUnu tautolu ki he hiti hono tolu. Hiti hono tolu. Ko e fānau fefine lotoloto eni. Mita ʻe 400. Lele mai hena ʻa ʻIlaise Songoimoli mei Tonga High. Māsina Leleifi mei Moʻunga ʻŌlive. Seilose Moʻunga mei Lavengamālie. Leiana Pousini mei Tupou High. ʻOlilei Liutai mei Liahona. Ruth Calmette, Kuini Sālote. ʻO e ʻasi e ngaahi hingoa ʻiloa heni. Lele ko eni. Hangē ko Liahona, ko ʻOlilei Liutai. Ko Ruth Calmette mei Kuini Sālote. Ka ko e lele ia he taimi ni ia. ʻA ia ko Moʻunga ʻŌlive, puli ʻa Tonga High he lele ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa Tonga High ai. ʻIkai ke ʻasi pea mo e Tupou High ʻi he lele ko eni. Tuku atu he taimi ni ko e toko fā pē eni ʻoku nau lele ko eni. Toko fā pē. Muʻa ʻaupito ko Liahona ia, ʻOlinei Liutai. ʻOsi ʻilonga ʻaupito ʻene lele ʻana ia ʻi muʻa. ʻI hono tafaʻaki pē ki tuʻa ko Ruth Kelemeti pē mei Kuini Sālote. ʻOlinei Liutai, Ruth Kelemeti, Kuini Sālote mo Liahona. ʻI muʻa, toki toho atu he tolu ia, Moʻunga ʻOlive ko Māsina Leleifi pea mo Seilose Moʻunga mei Lavengamālie. Ka kuo ʻosi aʻu hake ki he 200 he taimi ni ʻa ʻOlinei, Liahona ia. Mita 200 afe mai ai. ʻOlinei Liutai, Liahona. Ua hake pē hono tafaʻaki ko Ruth Kelemeti mei Kuini Sālote. ʻO naua pē eni he ʻuluaki ua he taimi ni. 150 eni ʻo afe mai ai. Haʻu ko ē ki he hangatonu. ʻOlinei Liutai mei Liahona. Haʻu, afe mai ki he hangatonu he taimi ni. Vave pē tulituli mai hono tuʻa ʻa Ruth Kelemeti. Kelemeti ena ʻi hono tuʻa, Ruth pē hono tuʻa mei Kuini Sālote. Kei taki mai pē he taimi ni ʻa ʻOlinei. ʻOlinei mei Liahona, Ruth mei Kuini Sālote. Tuli mai, tuli mai ki he 20. Tuli atu, tuli atu ki he 10. Tuli atu, tuli atu aʻu ki he tepi. ʻŌ, fakalaka hake ʻa Ruth Kelemeti. Fakalaka hake ʻa Ruth Kelemeti mei Kuini Sālote ʻi heʻene aʻu ki he tepi. Pea mo ʻOlinei Liutai, fika ua ki Liahona. ʻAi ke, ko e lele mālie ia. Lele mālie ia, kae toe mālie ʻaupito ange ʻena fainolo ko ia ʻa ʻena lele. ʻUnu atu tautolu ki he hiti fakaʻosi. Hiti fakaʻosi e intermediate fefine. Lele heni ʻa Losaline Wolfgram mei Vavaʻu, Vasaliva Feleti mei Liahona. Jane Mafileʻo mei Sānitelū, Feiloaki Mateia Mbaki mei Lavengamālie. Melesia Pousini mei ʻApifoʻou, mo ʻAiline Fonua mei Tailulu. Kātaki kau feʻauhi ko eni ʻoku ʻi loto, ka kuo ʻosi leva hoʻo feʻauhi, foki leva ki homou nofoʻanga ʻi he taimi. Fakatokangaʻi hifo pē he ngaahi hingoa ko Vasaliva Feleti mei Liahona. Vasaliva foki he ngaahi taʻu ko eni kimuʻa atu he taʻu kuo ʻosi naʻe kei ongona hono leʻo mei Tonga High. Ka ko e taʻu ni, kuo ne fetukutuku ki Liahona. Intermediate girls. Nau tuku atu he taimi ni ʻuluaki mita 100, mita 400. ʻOsi ʻilonga ʻaupito pē ʻasi ʻa Vasaliva ʻi he leini ko ia ʻi loto. ʻOsi tuku ʻe ia e kau lele ki mui. Ka ko e tuʻa ʻaupito pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou ko Melesia Pousini. Melesia Pousini pē mei ʻApifoʻou ʻi tuʻa ka kuo ʻosi vave ʻaupito ʻa e ʻunu atu ia ki ai ʻa Vasaliva. Nau aʻu atu he taimi ni ki he 250. Aʻu atu ke fakaofiofi atu ki he 200, ʻosi fakalaka ʻaupito ʻa Vasaliva ia. ʻEne tuʻu ko ē he taimi ni. Ke nau afe mai ko ē he 200. Fakalaka mai ʻa Vasaliva ʻia Melesia Pousini mei ʻApifoʻou. Vave ʻaupito tuli ʻa Vavaʻu. Losaline Wolfgram he leini ko ia ʻi loto. Afeafe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. ʻOku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha holo ia. Vasaliva Feleti mei Liahona. Toe hiki mai ia. Fakalaka mai taimi ni ʻa Losaline Wolfgram ia mei Vavaʻu ke fika ua mai he taimi ni. Fika ua mai ka ko eni ko Vasaliva. Aʻu atu ki he mita ʻe 20, mita ʻe 10 aʻu ki he tepi. Vasaliva Feleti mei Liahona. ʻUnu atu e fika ua he taimi ni ko Losaline Wolfgram mei Vavaʻu, aʻu atu mo ia, fika tolu atu he taimi ni ko Melesia Pousini mei ʻApifoʻou, aʻu atu mo ia fika tolu, Feiloaki Mateia Mbaki ena mei Lavengamālie fika fā atu ko ena, ʻe ko Sānitelū eni, Jane Mafileʻo, aʻu atu mo ia, maʻu pē laumālie sipoti, aʻu pē ki he tepi. ʻA ia ko e hiti fakaʻosi ia ʻo e fānau fefine intermediate. Tau ʻunu kitautolu he taimi ni ki he open. ʻO e fānau fefine open. Hiti ʻe ua e open. Ko e, kātaki, ko e hangehangē kiate au te tau ʻunu tautolu ki he senior. He ʻoku ou vakai atu au ki ai ʻoku kiʻi tokolahi e kau lele ko eni. ʻE. Ngalingali ʻoku tau ʻunu tautolu ki he senior, ē. Ko ia, hiti ʻuluaki eni he senior. Ko hiti ʻe tolu e senior. Ko Niulini Moli mei Liahona, Rachel Afemui mei ʻApifoʻou, Lucy Taufoʻou mei Vavaʻu, Vika Mafi mei Tailulu, Rahmon Sikaleti mei ʻEua, Lēsina Kula mei Takuilau, ʻOfa ʻAukafolau mei Sā ʻAnitelū. Fakatokangaʻi atu ki heʻetau leini ʻe ono, puli ʻa e leini ʻe ono ʻa ʻEua. ʻIkai ke ʻasi ʻa ʻEua ai. Ko ia pē. Ko e lele mālie eni, Star Vavaʻu eni ʻoku lele ko eni. Ko Lusi Taufoʻou. Pea ʻoku na lele fakataha pē kinaua, pea mo Rachel Lafemui mei ʻApifoʻou. Ko ia, kae kehe, tuku atu e taimi ni ʻenau lele. Nau kei matamata tatau atu pē, ʻilonga pē ʻasi ʻaki ia ʻa Lusi Taufoʻou pea mo Rachel Lafemui mei ʻApifoʻou. ʻI hona tuʻa pē ko Niulini Moli pē mei Liahona. Ko nautolu ena ʻoku nau matamata tatau hake taimi ni. Tailulu pē hona tafaʻaki ko Vika Mafi. Ko e kau lele vave kātoa eni. Ko Vika Mafi mei Tailulu. ʻUnu hake ki ai pea mo Liahona, Niulini Moli mei Liahona. Nau aʻu atu eni ki he 200 he taimi ni. Kei taki mai he taimi ni ko Niulini mei Liahona. Ko Lafemui ena mei ʻApifoʻou kei tō ia ki mui. Ka kuo ʻosi homo mai ki muʻa Niulini Moli ia mei Liahona. Afeafe mai eni ke haʻu ki hangatonu he taimi ni. Niulini Moli, Liahona, ko Tailulu ko Vika Mafi. ʻOsi mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ʻa Liahona ia, ʻa Niulini Moli mei Liahona. Takuilau ena ia ʻoku taʻomi mai he tafaʻaki ʻa Lēsina Kula. Falaka mai Lēsina. Ka ko e tepi he taimi ni ko Niulini Moli mei Liahona. Liahona, Takuilau ko Lēsina Kula. ʻUnu atu pea mo Vavaʻu, ko Lusi Taufoʻou ena ʻoku toki fika tolu atu. Ka ko e sinia ia, ko Liahona, Niulini Moli, Liahona. Toki fakaaʻu atu pē ʻa Sanitelu. Laumālie sipoti Sanitelu. Hiti hono ua, lele mai heni ʻa ʻEma Lātū mei Sanitelu ai pē. Malia Soakai mei Takuilau. Teresa Lotoʻāhea mei Liahona. Uikelotu Matealona mei Tonga Hai. ʻAna Pekipaki mei Lavengamālie. Fane Folau mei Kuini Sālote. Ko e ngaahi lele ena ʻi loto, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku kakato pē ʻetau ngaahi leini ko ena. ʻA e ʻiveni ko ena. Teuteu atu ki heʻetau hiti hono ua. ʻIo, tuku atu. Tau ʻuluaki mita ʻe 100 ena. Ko e mita ʻe 400. Lavengamālie he leini tuʻa ko ʻAna Pekipaki. ʻIlonga ʻaupito ʻene ʻasi he leini tuʻa. Vave ʻaupito pē mo e tuli loto ʻa Teresa Lotoʻāhea, leini loto mei Liahona. Pea pehē foki ki Sanitelu mei loto ko ʻEma Lātū. Ka kuo ʻi muʻa he taimi ni ko Kuini Sālote pē ia. Fane Folau, Kuini Sālote, Lavengamālie ko ʻAna Pekipaki. Pehē foki kia Teresa Lotoʻāhea mei Liahona. ʻOsi vave ʻene takiʻi hake ia lele he nau afe mai ko ē he mita 200 he taimi ni. Nau afe mai he 200, Teresa Lotoʻāhea mei Liahona. ʻOsi taki ʻaupito ia ki muʻa he taimi ni. Afe mai ke aʻu ki hangatonu. Tuli mai pē hono tuʻa ko Tonga Hai. Uikelotu Matealona mei Tonga Hai. Uikelotu Matealona mei Tonga Hai. Teresa Lotoʻāhea mei Liahona. Fakalaka mai taimi ni ʻa Tonga Hai ia. Fakalaka mai mo Takuilau ia. Ko Malia Soakai mei Takuilau. Pea mo Uikelotu Matealona mei Tonga Hai. Ko naua ena ʻi muʻa he taimi ni. Naʻa ʻalu atu, ofi atu, mita ʻe 10, aʻu ki he tepi, fakalaka hake ʻa Takuilau, pea toki Tonga Hai, pea toki Liahona. ʻI kamata punupuna e kau Liahona heni muʻa heni, kae toki ʻunu mai ʻa Takuilau ia mo Tonga Hai. Ka ko Malia Hehea Soakai ia mei Takuilau. Ko e ngaahi puha ko eni ʻoku tohi ai e ngaahi fika ko eni loto. ʻA ʻetau fānau fefine lalahi senior. Kātaki ko e ngaahi puha ko ia naʻa mau maʻu. Ko Evelina Kolo mei Saʻanitelu, ʻAna Leseli Kafoa mei Moʻungaʻolive, Sala Longopoa mei ʻApifoʻou, ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote, Felila Kolotau mei Tailulu, pea mo ʻAmelia Hangana mei Tonga Hai. Hiti eni ko eni kuo ʻasi, toe ʻi ai mo e ʻEua ia ʻoku tānaki mai ia ʻi he leine fika ʻuluaki. Toe ʻi ai mo e ʻEua ia ʻoku tānaki he leine fika ʻuluaki heni. Ki he, ʻa ia ko ʻene kakato ia ʻa e foʻi leine valu ʻi heʻenau lele. Ko e ui fakaʻosi eni ki he kau pule sipoti, ko e high jump intermediate boys, ko e toko nima pē eni ʻoku ʻi ai. Ko ʻenau kamata pē ko e ʻikai ke toe ngofua ai. High jump intermediate boys, ko e toko nima pē eni ʻoku nau ʻi ai. Tuku atu e taimi ni. ʻIo, ko e hiti fakaʻosi. Nau kei matamata tatau. Vave ʻaupito e ʻasi ʻi loto ia Kuini Sālote. ʻOfa Lātū ena mei Kuini Sālote. ʻOsi laku kātoa ia e kau lele ʻi he tafaʻaki ki mui. ʻUnu atu pē hono tuliki pē ko Sala Longopoa pē mei ʻApifoʻou. Ka ko e leine ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai, ko ʻAmelia Hangana mei Tonga Hai, ka ko ʻOfa Lātū mei he Kolisi Kuini Sālote. ʻOsi muʻomuʻa ʻaupito ia ki muʻa he taimi ni. Ko e fetuli mai ia ko eni, ke nau tulituli mai ki he ua mo e tolu. Ka kuo ʻi Tonga Hai pē leine ʻi tuʻa ko ʻAmelia Hangana. Kei ʻi ai pē. ʻUnu atu ʻi loto ʻaupito, ʻoku ʻi ai ʻa Saʻanitelu ia ko Evelina Kolo. Afeafe mai he taimi ni. ʻIlonga ʻunu mai ʻa Vavaʻu. ʻUnu mai ʻa Vavaʻu ʻAnapongi. Kau mai muʻa, pehē foki ʻEua. Ka ko ena ʻoku kiʻi holo he taimi ni ʻa ʻOfa mei Kuini Sālote. Afe mai ko ē ki hangatonu he taimi ni. Toe hiki mai he taimi ni ʻa ʻOfa. ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote. Hiki mai he taimi ni, hiki mai mo Vavaʻu, hiki mai mo Tonga Hai. Vavaʻu ko ʻAnapongi. Tonga Hai ena ʻi tuʻa heni ko ʻAmelia Hangana. Ka kuo aʻu he taimi ni ki he tepi ʻa ʻOfa Lātū ia mei Kuini Sālote. ʻUnu atu ʻa Tonga Hai, fika ua ko ʻAmelia Hangana. Pea fika tolu atu leva Vavaʻu ko ʻAnapongi ia. Ka ko e foʻi hiti ia ʻa ʻOfa Lātū mei he Kolisi Kuini Sālote. ʻUnu atu he taimi ni ʻetau ʻōpeni. ʻŌpeni eni ko e hiti ʻe ua. Hiti ʻuluaki eni, ʻoku ʻi ai ʻa Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou, Tonga Tupou mei Kuini Sālote, Kalolaine Loni mei Tupou Hai, Nanasi Tongamana mei Takuilau, ʻo Mele Vave, Mele Selaita Vave mei ʻEua. Lele ko eni ko e lele eni ʻa e kau star. Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou, ko Kalolaine Loni mei Tupou Hai, ko Nanasi Tongamana mei Takuilau, ko e kau lele vave ʻaupito e kau lele ko ia. ʻOsi pē ʻetau 400, tau kiʻi unuhi mai ʻetau ngaahi tēpile mētali ke tau kiʻi kohikohi. Siʻi tuʻu ko honau ngaahi maaka. Tuku atu he taimi ni e lele. Mita pē 400. ʻE leini ko ia loto ko Tupou Hai pea mo Kuini Sālote. Tonga Tupou pea mo Kalolaine Loni. Kalolaine Loni pea mo e Tonga Tupou mei Kuini Sālote. Kalolaine Loni ena mei Tupou Hai. Kuo ʻosi muʻa ia he taimi ni. Kuini Sālote ena ko Tonga Tupou. Vave pē mo e kiʻi tulituli atu ʻa ʻApifoʻou. Feleʻunga Mafi mei e hona tuʻa. Nau afeafe mai he 200 he taimi ni kei taki mai pē ʻa Kalolaine. Kalolaine Loni, Tonga Tupou, Kuini Sālote. Vave mo e tuli atu ʻa Feleʻunga. Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou. Ka ko ena ʻoku nau afeafe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu. ʻI muʻa pē he taimi ni ko Tonga Tupou, Kuini Sālote, Kalolaine Loni, Tupou Hai. Afe mai ki hangatonu, vave ʻaupito mo e tuli mai ʻa Feleʻunga. Feleʻunga Mafi. Ka ko eni, Kuini Sālote, Tonga Tupou, Kuini Sālote. Kalolaine Loni, Tupou Hai. Pea mo Feleʻunga Mafi, ʻApifoʻou. Nau falaka pē taimi ni ko Kuini Sālote pē. Kuini Sālote, Tupou Hai, ʻApifoʻou, vave ʻaupito ʻene tuli atu. Nau ʻunu atu he taimi ni ke aʻu ki he tepi, Kuini Sālote, pea Tupou Hai, pea toki ʻApifoʻou ai pē. Ka ʻoku nau matamatatau pē anga e lele ʻe ua. ʻIlonga pē kiʻi mavahe ʻa Tonga Tupou mei Kuini Sālote he ʻuluaki. Kalolaine Loni mei Tupou Hai pea mo Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou. Lele ia Tonga Tupou. ʻUnu atu ki he hiti fakaʻosi eni ʻa ʻetau fānau fefine ʻi he 400. Jocelyn Fangufangu mei ʻEua. ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote. Ko Kaʻini Vaitai mei Liahona. Malia Maʻungatai mei Tonga Hai, pea mo Tatiana Tai mei Vavaʻu. ʻI he ahiahi pē ko e ngaahi hingoa faka-Hauaiʻi foki eni, ē? Kaʻini Aka Puʻuai. Ka ko e hiti fakaʻosi ia. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele, nau kei matamatatau, ko ʻenau ʻilonga e lele pē ʻa Kaʻini. Kaʻini mei Liahona. ʻI he leini ko ia ʻi loto mālie, kuo ʻosi ʻunu atu ia ki muʻa. Kaʻini ʻi hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote. Nau afeafe mai he 300 he taimi ni. Kei taki mai he taimi ni ko Kaʻini Vaitai mei Liahona. Ua pē hono tafaʻaki ko ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote. ʻI tuʻa pē ʻa naua ko Vavaʻu ia ko Tatiana Tai mei Vavaʻu. Ko nautolu ʻenau ʻuluaki ua tolu he taimi ni. Afeafe mai he 200. Kei taki mai pē he taimi ni ʻa Kaʻini Vaitai, Liahona. ʻI hono tafaʻaki, ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote. Pehē foki kia Tatiana Tai mei Vavaʻu. Afe mai he 150 he taimi ni kei mavahe mai he taimi ni e lele ia ʻa Kaʻini. Kaʻini Vaitai mei Liahona. Vave ʻaupito mo e tulituli mai he leini tuʻa ʻaupito ʻa Tatiana Tai mei Vavaʻu. Tulituli mai Tatiana ia kia ʻIlaisaane ki Kuini Sālote ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Kaʻini ia mei Liahona. Ko e ua eni ʻoku fai mai ki ai e taufetuli. Aʻu he taimi ni ki he tepi ʻa Kaʻini Vaitai, Liahona, ʻunu atu he taimi ni ko Kuini Sālote, ʻIlaisaane Tuʻutafaiva, ʻoku aʻu atu ki ai pea mo Tatiana Tai Vavaʻu. ʻE ua ʻenau toki fakaaʻuaʻu atu ko ena. Ko Jocelyn Fangufangu ia, ʻe ua. Aʻu atu ki ai pea mo Tonga Hai ko Malia Maʻungatai. Tau ʻunu leva mei heni ki heʻetau fānau tangata. ʻUnu mei heni ki heʻetau fānau tangata. Mitseti eni. Fānau tangata Mitseti. ʻOku ʻi ai ʻetau foʻi hiti ʻe fā. Hiti ʻuluaki eni. Lele mei ai ʻa Sebastiane Falemaka mei Lavengamālie, Sosiua Heimoana mei Maamaloa, ʻAlipeti Taufa mei Vahekolo, ʻOfa Fīnau mei Vavaʻu, Leti ʻAisake mei Liahona, Lutui Fotofili mei ʻEua, Halatoa Ongomafi mei ʻApifoʻou, Joseph Suluka mei Moʻungaʻolive. Ko e ʻosi pē ʻa e mita 400 te tau fakahoko leva ia. Penisimani Tailoa, Kolisi ko Tupou, Sēmisi Toʻa, Liahona, Samiuela Pā Mailau, Lavengamālie. Kominiueli Calment, Tupou College, Taimālie Tupou, Tupou College, Leroy Niu, Liahona. Manusiu Vea, Liahona, Langakali Peni, Kuini Sālote, Melelola Fīnau. Ko ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito ena, ʻoku ʻi loto malaʻe he taimi ni. Teuteu ai ʻi he 400 ʻa ʻetau fānau tangata he taimi ni. Kamata mai mei heʻetau fānau iiki ʻaupito ʻa e Mitseti. Fokotuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Tuku atu ʻenau lele he taimi ni. ʻUluaki mita 100, mita 400, ʻuluaki hiti. Nau kei matamatatatau atu pē ʻenau lele he ʻuluaki mita 100 pē. Mo e matamatatatau ʻenau lele, matamatatatau mo ʻenau lalahi. Afe mai he 300 he taimi ni. ʻIlonga e kiʻi ʻasi mai loto ʻa ʻEua. Lutui Fotofili, ko Liahona, Leti ʻAisake. Nau kiʻi ʻunuʻunu hake naua ki muʻa. Kei taki pē ʻi muʻa ʻaupito ʻa Josefa Suluka ia mei Maunga ʻŌlive. ʻA ko ena ʻoku nau afeafe mai he 200. ʻEua, Lutui Fotofili, ʻApifoʻou ko Halatoaongo, ko Liahona, ko Leti ʻAisake. Afe mai he 150 he taimi ni ko e ongo tama ena, ko ʻEua mo Liahona. Ko Lutui Fotofili mei ʻEua, Leti ʻAisake mei Liahona. Afe mai ki he hao kinautolu ka kuo vave ʻasi e leini loto ʻa Vahekolo, ko ʻAlipeti Taufa mei Vahekolo, ʻi tuʻa ʻaupito ʻoku ʻi ai pē ʻa Maunga ʻŌlive ia, ko Josefa Suluka. Ka ko ena, taki mai taimi ni ko Liahona pē, Leti ʻAisake Liahona, Lutui ʻEua, Leti Liahona, Lutui ʻEua. Ka kuo ʻosi falaka ʻaupito ʻa Liahona ia, aʻu atu ki he tepi he taimi ni, Leti ʻAisake Liahona, Lutui Fotofili mei ʻEua, ʻoku hokohoko atu ai ʻa e matamatalelei ʻetau kau lele Maunga ʻŌlive. Masiʻi mei Maunga ʻŌlive ia ko Suluka. Fika tolu ia, ka ko e foʻi hiti ʻa Leti ʻAisake mei Liahona. Hiti hono ua. Hiti hono ua. Ko Siaola Mahe mei Vaheloto. Ko ʻAholova Vakavelo, Maunga ʻŌlive. ʻAseli Saluni, Ako Lotoloto Uēsiliana. Sione Kalapa, Saiti Sukulu. Saia Tuholoaki, Vavaʻu. Ko Fakaʻosifolau Ketuʻu, Lavengamālie. Nehumi Malafu, Mamaloa. Taniela Tuʻitufu, Tailulu. Kakato e foʻi leini ʻe valu he lele ko eni. Lele ko eni ko e lele mālie ia. Kau star ia he lele ko eni. Kauleka Vavaʻu ia ko e taʻengaliveʻeoma ʻa e Kauleka Vavaʻu. Saia Tuholoaki ko e Leka Vavaʻu ia ʻoku lele heni. Ko e Leka Lavengamālie, ko e Leka veʻe vave moʻoni ʻe taha. Ko Fakaʻosifolau Ketuʻu, ko e kui ʻa e veʻeoma. Tuku atu. Taimi pē he taimi ni kau tama nau mangamanga lelei pē. Tau tauhi atu pē nau lele, nau matamatatatau atu pē kau ʻilonga ʻasi masiʻi Vavaʻu. Masiʻi ko ena ko Saia Tuholoaki mei Vavaʻu. ʻOsi kamata ke ne hanga ia lakulaku e kau lele ki mui. Taʻomi atu pē he leini loto ʻaupito e kiʻi leka ko ena mei hangē kiate au ko e Moʻunga ʻŌlive. ʻI loto ʻaupito. ʻAi ke, nau ʻunu atu kinautolu pe ko Ako Lotoloto, ʻio, Moʻunga ʻŌlive. Afe mai he 200 he taimi ni, ko e kiʻi leka ena. Afe mai. Haʻu ki he 150 he taimi ni. ʻOsi fakalaka mai kiʻi leka siʻisiʻi taha eni he kau lele. Ko ia eni ʻoku fakalaka mai ko eni muʻa ko eni. ʻE afu ko ē ke hangatonu mai he taimi ni ko e leka Moʻunga ʻŌlive ia. Moʻunga ʻŌlive ia ko ʻAholova Vakavelo. ʻIo, mavahe ʻaupito mai e kiʻi leka ia. Toki tulituli mai masiʻi Vavaʻu ia. Ka kuo tōmui pē ha toe feinga. Ka ko e leka Moʻunga ʻŌlive ena ia ʻoku ʻi muʻa ʻaupito. Tulituli atu mai masiʻi veʻe vave ko eni ʻa Lavengamālie. ʻAlu atu, ʻalu atu. Fika ua pē masiʻi Vavaʻu. Ka tolu atu e masiʻi veʻe vave ko ena Lavengamālie. Kapau naʻe toe lōloa atu e malaʻe. Maʻu. Ka ko e kiʻi leka Moʻunga ʻŌlive. Ko e kiʻi leka siʻisiʻi taha ia he kau lele. Hangē ko e lau ko ē kau meʻa. ʻIkai ke mahuʻinga e lahi ia. Ko e loto mahuʻinga. Leka Moʻunga ʻŌlive ia ko e leka moʻoni. Tau ʻunu atu ki he hiti hono tolu. Hiti hono tolu ʻi he hiti ʻe fā. Hiti hono tolu eni. Lele mai heni ʻa Sosiua Lavemai mei Vavaʻu. Ko Taulango Sofele mei Vaheloto. Hautoka Vaioleti mei ʻApifoʻou. Siaosi Loni mei Takuilau. Junior Halalilo mei Vahekolo. Koliniasi Tuliakiono mei Toloa. Viliami Naiata mei Tupouhai. vakai pē ki he ngaahi leini ʻoku kiʻi ʻilonga pē ngaahi leini ʻoku ʻikai ke ʻasi ha taha ai. Hangē ko e masiʻi Vavaʻu he leini ʻe ua, ʻoku pulia ia. Ko e leini ʻe fitu ki tuʻa, ko e masiʻi Toloa, ʻoku pulia mo ia. Ka ko ia. Toenga leva ʻoku nau ʻi ai pē. Tānaki atu ki ai mo ʻEua ia. Tānaki ʻa ʻEua ia ki heni. Tuku atu. Ko e toko ono ʻoku nau lele ko eni. Tuʻa ʻaupito ko Tupou Hai ia. ʻOsi vave ʻaupito e lele masiʻi Tupou Hai. Vahe kolo atu pē ʻi hono tuʻa pē. Ka ʻoku vave ʻasi ʻa ʻApifoʻou ʻi loto ʻa Hautoka Vaioleti. ʻOsi fakalaka hake taimi ni ʻa Vaioleti ia. Ki muʻa, mei ʻApifoʻou. ʻI hono tuliki pē ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, ʻo Siaosi Loni. Ko ena ʻoku na fetaʻotaʻomi mai ka ʻoku kei muʻa ʻaupito pē ʻa Tupou Hai ʻe Viliami Naeata. Vahe kolo, Junior Halalilo. Vave ʻaupito mo e lele leka ko ia. Afe mai he 200 he taimi ni. Junior Halalilo. Mei vahe kolo. ʻOku afeafe mai ia ki muʻa he taimi ni. ʻE tulituli mai ia Viliami Naeata ki Tupou Hai ki he fika ʻuluaki. Vave ʻaupito pē mo e ʻasi ʻa ʻEua he leini loto mālie. Afe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu ko ʻEua naʻe kuo ʻosi ʻasi mai ia ki muʻa he taimi ni. Nau mata tatau ko eni, ko Tupou Hai, ko vahe kolo mo ʻEua. ʻEua, fakalaka mai ʻEua he taimi ni. ʻO fika ʻuluaki, fika ua pē ʻa Tupou Hai, fika tolu ʻa vahe kolo, ka ko ʻEua, motu mānoa atu ʻa ʻEua ia, ʻo fika ʻuluaki. ʻUnu hake taimi ni, fika ua pē ʻa Tupou Hai, pea fika tolu ʻa e masiʻi ko ena mei vahe kolo. Hangē ko ʻeku lau, ko e tānaki mai ʻa ʻEua ia. ʻO fai tuʻu ko ena he tau lisi ko ʻEua ia ko e toki tānakiʻi mai ia. ʻE toki mahino pē he ngaahi fainolo e hingoa ko ia. Hiti fakaʻosi ʻetau fānau mitseti. Hiti fakaʻosi ʻetau fānau mitseti. Ko Takaua Angilau mei Takuilau. Ko Nētane Fakaʻī, Saiti Kulu. Sepastiane Teaki, Toloa. Maʻu Pailate, Tailulu. Ko Tēvita Halaholo, Vahekolo. Ko Setikia Vea, ʻEua. ʻUluaki Afu, Liahona. Vakai atu ki he ngaahi leini loto ʻoku nau kakato pē. Kakato pē e ngaahi leini pea mo ʻetau lisi. Hiti fakaʻosi ʻetau fānau mitseti eni. Fānau tangata, mitseti. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Tuku atu. Nau matamata tatau, vave ʻaupito ʻasi e Kolisi ko Tupou ʻi leini loto. Toloa, Sepastiane Teaki mei Toloa. Muʻa ʻaupito ia ʻi tuʻa ko Liahona ia ko ʻUluaki Afu ia. ʻUluaki Afu mei Liahona, ko Setikia Vea mei ʻEua. Ko naua naʻe muʻa ʻaupito he taimi ni. Ka ʻoku vave ʻaupito e tulituli atu he leini loto ʻa Toloa. Pea pehē foki ki Vahekolo, ko Tēvita Halaholo mei Vahekolo, ko Sepastiane Teaki mei Toloa. Afe mai he 200 he taimi ni kei taki mai pē ongo tama ia ʻi tuʻa. Setikia mei ʻEua, ʻUluaki mei Liahona. Ka ʻoku tulituli mai pē kau tama ʻi loto, ka ko e ongo tama ena. Liahona mo ʻEua, ʻUluaki pea mo Setikia. Afe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē ʻa ʻUluaki mei Liahona, Setikia mei ʻEua. Vave mo e tulituli mai hona tuʻa naua ʻa Tēvita Halaholo. Tēvita Halaholo naʻe mei Vahekolo. ʻUnu mai Tēvita, Tēvita, ʻunu mai ki muʻa. Toe pē ʻa Liahona, toe pē ʻa ʻUluaki, Tēvita mo ʻUluaki. Tēvita mei Vahekolo, ʻunu mai ki he tepi, Liahona pē, mālie. Liahona, ko ʻUluaki Afu, Tēvita Halaholo mei Vahekolo. Pea toki Setikia Vea mei ʻEua. Ka ko e foʻi tuli e masiʻi Vahekolo ʻi tōmui pē. Kuo ʻosi muʻomuʻa pē masiʻi Liahona ia ʻUluaki Afu ʻi he foʻi hiti ko ia. ʻUnu tautolu ki he junior he taimi ni. ʻUnu ki he junior. Junior ia ko e foʻi hiti ia ʻe ono. Foʻi hiti ia ʻe ono he junior. Hiti ʻe ono he junior, hiti ʻuluaki eni. ʻO e lele ai ʻa Sifa Vaomotou mei ʻEua. Siua Palu mei Toloa, Tēvita Kali mei ʻApifoʻou, Siaosi Kolo mei ʻAtele, Fine Sinipata mei Lavengamālie, Sila Pangai mei Liahona, Māvae Fakavā mei Akolotoloto Uēsiliana. Akolotoloto Uēsiliana. Tokolahi ʻaupito e lēvolo ko eni ʻo e junior. Junior Y28, Junior Boys. Hiti fakakātoa ʻe ono. Hiti ʻuluaki eni. Junior Boys. Ko ia, nau teuteu atu ke kamata eni ʻetau fanofonofo mo ʻetau fānau tangata iiki pe ko junior. Tuku atu. Nau ʻalu atu he ʻuluaki mita ʻe 100 he taimi ni. Vave ʻaupito ʻa Siaosi Liahona ia ʻi tuʻa. Sila Pangai mei Liahona, pehē foki ki ʻAtele ʻi loto ko Siaosi Kolo. Siaosi Kolo ʻi loto, pea ʻi loto ai pē ia naua ko Tēvita Kali mei ʻApifoʻou. Nau fetaʻotaʻomi mālie ʻaupito nautolu he taimi ni ʻi he lele. Kei taki pē taimi ni ʻa Sila. Sila mei Liahona, ko Siaosi mei ʻAtele, ʻi hono tuʻa pē he fika ua. Siaosi Kolo, Sila Pangai mei Liahona, ʻi tuʻa. Kei taki mai pē ʻa Sila. Ofi ʻaupito mai ʻa Siaosi Kolo ki loto ai. ʻI loto ʻaupito pē ʻi loto ki ai ʻa Siua Palu mei Toloa. Kamata ke kiʻi manga mai ʻa Siua mei Toloa ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Sila Pangai ia mei Liahona. Mavahe ʻaupito ia. Sila Pangai mei Liahona. Fika ua mai pē hono tuʻa ko Siaosi Kolo mei he Kolisi Tonga. Aʻu atu e taimi ni ʻa Sila ki he tepi, Liahona. Unu atu e taimi ni ki he tepi ʻa Siaosi, aʻu mo ia mei ʻAtele. ʻE aʻu atu ai pē ki ai pea mo Tēvita Kali ʻApifoʻou. Fika tolu na ofi fakataha atu pē mo Siua Palu mei Toloa. Ka kuo ʻosi mahino foʻi ʻi hiti ia ko eni ko Sila Pangai mei Liahona. Hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Vili Moli mei Tailulu, ʻEliki Tausinga mei Saisikulu, Tēvita ʻAmoula mei Uēsiliana Lotoloto, Māmaloa Vailea mei ʻApifoʻou, Samisoni Mālua mei Tupou High, Mōfini Pāunga mei Vahekolo, pea mo Lose Lātū mei ʻEua. Teuteu. Mālō, mālō ʻApifoʻou. Ke nau tuku atu. Tuku atu he taimi ni. Ko e toko nima pē ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Unu atu vave ʻaupito ʻuna Tailulu, ʻe leini ko ia ʻi loto. Vili Moli. Vili Moli mei Tailulu. ʻOsi fakalaka atu ai tuʻa ʻaupito pē ʻoku kei taki pē ai ʻa ʻEua ia, ʻe leini tuʻa Lose Lātū mei ʻEua. Unu atu ki ai mo Tupou High, Samisoni Mālua. Vave ʻaupito ʻena lele ʻenau ʻi muʻa, ʻApifoʻou ena ko Māmaloa Vailea. ʻI loto ʻaupito ko Tailulu. Vili Moli mei Tailulu, vave ʻene tulituli atu. Ka ko ena ko Tupou High ena. Tupou Hai, Samisoni Malua. Ofiofi mai ki tuʻa ʻoku ʻi ai pē ʻa ʻEua ia, ko Lose Lātū mei ʻEua. Kei taki mai pē taimi ni, afe mai ʻi hona tafaʻaki pē ko ʻApifoʻou. Maamaloa Vailea, Tailulu ko Vilimoli. Afe mai ki hangatonu mai he taimi ni, kei taki mai pē taimi ni ʻa ʻEua. Lose Lātū mei ʻEua, Samisoni Malua mei Tupou Hai. ʻUnu hake taimi ni ʻa Tailulu, ʻunu hake mo ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ena ko Maamaloa ka ʻoku kei taki pē taimi ni ʻa ʻEua. Lose Lātū na aʻu ki he tepi. ʻIo, Lose mei ʻEua, ʻApifoʻou ena ko Maamaloa, pea toki Vilimoli mei Tailulu. Mālie ʻaupito e lele ko ia. Foʻi lele ia masiʻi ko Lose Lātū mei ʻEua. Tau ʻunu ki he hiti hono tolu. Hiti hono tolu mei he hiti ʻe ono ʻa e fānau tangata junior. Ko e lele ko eni, lele mai ai ʻi heni ʻa Paula Liu mei Takuilau, Sioli Vailea mei Moʻungaʻolive, Samuela Tuʻineau mei he Lotoloto Uēsiliana, Viliami Longopoa mei Vaheloto, ko Palmerston Pauʻuvale mei he Siasi ʻo Tonga, Suliasi Fili mei Vavaʻu, ʻo Sosiua Haʻangana mei he Tonga Side School. Ngali, ko e tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku vakai ki loto malaʻe, pulia e lane 4. ʻA ia ko e Lotoloto Uēsiliana, pulia. ʻA ia ko e toenga ʻoku nau ʻi ai pē. Tuku atu. Nau ʻalu atu he taimi ni ki loto, vave ʻaupito e ʻasi e lane ko ia ʻi tuʻa, ʻa e masiʻi ko ena mei Vavaʻu. Suliasi Fili ena, ko e star Vavaʻu ia. Ki hono tafaʻaki pē ʻona ia, ʻoku ʻi ai ʻa Vaheloto ia, ko Viliami Longopoa ena ia. Pea ʻoku ʻunu mai ki muʻa pea mo e Siasi ʻo Tonga. Ko ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. ʻA ʻenau lele ko ia ʻi he ofi mai ki he 200 he taimi ni. Ko Palmerston Pauʻuvale. Palmerston Pauʻuvale, Siasi ʻo Tonga. ʻOsi fakalaka mai taimi ni ki muʻa. Vave pē, tulituli mai masiʻi Vavaʻu. Ko Vavaʻu pē ena pea mo e Siasi ʻo Tonga. Palmerston Pauʻuvale, Suliasi Fili. Afeafe mai ko ē ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. Nau kei matamata tatau mai pē ongo tama. Ko Palmerston Pauʻuvale, Suliasi Fili. Suliasi Fili mei Vavaʻu. Palmerston Pauʻuvale mei he ako lotoloto ako Siasi ʻo Tonga. Ka ko e masiʻi Vavaʻu, Suliasi Fili. ʻUluaki atu, ua atu ki ai Palmerston Pauʻuvale, Siasi ʻo Tonga. Ko e tolu, ʻunu atu ki ai ʻa Vaheloto. Vaheloto ena ʻoku fika tolu atu ʻo Viliami Longopoa. Lele mālie ʻaupito ia ʻa e ongo tama ko ia. Ka ko Suliasi Fili, Vavaʻu, ko e star Vavaʻu ia. Suliasi Fili. Tau ʻunu tautolu ki he hiti hono fā. Hiti hono fā pē eni junior. Hiti hono fā mei he hiti ʻe ono. Viliami Tuʻifangaloka mei Toloa. Tēvita Tauheluhelu mei Vavaʻu. Tauʻaika Tai mei Tailulu. Pua Luka mei he Siasi ʻo Tonga. Vili Veʻevalu Pāhulu mei Vaheloto. Tanusia Poʻuhila mei Takuilau. Moala Fīnau, Lotoloto Uēsiliana. Long jump intermediate girls. Ki he malaʻe fakatokelau, lava mētali ui, lava leva ki ai. Ko ia ko ʻene tuʻu ia ko e taimi ni. ʻA e hiti hono fā, ʻa ʻetau fānau tangata hiki, ʻa e junior. Officials ko eni mei he malaʻe fakatonga, ʻOneʻone. ʻOneʻone Maamaloa, ʻe foki mai eni. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga teuteu ai, fakaongoongo ai ki he ui. Tuʻu atu he taimi ni, nau tuku atu. Matamata tatau atu pē he taimi ni. ʻE vave pē kiʻi ʻilonga pē fanga kiʻi tuliki. Tēvita Tauheluhelu mei Vavaʻu. ʻOsi manga hake ki muʻa. Viliami Tuʻifakaloka mei Toloa. Ko e ongo tama ia he taimi ni ʻoku na tuli atu. Kei taki pē ʻi muʻa Takuilau. Tanusia Pouhila. Kae pehē foki e Uēsiliana ko Moala Fīnau. Ka ko e ongo tama ena. Viliami Tuʻifakaloka mei Toloa, kuo ʻosi fakalaka mai he taimi ni ki muʻa. Langa mai he taimi ni e masiʻi Vavaʻu. Tēvita Tauheluhelu. Ka kuo ʻosi muʻa ʻaupito, ʻaupito pē ʻa Tuʻifakaloka ia mei Toloa. Haʻu ko ē ki hangatonu, Tuʻifakaloka mei Toloa. ʻOsi tō muʻa ʻaupito, ʻaupito mai ia. Ko e ua eni ke nau taufetuli mai ai. ʻA Vaheloto ko Veʻevalu. Fakalaka mai Takuilau ia. Pouhila. Nau aʻu mai ko ē ki he toe mita 20, 10. Pouhila mei Takuilau, Veʻevalu mei Vaheloto. Ka ko e foʻi lele ia ʻa e masiʻi ko ena ko Viliami Tuʻifakaloka mei Toloa. Tau ʻunu ki he hiti hono nima. Hiti hono nima mei he hiti ʻe ono. Lele mai heni ʻa ʻIsimeʻeli Televave, Siaosi ʻo Tonga, Visesi ʻo Tongia mei Tailulu, ʻIsileli Halalilo mei Tonga Hai, ʻEpalahame Kofe ʻAtele, VJ Lahman, Vahekolo, Semi Taufa Liahona, Sione Taumalolo Sanitelu, Takelesi Sauaki, Tupou Hai. Vakai ko ē ki loto malaʻe, ʻio kakato. Ko e leini ʻuluaki pē ʻoku ʻikai ke ʻasi ai, kata ʻoku fakatokangaʻi ʻoku ʻunu e Siaosi ʻo Tonga ia ki he leini ua, ka ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa Tailulu. ʻA ia ʻoku puli ʻa Tailulu mei heni, ka ʻoku ʻunu atu leva ʻa Siaosi ʻo Tonga ki he leini fika ua ʻoku tuʻu mei ai. Shot put. Fēfē, ko e tau tolo e fika. Nau tūʻulutui ki lalo ki honau tuʻuʻanga, fakaongoongo ai ki he ui. Ko ena tuku atu. Nau matamata tatau atu pē. ʻA ʻenau lele, kiʻi vave pē ʻilonga e ʻasi e kau tama ko eni, hangē ko Liahona. Semi Taufa mei Liahona, ko ʻEpalahame Kofe mei ʻAtele. Vave ʻaupito ʻena ʻasi ko ia ki muʻa he taimi ni. Mangamanga lalahi atu e ongo tama ia. ʻI muʻa pē ʻa Liahona, Semi Taufa Liahona, ʻEpalahame Kofe ʻAtele. Afe mai he 200 he taimi ni, vave ʻasi hake taimi ni, pea mo e Siasi ʻo Tonga, ʻIsimeʻeli Televave. ʻI he Siasi ʻo Tonga. Ka ʻoku nau 150 he taimi ni, ko e ongo tama pē ia. ʻEpalahame mei ʻAtele, Semi mei Liahona. Afe mai ki hangatonu, ʻEpalahame mei ʻAtele, Semi mei Liahona. Haʻu ki hangatonu ko eni, fakalaka mai taimi ni ʻa ʻEpalahame mei ʻAtele. Ka ʻoku ʻikai pē ke tukuange ʻe Semi. Naʻe kei taufetuli mai pē, fakafekiki mai pē. Naʻe haʻu he taimi ni ki he 20, 30, 20. ʻAlu atu ai ʻo aʻu ki he tepi he taimi ni. ʻI ʻuluaki atu pē ʻa ʻAtele mo Liahona. ʻO ʻAtele, Liahona. Ko e ʻuluaki ua ia. Lele mālie ʻaupito e ongo tangata ni. ʻEpalahame Kofe mei ʻAtele, fika ʻuluaki ia. Fika ua Semi Taufa mei Liahona. ʻOku ʻikai ke na fuʻu vāmamaʻo ʻa ʻena lele. Hiti nima ia. Hiti fakaʻosi eni ʻoku tau ʻunu ki ai. Hiti fakaʻosi eni ʻoku tau ʻunu ki ai. Ka ko e hiti fakaʻosi eni. Lele hena Divine Halaholo mei Tonga Hai. Ko ʻAukalatu mei Mamaloa, Moala Tupou mei Siasi ʻo Tonga, Sione Fīnau mei Sanitelu, Sione Vatikani mei Lavengamālie, Kelepi Tuʻakalau mei Mokaʻolive, Filipe Uesi mei Tupou Hai. Lele mālie ʻaupito e lele ia ko eni. Kau tangata ko eni ʻoku nau fepolepolei. Heat fakaʻosi, intermediate boys. Kātaki, junior boys. ʻIo, ko e junior. Kātaki, ko vai e. Junior boys. Fakaʻosi, heat fakaʻosi. ʻOsi tuʻu pē ko honau ngaahi tuʻuʻanga, teuteu ai. Tūʻulutui, fakaongoongo ai. Tūʻulutui ki lalo, fakaongoongo. Tuku atu. Heat fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata junior. Saʻane Lū, ʻilonga ʻene ʻasi loto, masiʻi ko Sione Fīnau, ka kuo vave ʻaupito, pea mo Māmaloa ia ʻi loto mālie ʻaupito. Nau takai mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu ko eni. ʻOsi motu filo atu he taimi ni ʻa e masiʻi ko ena mei Māmaloa. Māmaloa, ʻAukalātū. Ko e star ia Māmaloa. ʻOsi aʻu hake ko ē ki he 200, ʻosi fakalaka kātoa mai ʻa ʻAuka ia ʻi he kau lele kotoa. Ko e fika ua ena ko Tonga Hai, Divine Halaholo. Kiʻi tulituli mai mei loto. Divine Halaholo mei Tonga Hai. ʻAukalātū mei Māmaloa. Ko naua ena he taimi ni ʻe afe mai ki he hangatonu. Kiʻi holo e masiʻi Māmaloa. Tulituli mai Tonga Hai. Divine Halaholo mei Tonga Hai. ʻAukalātū mei Māmaloa. ʻUnu mai he taimi ni ʻa Divine Halaholo mei Tonga Hai ʻo falaka mai he taimi ni. ʻUnu atu ko ē ki he mita 20. Falaka atu ʻa Divine Halaholo mei Tonga Hai. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni. Divine Halaholo. ʻAukalātū. ʻE toki tolu atu he taimi ni masiʻi ko ena mei Tupou Hai ʻo Filipe Uesi. Vave ʻaupito, ʻaupito e lele ʻa e ongo tama ko eni, ka ko e foʻi hiti ʻa Divine Halaholo mei Tonga Hai. XL, 2XL, 3XL. Mālō kau ʻōfisa. ʻUnu atu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata lotoloto. Hiti ʻe fā. ʻO tokanga mai ki heʻetau taimi. Hiti ʻuluaki eni, lele mai ai ʻa Samuela ʻEteaki mei Toloa. Paula Tonga mei Tupou Hai. Ko Kamiloleni Lapota mei Sanitelū. ʻIsileli ʻAholelei mei Tonga Hai. Felise Naufahu mei Tele. Simione Fifita mei ʻApifoʻou. Pea mo Pauli Tone mei Liahona. ʻOsi pē kiʻi fakamāmālohiʻi foki mai. Foki mai leva ke fakakakato toe mo e event ʻe ua. Ko e hiti ʻuluaki eni ʻetau fānau tangata lotoloto, intermediate. Teuteu ki he intermediate boys. Hiti ʻe fā. Kamata ni ke tau mangamanga atu he mālie. Moutolu ko ena ʻoku kei ʻapi, faingamālie pē ke mou feinga mai. Toe lele fuka. Nau kei talitali pē ke maau ʻa hono lēkooti ʻo e lele pea mo e ngaahi tuliki kotoa. Kau kāinga mei Tokelau. Fai hono fakaʻilonga. Ke ange mai naʻa mou ʻi heni ke mou sio mai he mālie ko eni Teufaiva. Intermediate boys. Yep, tuku atu. Intermediate boys. Manga te taimi ni kau tangata ko eni. Lotoloto ena. Kalasi lotoloto eni ʻoku tau ʻi ai. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Tupou High ʻi loto. Paula Tonga mei Tupou High. Leini loto ia. Ka ʻoku ʻi muʻa ʻaupito ko Liahona ia ko Pauli Tone pē mei Liahona. Tulituli ʻoma ʻaupito ʻi loto ʻa Paula Tonga mei Tupou High. Ka ʻi hono tafaʻaki pē ʻi loto ko Felise Naufahu mei ʻAtele, Kolisi Tonga. Afe mai he 200 he taimi ni, toe hiki mai he taimi ni pea mo Felise ia. ʻAsi mai pea mo Tonga High he leini loto ʻaupito, ʻIsileli ʻAholelei. Ka ko e kau tangata ena, afe mai ki he hangatonu, Tupou High. Tupou High ena, ʻoku ʻi ai ko Paula Tonga. ʻI tuʻa ai pē ai ko ʻAtele ia, Felise Naufahu. ʻOsi homo mai ki muʻa Felise Naufahu. Tōtō lelei pē ia. ʻIkai ke lele ʻoma, tōtō lelei atu ai pē ia. Ki he tepi he taimi ni Felise Naufahu. ʻUnu atu he taimi ni pea mo Tupou High, pea mo Toloa. Ki he ua mo e tolu. Ka ko e masiʻi ko ena ko Felise Naufahu. ʻOma ʻaupito. Pea mo e taimi lelei ʻene lele ʻana. Tau ʻunu he taimi ni ki he hiti hono ua. Hiti hono ua, ʻetau fānau tangata lotoloto. Lele mai heni ʻa Jeffrey Tupou mei Vavaʻu. Paea ʻi Vaiola Tonga mei Tupou High. Toti Heimuli mei Tonga High. Sēkope Hakaumotu mei he Siasi ʻo Tonga. Vilisoni Vaiangina, Moʻunga ʻOlive. Lomanitiesa Mausia, Kolisi Tonga. Sione Taumataili mei ʻEua, pea mo Joseph Ula mei Sātelu. Lele mālie lele ia ko eni. Mālō kau officials. Fakatokangaʻi ange ko e sika ena ʻoku kamata. Moutolu ko eni malaʻe. National Men sika, kau tama ena ʻoku tolo lalahi. Lele mai heni star ko ia ʻAtele ko Lomanitiesa Mausia. Lolo, kātaki ʻo vakai ʻete kau shot put pe ʻoku nau fuʻu fiu he mohe. ʻOsi tūʻulutui ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Masiʻi Vavaʻu ko eni ko e masiʻi ʻoma ia ʻe taha. Intermediate boys. Kātaki. ʻIo. Naʻe ʻikai ke mou fanongo moutolu he fuʻu meʻa naʻe faka. False start ia. Open boys, shot put. Toe fakafoki mai e lele ko eni. Open girls. Open girls, shot put. ʻIkai ke, kapau te u toe sio fakafoki ki heni, naʻe tuai ʻaupito pē langa ia ʻa e kau tama ko eni ʻa Vavaʻu ko Tupou High mo Tonga High. Naʻe ʻosi langa tonu pē kau tama ʻi muʻa ʻo lele. ʻIkai ke. Ko e Toe fakafoki mai ke nau toe kamata foʻou e foʻi hiti ko eni. ʻA ia ʻoku faʻa pehē foki ʻoku nau kiʻi ʻunu nautolu ia, kae hū mai e hiti hoko ia, ka nau toki hū mai. Koeʻuhi he kiʻi ʻilonga he kiʻi helaʻia pē kau tama he kuo nau ʻosi lele nautolu. So, lele kau tama ko eni naʻe ʻosi aʻu ia mita 100. Pea toe taʻofi, pea toki taʻofi mai. ʻIkai ke, kau te nau lele pē. Fakamanatu atu kau maʻu mētali, fakaofiofi mai leva, ʻo ne lava pē ʻetau mita 400, tau hoko atu leva ki he foaki ʻetau ngaahi mētali. feʻauhi ko eni he tepi kuo ʻosi hoʻomou ngaahi feʻauhi, foki leva ki homou ngaahi feituʻu ʻi he taimi ni. Open girls shot put. Taliui. ʻAi ke toe kei fokotuʻutuʻu pē. Kiʻi mānava e kau tama ka nau toki hoko atu. ʻIo, ko ena kuo ui atu. Ui atu, takitaha tuʻu ki hono tuʻuʻanga. ʻUnu he taimi ni ʻenau lele, ʻalu e lele ko ia ʻa e ʻuluaki hū hiti hono ua, hiti hono ua. Lotoloto ena. Nau kei matamata tatau mai pē ʻenau lele he taimi ni. Lele ko ē kau tangata ni. Ka ʻoku ʻilonga ʻaupito e ʻasi he leini ko ia ʻi loto ʻa Tupou Hai. Paea Tonga mei Tupou Hai. Leini loto, Lomanitiesa Mausia mei ʻAtele. ʻOsi ʻilonga e ʻasi hake ʻa Lomanitiesa, nau kiʻi taitaimi. Tupou Hai ena, Paea Tonga mei Tupou Hai. Afe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu. Vavaʻu ena ʻoku ʻunu hake. Jeffrey Tupou mei Vavaʻu. Vavaʻu. Pea mo Tupou Hai. Jeffrey Tupou mei Vavaʻu. Paea Tonga mei Tupou Hai. Lomanitiesa ena ʻoku kiʻi ʻunu ia ki mui. Ka ko e masiʻi Tupou Hai ena ia kuo ʻunu mai ki muʻa he taimi ni. Tupou Hai ena mo Vavaʻu. Falaka ʻaupito mai Tupou Hai. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni. Ko Paea Tonga mei Tupou Hai. Jeffrey mei Vavaʻu. Kae toki ʻunu atu kia Lomanitiesa mei ʻAtele he tolu. Hangē ko ʻeku lau ngali pē naʻe kiʻi uesia e foʻi false start ʻanenai ʻi he lele ko eni. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. ʻO lava atu e hiti ko eni hono ua. ʻUnu tautolu he taimi ni ki he hiti hono tolu. Hiti hono tolu. Lele heni ʻa Puna ʻIvaha ʻAmone mei ʻEua, Fonua Moeaki mei Liahona. Ko ʻEsipania Tuionuku mei ʻAtoloa. Timaru Tufi mei Lavengamālie. Heimuli Vailea mei Moʻaolive. Fotu Pailate mei Tailulu, pea mo Lea Naniseni mei Takuilau. Leini ʻe hono valu ʻi tuʻa, ʻoku lele ai ko ia ʻa Takuilau. Ngalingali ko e faʻa toʻo pehē mai ko e kau tama reserve, ē? Masiʻi Toloa ʻoku lele heni ko ʻEsipania Tuionuku. Ko ʻetau ʻunu ko eni ko ʻene ʻosi ko ē ʻetau mita 200, te tau ʻunu leva ki heʻetau foaki mētali. ʻUnu ki heʻetau foaki mētali. ʻOsi ko eni ʻetau 200. ʻEtau 400 ko eni. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Teuteu ai, fakaongoongo ai ki he ui. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga, fakaongoongo ai ki he ui. Tuku atu. Vave ʻaupito e ʻasi e masiʻi Toloa ʻi loto. ʻEsipania Tuionuku mei Toloa. Pehē foki ki Liahona ʻi loto ʻaupito. Fonua Moeaki mei Liahona. Vave ʻaupito ka ʻoku ʻi tuʻa ʻaupito ko ē ʻa Takuilau ia Lea Naniseni. Ka ko e ongo tama ena ʻoku na vave he taimi ni. ʻEsipania Tuionuku mei Toloa. Fonua Moeaki mei Liahona. Aʻu atu ki he 200 he taimi ni ko e ongo tama pē ia. Fonua Moeaki Liahona, ʻEsipania Tuionuku mei Toloa. Afe mai ko eni ke haʻu ki he 150, kei taʻotaʻomi mālie mai pē ongo tama ia. Haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni, taki mai taimi ni ko ʻEsipania Tuionuku mei Toloa. Toloa, Fonua Moeaki pē ena mei Liahona, vave ʻaupito tuli mei hona tuʻa ʻEua, Puna ʻĀmone, ka ʻoku kei taki mai pē taimi ni ʻa Toloa. Toe ʻunu mai Toloa ia, mavahe mai taimi ni ʻEsipania Tuʻiʻanuku mei Toloa. Tuli mai ʻEua ia ki he tolu, ki he ua. Aʻu atu taimi ni ʻa ʻEsipania, Toloa. Ua atu taimi ni ko Fonuamoeaki Liahona. Pea toki ʻunu atu ai pē ʻa e toenga ki ai. Lele mālie, lele vave ʻaupito foʻi lele ia ko eni. Ka ko e masiʻi Toloa, ko ʻEsipania Tuʻiʻanuku. Taimi lelei ko ʻene lele mo ʻena fetohotohoʻi mālie mai pē. ʻUnu tautolu ki he heat fakaʻosi. Heat fakaʻosi intermediate. Lele heni he heat hono fā, ʻOfeina Lomu mei Sanitelū, ko Sitakio Vakaʻuta mei ʻApifoʻou, Lupeni Pousini mei Tupouhai, Siaki Taufa mei Lavengamālie, Teolosia Fatai mei Tailulu, ko Sione Hafoka mei Takuilau, Maʻu Kakau Fakaʻatuʻi mei ʻEua. Nau ʻosi tuʻu pē ko honau ngaahi tuʻuʻanga honau leini. Ko e kiʻi puli ʻa ʻEua mei heni. Puli ʻa ʻEua mei he hiti ko eni. ʻA ia ko e toenga ʻoku ʻi ai pē. Sanitelū, ʻApifoʻou, Tupouhai, Lavengamālie, Tailulu mo Takuilau. Ngalingali puli ʻa Tupouhai, ē? Leini fika fā. ʻA ia ʻoku puli ia mo Tupouhai, he leini fika fā. ʻA ko ena, ko e toko nima pē ena ʻoku nau lele he taimi ni. Long jump intermediate. ʻOku kei taitaimi pē ai. Intermediate girls. ʻE maau māʻopoʻopo hono lekooti e ngaahi taimi mo e lele ko eni. Siʻi fakaʻilonga hinehina. Fakaʻilonga hinehina e starter ko e tepi, nau tuʻu pē he feituʻu pē taha. ʻI taitaimi pē. ʻIo, tuku atu. Toko nima ko ena ʻoku nau lele ʻi he heat fakaʻosi e intermediate. Ē. Toki taʻofi mai, taʻofi mai hangē naʻe ʻi ai ha false starter. Nau toe foki mai ke toe starter foʻou. Nau toe foki mai ke toe starter foʻou atu. Mālō ki he ongo high jump, pehē ʻetau event. Fakamālō ki Germany, ko ʻenau fakapeau. Pea ki he ongo ʻOneʻone, mālō pē ʻenau break mai, official ki he ongo ʻOneʻone. ʻE kiʻi mānava pē kau tama lele. Ka nau toki hoko atu. Ko ʻenau ngali mau, ʻenau hoko atu. Fakaʻosi ena ʻetau intermediate. Pea tau ʻunu leva ki heʻetau ʻōpeni. Pea tau fakaʻosi leva ki heʻetau senior. Tuku atu. Toko nima. Lele ko eni, nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni ʻenau lele. He ʻuluaki mita ʻe 100. Afeafe mai ko ia he 300 he taimi ni, vave ʻasi tuʻa, leini ko ia ʻi loto he nau kia Lavengamālie. Siaki Taufa mei Lavengamālie. ʻApifoʻou ena ʻi loto. Vave ʻaupito e tulituli atu ʻa Sitakio, vakaʻuta mei ʻApifoʻou. Ka ʻi loto ai pē ai ko Lavengamālie ia ko Siaki Taufa. Afe mai ko ē ki he 150 he taimi ni, ko ia, ʻApifoʻou ena, ko Vakaʻuta, mei ʻApifoʻou. Haʻu ko ē ki he hangatonu taimi ni, ʻosi falaka mai taimi ni ʻa Vakaʻuta ia mei ʻApifoʻou. ʻI hono tuʻa pē tafaʻaki, vave pē tuli mai ʻa Takuilau ʻi tuʻa, ʻa Sione Hafoka. Tailulu, ko Teolosia Fatai ka kuo ʻi mui ʻaupito ia. Ko Lavengamālie pē ena pea mo Takuilau he ua, ka kuo ʻosi mamaʻo ʻaupito mai ʻuluaki ia, ʻa ʻApifoʻou ko Sitakio Vakaʻuta, ua atu he taimi ni ko Lavengamālie, Siaki Taufa, tolu atu ai pē ai ʻa Takuilau ko Sione Hafoka. Ka ko e foʻi hiti ia ʻa Sitakio Vakaʻuta ʻo ʻApifoʻou. Tau ʻunu tautolu ki he ʻōpeni. ʻUnu ki he ʻōpeni ko e foʻi hiti ʻe ua. ʻŌpeni ko e foʻi hiti ʻe ua. ʻA ia ʻoku, ʻo, senior, ē? Kātaki. Tau kiʻi ʻunu tautolu ki he senior. Pea tau toki ʻunu ai pē ki he ʻōpeni. ʻUnu ki he senior, ko e hiti ʻuluaki he hiti ʻe fā. Sanitelu lele ai ʻa Maikolo Kalu, Sione Kafoa mei Lavengamālie, ko Sione Katoa mei ʻAtele, Heneli Fisiʻihoi mei ʻApifoʻou, Joe Sika mei Toloa, Tēvita Tūkia mei Tonga Hai. Kapau ʻoku mou ongoʻi pehē, tau kiʻi fakavavevave muʻa kau officials. Ko e toe miniti ʻe 5 eni ki he 2. Fēfē? ʻE starter pea mo e tepi foki naʻa tuʻu tatau pē he tafaʻaki ko ia. Teuteu ai ki heʻene hoko atu ʻa e tau hiti ʻuluaki ʻo e tau. Ua, Vavaʻu. ʻI fakamālō ia pē foki ʻetau ngaahi kau sponsor ʻo ʻetau fakamafola. Mālō, mālō e poupou ʻi heʻetau fakamafola ko eni. Lolotonga ko eni ʻetau kei motu mai pē eni ʻi he tokoteko, PCC mo Iuko, ʻo e Sālote Stars 87. Filaite fakavā. Hifo pea mo e kau toʻu ko ia. Pea tau fononga ai pē mei ai. ʻI he Uate Tolu Taʻu mo e Fāmili ki Nuʻusila, Talita Project, Frank Enterprises, ko e Pacific Energy, Siʻikaeola Supamaketi, pea mo e Spare Parts, Lotu Palanite mo e Fāmili ki ʻAmelika, Fakatoumafi Finance mo e Kava Trading, Universal Clinic and Pharmacy, Pupunga Lose Koula, ʻEvangeliō, Sia Services, Ko e kautaha ko ia ʻa e Faletohi ʻo Motuangaʻofa, kautaha muilelei ʻa e fāmili Tonga. Ko e kau fakafofonga ki he Fale Alea ʻo Tonga. Ko Tongatapu 8, Haʻapai 12, pea mo Vavaʻu 15. Mālō e poupou mai. Ko e Puloka Constructions, mālō ʻaupito e tokoni mo e poupou. Pehē foki ki heʻetau toʻu ako ko ia ʻo e taʻu 1998, 1998 ʻo e Kolisi ko Tupou. 1998 ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ʻAlo Maileseni mo e Toʻu. Mālō, mālō ki he Sam's Corner ʻi he malaʻe vakapuna Fuaʻapotu. Hiti ʻuluaki eni, Sinia. Taki hake taimi ni tuʻa ko ia ʻe Tailulu. ʻUnu atu ki ai pea mo Santelu, loto ʻaupito ia. Tailulu ia leini tuʻa ʻaupito. ʻAi ke ia Tailulu ia heni. ʻAi ke loto ʻaupito ka lavengamālie. Ko Sione Kafoa ena mei lavengamālie. Ko Sione Katoa, Sione Kafoa, Sione Katoa. Lavengamālie mo ʻAtele. Sione Katoa mei ʻAtele, Sione Kafoa mei lavengamālie. Naʻa ʻoatu e taimi ni ki he tepi, ʻuluaki atu pea Sione Katoa mei ʻAtele, Sione Kafoa mei lavengamālie. Pea toki Tailulu atu he leini ko ia ʻi tuʻa. Ko e fika tolu atu ia. Ka tau ʻunu atu ki heʻetau hiti hono ua. Hiti hono ua, hiti ʻe fā ʻa e Sinia. Lele heni ʻa Johnson Taunaholo mei Santelu, Visesio Tolu mei ʻApifoʻou, Toka Vainikolo mei Tonga Hai, Saimone Tonga mei Tupou Hai, Feleti Sauaki mei Takuilau, ko Maʻuhelotu Fili mei Moʻunga ʻOlive, pea mo ʻEpalahame Masi, ʻEpalahame Masi Ongoloka mei ʻEua. Mui lelei ko e niu pē pe ko e vai. Tonga moʻui lelei. Vai pe ko e niu. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. ʻOua pē ke ʻi ai ha meʻa, ʻi ai ha suka. No sugar, no starch. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga he hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻO e hiti ʻe fā. Puli ʻa Santelu mei heni he leini ʻe ua. Kakato atu pē toenga. Toe puli ʻio, leini valu ko ʻEua ʻi tuʻa. Teuteu. Masi tuʻu ki honau ngaahi sitāta. ʻIo, tuku atu e taimi ni. Hiti hono ua. ʻAlu atu. Senior Boys. Vave ʻaupito ʻasi e leini tuʻa ʻaupito ia Moʻunga ʻOlive. Maʻuhelotu Fili mei Moʻunga ʻOlive. ʻOsi fakalaka hake taimi ni Moʻunga ʻOlive ia ki muʻa. Fika ua hake pē ki ai hono tuʻa he taimi ni. Ki ai ʻa e ʻApifoʻou ena ʻi loto ʻaupito, ki ai Visesio Tolu mei ʻApifoʻou. Vave ʻaupito ʻene tulituli hake ia ʻana. ʻI loto mālie, ʻosi fakalaka mai taimi ni ʻa Visesio Tolu ia mei ʻApifoʻou. Tonga Hai hake pē tafaʻaki. Fakafekiki mai ʻa Toka Vainikolo mei Tonga Hai. Tupou Hai pē hono tafaʻaki ko Saimone Tonga, ka ko ʻApifoʻou ena ʻoku ʻi muʻa ʻaupito. Ko Visesio Tolu mei ʻApifoʻou. ʻOsi fakalaka ʻaupito mai ia ki muʻa. Ko e ua eni mo e tolu ko Tupou Hai mo Tonga Hai. Naʻa fetaʻotaʻomi mai ai. ʻAlu atu he taimi ni ʻa Visesio ia ʻApifoʻou ʻo ʻuluaki. ʻUnu atu he taimi ni ʻa Tupou Hai ʻo ua. Ko Saimone Tonga pea tolu hake pē hono tafaʻaki ʻa Tonga Hai. Ko Toka Vainikolo. Mālie. Ka ko e masiʻi ʻApifoʻou, Visesio Tolu, ʻo ne hiti ʻaʻana, fika ʻuluaki. ʻUnu atu e tautolu ki he hiti hono tolu, hiti hono tolu mei he hiti ʻe fā. Lele heni ʻa Kalolo Fifita mei Moʻunga ʻOlive, Visesio Tupou mei Tupou Hai, Sione Filipe Lutui mei ʻAtele, ʻAmanaki Uasike mei Vavaʻu, Lātū Latavao mei Liahona, pea mo Sione Vakatā mei Toloa. Lele heni mo e siʻi star ko ena Liahona ko Lātū Latavao. ʻOku ou manatuʻi pē tamasiʻi ko eni he ngaahi taʻu ko ē kimuʻa atu, mahalo aʻu mai pē ki he taʻu kuo ʻosi. Naʻe kamata mai ʻene sipoti mei Tailulu. Fānau tama Tailulu. Naʻe toki hiki mai ia ki Liahona. Fakaʻofoʻofa mai leva kimoutolu ko ia maʻu mētali. Lele mālie, ʻosi ʻetau lele ko eni, toe pē ʻetau ngaahi foʻi hiti pē mahalo ʻa ia ko e hiti ʻe tolu mei he fā eni. Pea hiti ʻe fā, hiti ʻe taha ia, mo e toe foʻi hiti ʻe ua ko ē ʻa e ʻōpeni. ʻA ia ko e toe pē ʻetau foʻi hiti ʻe tolu. Pea tau ʻunu leva ki heʻetau foaki mētali. Tuku atu taimi ni. Kiʻi tōmui e langa ai mei he siʻi ʻatele, pea ʻoku tuʻu ai pē ia. ʻA Sione Filipe Lutu ia, ʻikai ke lele ia. Hoko atu e toenga he taimi ni, mei he siʻi Liahona ena, Lātū Latavao mei Liahona. Sione Vakatā mei Toloa, ko naua ena ʻi muʻa he taimi ni. Tulituli atu ki ai, Lātū Latavao, Sione Vakatā. Liahona mo Toloa, afe mai ki he 200 he taimi ni, ʻosi fakalaka mai he taimi ni ʻa Liahona ia, Lātū Latavao mei Liahona, ʻosi fakalaka ʻaupito mai ia ki muʻa he taimi ni. Afeafe mai ki hangatonu, ʻikai pē ke toe ʻi ai ha holo. Toe hiki mai e tamasiʻi ia. Toe hiki ʻaupito mai ia, Lātū Latavao mei Liahona. Ko e fika ua eni ʻoku tulituli mai ʻa Tupouhai ia, aʻu ki he taimi ni ki he tepi, Lātū Latavao mei Liahona. Fika ua atu he taimi ni, Sione Vakatā, Visesio Tupou. Aʻu atu he taimi ni ʻa Sione Vakatā, aʻu atu ʻa Visesio Tupou. Tupouhai ia ko e fika tolu ia, fika ua ko Toloa. Ka ko e star ena ʻa Liahona, Lātū Latavao, ko ʻene foʻi hiti ia ʻaʻana. Tau ʻunu ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata lalahi sīnia. Lele heni ʻa Kava Haʻapai Hafoka, Tupouhai. Ko ʻApikotoa Limoni Takuilau, ʻAselusi Fetuʻu ʻEua. ʻIlaiasi Teputepu Moʻunga ʻOlive, Siaosi Kalonihea Liahona, Titali Kolomalu Vavaʻu. Kau lele ia, ko e kau lele ia ʻi heni. ʻAi ke, ko e hiti fakaʻosi eni ʻa ʻetau fānau tangata ʻe lalahi ʻe sīnia. ʻOku ou fakatokangaʻi atu ki he leine nima, ʻoku pulia ai ʻa Moʻunga ʻOlive ia, ʻikai ke ʻasi ʻa Moʻunga ʻOlive ai. Ka ko e toenga ʻoku nau ʻi ai pē. ʻA ia ko e toko nima ena ʻoku lele ko eni. Toko nima ena ʻoku nau lele ko eni. ʻE fakakakato e lele ʻi he hiti fakaʻosi ko eni ʻa e fānau tangata lalahi pe ko e sīnia ia, ʻi he lele mita ʻe 400. ʻOsi tuʻu ko honau ngaahi tuʻunga lele. Toki puna atu mei he siʻi Liahona ia, ʻa Siaosi Kalonihea mei Liahona. Vave ʻaupito pē ʻene tuli atu ʻana ki muʻa, ʻi hono tuʻa pē ʻi muʻa pē ko Titali Kolomalu mei Vavaʻu. ʻOsi fakalaka hake taimi ni ʻa Liahona ia, ʻa Siaosi Kalonihea. ʻOma ʻaupito tulituli atu ʻa ʻApikotoa Limoni mei Takuilau. ʻI he leini loto mālie. Pehē foki ki Tupouhai ko Kava Hafoka, ʻEua ko ʻAselusi Fetuʻu. Nau afe mai he 200 he taimi ni kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Siaosi Kalonihea mei Liahona. Vave ʻaupito mo e tuli ko ia ʻa ʻApikotoa. ʻApikotoa Limoni mei Takuilau. Falaka mai taimi ni, nau matamata tatau mai ki he hangatonu, kei taki mai pē taimi ni ʻa Siaosi Kalonihea mei Liahona. Ko ʻApikotoa Limoni mei Takuilau, ka ko eni kuo falaka mai he taimi ni. Tulituli mai pea mo Tupou Hai ʻi hona tuʻa kava. Vavaʻu ena ia ko Titali Kolomalu, ʻunu hake ʻa Titali ʻo fika ua. Fika ʻuluaki pē ʻa Liahona, ua atu ʻa Vavaʻu, ʻe tolu atu ki ai ʻa Takuilau. Ko ʻApikotoa, ʻi he lele mālie ko ia, lele ia mei siʻi Liahona ko Siaosi Kalonihea mei Liahona. Tau ʻunu he taimi ni ki heʻetau fakaʻosi. ʻA ia, ko ʻetau open eni. Open eni, ko e hiti ʻe ua e open, ʻuluaki hiti eni. ʻOku fokotuʻutuʻu he taimi ni. ʻA ia ʻoku ʻi heni ʻa Oscar Hoagland mei ʻAtele, ko Christian Tupou mei Liahona, ko Sitaleki ʻOtuhouma mei Vavaʻu, pea mo ʻIsileli ʻEukaliti mei Toloa. ʻA ia ko e toko fā ia ʻoku nau lele heni. Ko ena ʻoku fakaʻilonga mai. Fakaʻilonga mai Fuka. Tuku atu he taimi ni e toko fā ko eni he ʻuluaki hiti. Nau kei matamata tatau atu pē ka vave ʻasi ʻi loto ʻa Liahona. Christian Tupou mei Liahona. Liahona ena pea mo ʻi tuʻa pē ai ko Vavaʻu. Sitaleki ʻOtuhouma, Christian Tupou mei Liahona. Vavaʻu mo Houma, mo Vavaʻu mo Liahona he taimi ni ʻi muʻa. Liahona ʻi muʻa, Christian Tupou, Sitaleki ʻOtuhouma mei Vavaʻu. Toki ʻunu mai ki mui ʻa ʻIsileli ʻEukaliti, pea mo ʻAtele ko Oscar Hoagland. Nau afe mai he 200 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Liahona, Christian Tupou, Liahona. Sitaleki ʻOtuhouma, Vavaʻu. Afeafe mai, afeafe mai ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Christian Tupou, Liahona. ʻOma ʻaupito mo e tulituli mai hono tuʻa Vavaʻu. Sitaleki ʻOtuhouma. Sitaleki ʻOtuhouma mei Vavaʻu. ʻOsi mavahe mai ʻa Christian Tupou ia mei Liahona ʻi he fika ʻuluaki. Ko e ua eni ʻoku nau taufetuli ki ai. Ka kuo aʻu atu he taimi ni ʻa Christian Tupou Liahona ki he ʻuluaki. ʻunu atu he taimi ni pea mo Vavaʻu. Sitaleki ʻOtuhouma ua. Tolu atu ʻa Oscar Hoagland mei ʻAtele. Pea toki fika fā atu ʻa ʻIsileli ʻEukaliti mei Toloa. Ko e lele ia ʻa Christian Naisipola Tupou. Tau ʻunu he taimi ni ki he lele fakaʻosi eni. ʻA ia ko e foʻi 400 fakaʻosi eni ʻaho ni. Tau ʻunu leva ki he foaki mētali. Ka ʻoku lele heni ʻa ʻIsileli Fatai, kata ko ʻEua. ʻEua ko Tevita Tonga, ʻIsileli Fatai mei Liahona, Maleselo Fukofuka mei Toloa, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Ko e kau tama veʻe vave moʻoni e kau tama ko eni. Masiʻi ko e ongo tama ko ena Maleselo Fukofuka mei Toloa, pea mo Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Tevita Tonga mei ʻEua, ʻIsileli Fatai mei Liahona. Mālō kau sitaka. ʻOsi pē naʻa mou kiʻi mānava. ʻI hina mai ia, ʻoku toko atu kae foaki ʻetau ngaahi mētali. ʻOsi eni pea tau foaki mētali. Pea tau toki tātuku ʻaki pē ʻetau lele fuka. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Fakaongoongo ai ki he ui. Tuku atu he taimi ni e toko fā ko eni. Nau lele ko eni. Vave ʻaupito e ʻasi muʻa ʻa Lolesio. Lolesio Sailosi muʻa mei ʻApifoʻou. Kei mavahe atu pē ʻi muʻa, vave mo e tuli ʻa Liahona, ʻIsileli Fatai mei loto, ka ko Lolesio Sailosi ena ʻi muʻa. Mei he loto pē ko Maleselo Fukofuka. Kae kehe ka kuo ʻunu hake taimi ni ʻa ʻIsileli Fatai ia mei Liahona ki ʻApifoʻou. Lolesio Sailosi ena ʻoku ʻi muʻa pē. Ko ʻIsileli Fatai mei Liahona. Nau takai mai ki he 200. Vave mo e tuli atu mei mui ʻa ʻEua. Tēvita Tonga mei ʻEua. Ko Maleselo Fukofuka. ʻI muʻa he taimi ni kei taki mai pē ʻa Lolesio Sailosi. Ka kuo tele ofi ʻi loto ʻa Liahona ia ko ʻIsileli Fatai. Lolesio Sailosi, ʻIsileli Fatai, Tēvita Tonga. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ʻa Lolesio Sailosi ia mei ʻApifoʻou. Fika ua eni ʻe toho mai ai ʻa ʻIsileli Fatai pea mo Tēvita Tonga. Nau ʻunu atu ki he tepi, ʻunu atu ki he tepi. ʻOfi atu ka kuo kiʻi fakalakalaka pē ʻa ʻIsileli Fatai mei Liahona, Tēvita Tonga mei ʻEua. Ka ko e foʻi ʻiveni ia ʻa e star ko ia ʻa ʻApifoʻou, ko Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e kakato ʻetau ngaahi hiti ko ia ʻo e mita ʻe 400. ʻOku tau ʻi ai ʻi he taimi ni, ē. Ko e kakato ia ʻetau mita 400. ʻUnu tautolu ki he foaki pale he taimi ni, foaki mētali. Mou fakavavevave mai leva ki muʻa ʻi he grandstand, ke tau foaki e ngaahi mētali ʻi he taimi ni. Mālō ʻaupito e poupou. Fakahoko ai leva e 100, ka hili ia ʻe toki fakaʻosi ʻetau mētali, pea ta hili ia pea tau toki fakaʻosi ʻaki ʻetau lele fuka. Tau kei toe lahi. Hangē ko ia naʻa ku kole atu, ko e ngaahi ʻū palopalema fakatekinikale eni naʻe ʻikai pē ke tau lava tautolu ʻo toe fai ha ngāue ki ai. Ngaahi māfana ko eni loto Nukuʻalofa he taimi ni. Ko ia, ka ko ʻetau māfana ia he ngaahi ʻaho ni, ʻoku meʻa mai pē ki ai. Ko e kau poupou mei tuʻa. Hangē ha matāpule ʻĒsia eni ʻoku kau he fiefia. Kapau ʻoku fiefia e matāpule ʻĒsia ko eni, huanoa ai e kau poupou ko eni, pea ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau fakamafola. Taimi ke kolosi mai ki ai ʻa Lalofau ʻo maʻu e saina ko eni ʻo kau ki heʻetau sponsor. Pea hifo atu pē heni ʻa Mesake ia ʻo maʻu he luluʻi ke ngangana e kato. ʻIo, toe fakapale, toe ʻalu mo e fakapale. ʻAi mo ke kolosi ki ai Mesake. Kolosi ki ai. ʻIkai ke, ka ko e anga ia ʻetau kau fakataha ʻi heni he lolotonga ni. Ko ia, fakapale. Ko e lolo ia. Ko e māfana ko e ʻalu e fakapale māfana. Kole atu ki he ngaahi DJ, kātaki ke tuku hifo pē kae lava e kiʻi polokalama. Ko eni ʻe toe hoko atu ʻa ʻetau foaki mētali he lolotonga ni. Mou toe lava atu pē. Ko ia, tō atu. Te tau hoko atu ki he puna lōloa ʻa e Junior Girls, fānau fefine iiki, Junior Girls Long Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Manusiu Vea, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 4.60. Ko e ua mo e mētali siliva, Langakali Peni, Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 4.33. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Melelola Fīnau, GMS Vahekolo, mita ʻe 4.12. Mālō Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito, pe ko e Midget Boys Long Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻInoke Ponove, Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 4.16. Ko e ua mo e mētali siliva, Timote Pāua, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 4.14. Ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Viliami Langi, pea mei he Tonga Side School, ko e mita ʻe 4.13. Mālō Punou. Tau hoko atu ki he puna māʻolunga ʻa e fānau tangata lalahi, pe ko e Senior Boys High Jump. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Sione Takataka, Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ko e mita 1.77. Ko e ua mo e mētali siliva, Seti Taufa, Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, ko e mita 1.75. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Sione Makafoa, Kolisi Lavengamālie, ko e mita 1.65. Mālō Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e Midget Girls Shot Put. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Angela Marie Malungahu, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 10.54. Ko e ua mo e mētali siliva, Mele Seini Fanguna, Kolisi ʻApifoʻou, ko e mita ʻe 10.38. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Kelesi Tuʻi, ʻo e Tonga Side School, ko e mita ʻe 9.65. Mālō Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau lalahi, fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls Long Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lesieli Tai, Ako Māʻolunga Tupou, ko e mita ʻe 5.13. Ko e ua mo e siliva, Kalolaine Loni, Ako Māʻolunga Tupou, ko e mita ʻe 4.82. Ko e tolu mo e mētali polonise, Mafi Fangatua, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 4.16. Mālō Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, ko e Open Boys Long Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Christian Tupou, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 6.51. Ko e ua mo e mētali siliva, Oscar Antonio Hoagland mei Kolisi Tonga, ko e mita ʻe 6.03. Ko e tolu mo e polonise, David Kite Sauaki, mei he Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 5.94. Mālō Punou. Ko e feʻauhi tolosika ʻa e ngaahi timi fakafonua. National Women Javelin. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Makelesi Fangupō mei Kolisi Lavengamālie, ko e mita ʻe 25.08. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻAna Lauteau, Kolisi ʻApifoʻou, ko e mita ʻe 24.74. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Maleini Burke ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ko e mita ʻe 20.89. Mālō Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, Midget Girls High Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Mafia Mafi, Kolisi Tailulu, ko e mita ʻe 1.20. Ko e ua mo e mētali siliva, Loloahi Hafoka, Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 1.15. Ko e tolu mo e mētali polonise, Helena Tanginoa, Ako Māʻolunga Liahona, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.13. Mālō Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito, pe ko e Midget Boys Shot Put. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tulutulu Kalaniuvalu, GM. Mālō Punou. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki ʻi he hoʻatā ni, ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, pe ko e Open Boys Shot Put. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Vunipola Lātū, Kolisi Tonga, ko e mita ʻe 11.25. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Kasitaniti Halaholo, Kolisi ʻApifoʻou, ko e mita ʻe 10.88. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Filipe Sōnasi ʻo e Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 10.80. Mālō Punou. Taʻahine Pilinisesi, ko e lava ia ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali ki he kau ikuna ʻo e ngaahi feʻauhi naʻe fakakakato ʻi he ʻaho ʻaneafi pea mo e houa pongipongi ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu e kau puleako, lava e fatongia ko ia. Tau hoko atu leva ki he lele, ki he ngaahi heat ʻo e mita ʻe 100. Mita ʻe 100. Mita ʻe 100 eni ʻe kamata mai he taimi ni ʻa ʻetau ngaahi hiti ko ia ʻo ʻetau mita ʻe 100 he taimi ni ia. Ko Ko ʻetau fānau midget fefine. Midget fefine. Ko e hiti ʻe fā ʻoku ʻi ai. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni kuo nau ʻosi fokotuʻu mai he taimi ni mei Sāta. Ko e lele maliu moli heni mei ʻApifoʻou, ko Seli Polapau mei Saisikulu, ʻAsinate Tuʻalau mei Mamaloa, Mele Kiu mei Vaheloto, Mele Hūfanga mei Saʻanitelū, Sālote Havea mei Vahekolo, pea mo Tilaila Tuʻiʻone mei ʻEua. Ko nautolu ia ʻi he sitāta ʻi he taimi ni. Nau tuʻu ai ke kamata mai. Kamata mai ʻetau lele. Ka ko ia, ko ʻetau ʻunu atu eni ki he fakakakato atu ai pē ai ʻa ʻetau ngaahi ʻiveni fakaʻosi ko ia ʻo e ʻaho. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni kuo tau ʻunu ki he 3:30. Ko e 3:30, tala mai ʻe kamata ai ʻetau ʻiveni ko eni. Ka ko e fokotuʻutuʻu foki ʻo e ʻiveni ko eni, naʻe totonu ke kamata ia ʻi he 1:30. ʻA ia ko e 1:30, 2:30, 3:30. Meimei ofi pē. Tau meimei ofi pē he 6 ʻanai, ē. Ka ko ena, ko e kei fakaʻilonga e taimi ni e tepi, fakaʻilonga e sitāta. Ka nau tuku mai. ʻIo, ko e hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe fā. Nau kei fokotuʻutuʻu ʻi honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Hangē ka tau puli ʻa Sanitelu mei heni, he leine 5. ʻIkai ke ʻi ai ia. ʻE toki mahino pē foki e lele he taimi ʻoku nau lele ai. Pe ko hai ʻoku ʻikai ke ʻi ai, ko hai ʻoku ʻi ai. Tuku mai. ʻUnu mai he taimi ni ki muʻa ʻa e Vahekolo. Vahekolo ena ia ko Sālote Havea. Sālote Havea mei Vahekolo. ʻOsi muʻomuʻa mai Vaheloto atu pē ko Melekiu ʻona tafaʻaki. Pea mo ʻEua ka kuo nau aʻu ki he tepi he taimi ni Vahekolo. Ko Vaheloto pea mo ʻEua. Vahekolo, Vaheloto, pea mo ʻEua. Mālie. Ko e finemui ia ko Sālote Havea. Mei Vahekolo. Ikuna mai ʻuluaki hiti. Tau ʻunu ki heʻetau hiti hono ua. ʻO ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito ai pē Mitseti. Lele mai heni ʻa Malia Takau mei Vavaʻu, Helena Tanginoa mei Liahona. Kakala Tatafu mei Lavengamālie. Fuilupe Manuhaʻapai mei Takuilau. Lūseni Mafileʻo mei Vahekolo. Pese Leo mei Sanitelu, pea mo Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou. Ko ia ʻoku ou tui kuo kakato mai ʻa e foʻi leini ko eni ʻe fitu ʻoku ʻi heʻetau lisi, ʻi he sitāta. Tuʻu mai ki honau ngaahi tuʻunga. Teuteu ai ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni, nau ʻunu mai. Vave ʻaupito ʻa ʻApifoʻou he leini ko ē loto, Tiulipe Tali. Ka ʻi loto atu ai pē ai ko Vahekolo ia ko Lūseni Mafileʻo. ʻI loto ʻaupito ko Vavaʻu ia, Malia Takau pea mo Helena Tanginoa, ka ko ʻApifoʻou, Tiulipe Tali, ʻe tuliki ko eni mo Vavaʻu ʻi loto. ʻApifoʻou pea mo Vavaʻu. Mālie ʻaupito ena takitaha e ongo tuliki. ʻApifoʻou, ko Tiulipe Tali, Malia Takau mei loto, mālie mei Vavaʻu. Na ofi fakataha atu ai pē tepi. Ka naʻe muimui holo ai pē mo e toenga ai. Mālie. ʻUnu atu ki heʻetau hiti hono tolu. Lele mai heni ʻa Polonia Tone mei Takuilau. Tangimausia Sili mei Saisikulu. Tisaea Filimone mei Tailulu. ʻEseta Vaka mei Mamaloa. ʻIlaisiane Folau Kuini Sālote. Kasilita Tuʻakalau mei Moʻungaʻolive. Pea mo ʻOfa Sikuea mei Vahekolo. Lele mai ko eni ko e lele mālie eni ia. Nau fokotuʻu mai he taimi ni hiti hono tolu, teuteu ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni nau matamata tatau mai pē, vave ʻaupito ʻasi e toko tolu ko ē ʻi tuʻa. ʻOfa Sikuea ena ʻi tuʻa pea mo Kasilita Tuʻakalau. ʻOfa Sikuea mo Kasilita. Na toho ʻaupito mai. Fakalaka atu he taimi ni ʻa Kasilita ia. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni, ʻio Kasilita pea mo ʻOfa Sikuea. Ko e ʻuluaki ua ia. Moʻunga ʻŌlive ia. Mālie ʻaupito e lele ki finemui ko ia. Ko Kasilita Tuʻakalau mei Moʻunga ʻŌlive. ʻOma ʻaupito ʻena lele mai pea mo ʻOfa Sikuea mei Vahekolo. ʻA ia kuo maʻu ia e ikuna ia ʻe Kasilita ʻa e foʻi lele ko ia. Hiti fakaʻosi e mītiseti. Hiti fā ko Talafaiva Feleti mei Lavengamālie. Hilivaha Tauvaka mei Vavaʻu. Ko Sikini Taulama mei Tailulu. Seini Fakahokotau mei Liahona. Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote. Ko Katolia Tangataevaha mei Moʻunga ʻŌlive. Tūtanga Suluka mei ʻEua, Sania Fisilau mei Vaheloto. Ko e foʻi lisi eni ʻoku kakato, ka ʻoku ou vakai au ki he leini ʻe ono, Moʻunga ʻŌlive ʻoku ʻikai ke ʻasi mai heni. ʻI he lele ko eni, ka ko eni te nau tuku mai. Nau ʻosi tuʻu ko honau ngaahi tuʻunga, tuku mai he taimi ni. Nau matamata tatau, vave ʻaupito ʻasi loto Kuini Sālote, Loloahi, Kuini Sālote, Loloahi, hono tafaʻaki pē ko Tailulu, ko Sikini Taulama, ʻi tuʻa mai tafaʻaki ko eni ko Vaheloto, ko Sania Fisilau, Vaheloto, Kuini Sālote, pea mo Tailulu, nau ʻunu atu ki he tepi he taimi ni, ʻa ia ko Vaheloto, ē, kiʻi ʻunu hake ʻa Vaheloto ki muʻa, ʻa Sania Fisilau. Mālie ʻaupito ʻene lele, ka toki Kuini Sālote mai, pea mo Tailulu, heʻenau kiʻi toho mai ko ia. Mālie ʻaupito, ka ko e finemui ko ia, ko Sania Fisilau, mei Vaheloto. Ka ʻoku nau mei mata tatau pē ʻa ʻenau lele. Tau ʻunu ʻe tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata. Hiti ʻe fā e fānau tangata. ʻI he hiti ʻuluaki ko eni ko Kulisi Lomu mei Sanitelu, Tōmasi Lie mei Tailulu, Filipe ʻOfahulu mei Moʻunga ʻŌlive, Stanley Mafua mei Māmaloa, ko Setikia Vea mei ʻEua, Samuela Lolomanaʻia mei Toloa, Sione Kalapa mei Saitikulu. Nau kei tuʻu pē ko honau ngaahi leine, talitali ai ke nau tūʻulutui ko honau sitāta, fakaongoongo ai ki he ui. Tuku mai, nau haʻu matamata tatau pē tafaʻaki ko eni kia Saitikulu ia. Sione Kalapa mo Lolomanaʻia. Pea pē ʻi loto pē vave ʻaupito ʻasi ʻa Moʻunga ʻŌlive ia. Filipe ʻOfahulu mei Moʻunga ʻŌlive. Māmaloa pē hono tafaʻaki ko ʻEua. ʻIo, ko Māmaloa pea mo ʻEua. ʻIo, ko e ʻuluaki ua ia. Moʻunga ʻŌlive. Mālie ʻaupito e lova mai e ongo tama. ʻI he loto mālie ko ia ʻo e malaʻe. Ko e kau tama ia. Filipe ʻOfahulu, Setikia Vea, ʻEua. ʻUnu ʻa tautolu he taimi ni ki he hiti hono ua, hiti ʻe fā e mītiseti tangata. Ko ʻAholova Vakavelo, Moʻunga ʻŌlive, Fīnau Palei Takuilau, Fakasifolau Ketuʻu, Lavengamālie, Saia Tuʻuholoaki, Vavaʻu, Kino Lecha, ʻApifoʻou, Tēvita Maʻake, Tailulu, ko Tofa Hala ʻIlaiū, Māmaloa. Teuteu ʻa e hiti hono ua ʻetau fānau tangataʻeiki ʻaupito. Midget. Loto mālie ʻaupito ʻoku vavaʻu ai. Tuku mai he taimi ni, ʻio, nau toe foki ki mui. ʻI ai e kiʻi false start, ē. Nau toe foki ki mui ke nau tuku foʻou mai. Poupou atu ai pē ʻetau kau fakataha atu ʻi he houa ni. Tuku mai he taimi ni, masiʻi ena mei Vavaʻu ena ki loto mālie mai. Saia Tuʻuholoaki mei Vavaʻu. ʻI tuʻa pē ko Moʻunga ʻŌlive ko ʻAholova, ka kuo Saia Tuʻuholoaki pea mei Vavaʻu pea mo e Leka Moʻunga ʻŌlive. ʻOku na ʻunu lōua atu ki he tepi he tepi mālie mo e anga ʻena ʻunu atu ʻanaua. Saia Tuʻuholoaki mei Vavaʻu, ʻAholova Vakavelo mei Moʻunga ʻŌlive. Maakaʻi pē ngaahi hingoa hena ki he fainolo. Hiti hono tolu. Ko Hautoka Vaioleti mei ʻApifoʻou, Anthony Mafi mei Vavaʻu. ʻIoane Manu mei Tupouhai, ko Takaua Angilau mei Takuilau, Filipe ʻAho mei Vahekolo, Taulango Sōfele mei Vaheloto, pea mo Kanavale Langi mei Liahona. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Tuku mai. Matamata tatau mai pē ʻenau lele he taimi ni. ʻIlonga mai ʻi loto heni ʻa e masiʻi Vaheloto. Taulango Sōfele, ka ʻi loto ai pē hono tafaʻaki. Ko Vahekolo, Filipe ʻAho mei Vahekolo. Pea mo e ongo tama, Vahekolo, Vaheloto, Liahona he tuliki ko eni. Nau aʻu ki he tepi taimi ni, Vaheloto, Liahona. Vaheloto, Liahona, Vahekolo, ē. Masiʻi ia ko Taulango Sōfele. ʻIkai ke nau fuʻu mavahevahe, ka ʻoku kiʻi mavahe leka pē. Toe mālie foki ʻenau fetaulaki atu ki he fainolo ʻa e kau leka ko eni. Hiti fakaʻosi ʻa ʻetau fānau midget. Viliami Langi mei Saitikulu, ʻUluaki Afu mei Liahona, Junior Halalilo mei Vahekolo, ʻIoane Lavakeiʻaho mei ʻEua, Lousa ʻIlangana mei Vaheloto, Sebastian Falemaka mei Lavengamālie, Feleti Fualalo mei Toloa. Nau ʻosi fokotuʻutuʻu mai pē ki honau ngaahi leine. Ka ko e toe pē ke maau atu e ʻofisiolo ka nau tuku mai. ʻIo, tuku mai, manga mai he taimi ni ki he ʻuluaki mita ʻe 10. Vave ʻaupito ʻasi mai masiʻi Vaheloto ia, Lousa ʻIlangana. ʻI hono tafaʻaki pē ko Liahona. Liahona ko ʻUluaki Afu. Ka ko Lousa, Lousa mei Vaheloto. Pea mo Liahona. ʻAlu atu ki he tepi taimi ni, Vaheloto, Liahona. Mālie ʻaupito masiʻi ko ena, Lousa ʻIlangana mei Vaheloto. ʻUluaki Afu mei Liahona. Ngaahi hingoa ia. Maakaʻi ki he fainolo. ʻI he lele ko eni ʻa e midget, he lele mita ʻe 100. ʻUnu ki he fānau fefine, fānau fefine junior. Hiti ʻe nima. Hiti ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Malina Maʻafu mei Kuini Sālote, Nesio Tupou mei Uēsiliana, Lotoloto. Veisinia Funaki ʻApifoʻou, Tatiana Manu, Vaheloto. Sisilia Lātū, Māmaloa, Mele Tupou, Moʻunga ʻŌlive. ʻUngatea Foliaki Tailulu, Nancy ʻApikotoa, Saitikulu. Toe pē eni ke ne tuku mai. Mita ʻe 100. Tuku mai. Nau manga mai he taimi ni, ʻasi mai Tailulu ia ʻi tuʻa. Ungatea Foliaki mei Tailulu. Pehē foki Mamaloa, ko Silia Latu mei Mamaloa, ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai Foliaki ia mei Tailulu. Nau unu atu he taimi ni ki he tepi, ko Tailulu, pea mo Queen Sālote. Tailulu, Queen Sālote ʻi loto, ko Malina Maʻafu. ʻOma ʻaupito, ko Ungatea Foliaki mei Tailulu. Unu atu he taimi ni ki he hiti hono ua, ʻo e hiti ʻe nima. Hiti hono ua, hiti ʻe nima. Kefilini Helu mei Sanitelū. Nāvea Kavaliku mei Lotoloto Uēsiliana. ʻEmeline Sau, Tailulu. ʻOfaloto Moala, Vahekolo. Angel Mailangi, Vavaʻu. Ko Lingipele Fakautoki, ʻEua. ʻEleni Faivalu, ko e Siasi ʻo Tonga. ʻAtalua Leone, Takuilau. Nau meimei lele kakato mai pē he ngaahi foʻi leini. ʻOku tokolahi e kau lele heni he koeʻuhi ko e lele nounou eni. Lele nounou taha eni. Pea ko e vave taha eni. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga, teuteu ai ki he ui. Tuku mai, manga mai ki loto malaʻe he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē. Vave ʻaupito ʻasi mai ʻEua, Lingipele mei ʻEua. ʻOsi mavahe mai he taimi ni Lingipele mei ʻEua. Toki fika ua mai Vavaʻu mo Tailulu. Ka kuo nau ofi atu he taimi ni ki he tepi, Lingipele mei ʻEua, Tailulu pea mo Vavaʻu. Ko e lele mālie ʻaupito e finemui mei ʻEua. Lingipele Fakautoki. Maʻu mai e foʻi lele ko ia. Unu atu tautolu ia ki he hiti hono tolu. Hiti hono tolu. Taina Siale mei Siasi Sukulu, ʻEvangelio Kitekeiʻaho mei Siasi ʻo Tonga, ʻAmelia Lutui Siasi ʻo Tonga, ʻIlaise ʻOfahulu Moʻungaʻolive, Lusiane Naufahu Takuilau, Sosefina Toutaiʻolepō Vahekolo, Mele ʻAnitoni ʻEua, Vailea Lolohea Tonga Hai. ʻOku fakatokangaʻi ki he lisi ko e Siasi ʻo Tonga ʻe ua. ʻOku na lele ʻi he lele ko eni. Ka ko e junior. Junior fefine. Hiti hono tolu. Officials. Tuʻu ko honau ngaahi tuʻunga. Fakaongoongo ai ki he ui. ʻO kiʻi false starter. Hangē kiate au ko e leine, ʻa ia ko e leine fā, leine tolu. Hangē kiate au ko ʻAmelia Lutui. ʻA ia ʻoku fakatokangaʻi ʻoku pulia leine ua ia ʻa ʻEvangelio. ʻA e Siasi ʻo Tonga ʻe taha. ʻA ia ko e taha pē eni ʻoku lele mai ko eni. Ka ko ena, ko ʻenau tuʻu ena ki loto. Ka nau toe tuku mai. Iop, tuku mai. Manga mai he taimi ni ki muʻa, ko ena ko ʻAmelia Lutui ena kuo muʻomuʻa mai he taimi ni mei he Siasi ʻo Tonga. Tuʻa ʻaupito ko ʻEua, ko Mele ʻAnitoni pea mo Vailea Lolohea. Vailea Lolohea mo Mele ʻAnitoni mei ʻEua mo Tonga Hai. Na lele mai he taimi ni ki muʻa, ʻuluaki hake ʻa ʻEua Tonga Hai, pea toki Siasi Tonga. ʻEua. ʻEua, Mele ʻAnitoni, Vailea Lolohea Tonga Hai, ko ʻAmelia Lutui Siasi ʻo Tonga. Ngaahi ako ʻi Siasi ʻo Tonga. Ka ko ia, ko e tuʻu ia ko ia e foʻi lele ko ia. Hoko atu tautolu ki he hiti hono fā. Lele mai heni ʻa Vai Talanoa mei he Siasi ʻo Tonga ai pē, Mele Pōmana mei ʻApifoʻou, Halaevalu Heimoana mei Vaheloto, Vika Tuʻivailala mei Vavaʻu, Sōsina Tongatuʻa mei Lavengamālie, Siutiti Fonua mei Maamaloa, pea mo Moʻui Manase mei Liahona. Ko ia kuo nau ʻosi loto, kuo nau ʻosi honau tuʻuʻanga. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga, maaka. Tuku mai. Puna mai kau leleta mei Liahona ʻene leini ko ē ʻi loto ʻaupito ko Moʻui Manase. ʻIo, aʻu pē taimi ni ka ko ʻApifoʻou, ʻi loto ʻaupito ko Mele Pōmana mei ʻApifoʻou, Vavaʻu mo Liahona. ʻApifoʻou, Liahona, pea mo Vavaʻu, nau aʻu ki he tepi he taimi ni, ʻApifoʻou, Liahona, Vavaʻu. ʻApifoʻou, Mele Pōmana. Liahona, ko Moʻui Manase, pea mo Vavaʻu ko Vika Tuʻivailala. Lele mālie ia. Mele Pōmana mei ʻApifoʻou. Hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau fefine junior. Lele mai heni ʻa ʻIlaisiane Lavemai mei Siasi ʻo Tonga. Luisa Vuki Tonga Hai, Lusi Liu, Uēsiliana Lotoloto, Lovely and Vaiangina, Moʻunga ʻOlive, Mele Teu, Sanitelu, Langakali Peni, Kuini Sālote, Manusiuvea Liahona. Lova mālie ʻaupito e ngaahi lele ko eni ʻetau fānau. Hangē ko e lau te nau toki fetaulaki pē ki he fainolo, pea ʻe toe fuʻu mālie ange ia. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi maaka. Tuku mai ʻo kiʻi false start. Meimei tonu pē, ko e ngaahi puna pehē foki he lele ko e taimiʻi pē ke tonu. ʻA ia ko ʻene ʻalu atu pē ko ē ʻo tonu ko e ʻalu ai pē. Ka ko e kau foki ke nau toe start foʻou mai. Nau toe restart mai ʻa e hiti ko eni hono nima. Hiti fakaʻosi eni ʻa e fānau fefine junior. ʻIo, tuku mai. Ko e ongo tama ena. Ko Langakali Peni pea mo Manusiuvea. Langakali Peni mo Manusiuvea. Liahona mo Kuini Sālote. Manusiuvea. ʻUnu hake he taimi ni ki muʻa. Langakali mo Manusiu. Aʻu ki he tepi. ʻUnu fakataha atu pē ai. Langakali Peni, Kuini Sālote, Manusiuvea, Liahona. Toki vete pē. Toki vete pē. Tau ʻunu nautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata junior. Fānau tangata junior. Hiti ʻe nima. Hiti ʻuluaki eni ko Visesio Tongia mei Tailulu, Viliami Tuʻifangaloka mei Toloa. Divine Halaholo mei Tonga Hai. Langakali Fahaivalu mei ʻEua. Paula Fakautoki, Maamaloa. Tanusia Pouhila, Takuilau. Similamoti Tahi, Saitsikulu, pea mo Kelepi Tuʻakalau, Moʻunga ʻOlive. Lele mālie ʻaupito e lele ko eni, kauleka ko eni. Kauleka ko eni ʻoku nau veʻe vave kotoa pē nautolu. Ka ko hono vete ʻe toki fai ia ʻi loto, ʻi heni. Tuku mai, nau manga mai ki muʻa he taimi ni. Vave ʻaupito ʻasa Tonga Hai ʻi loto. Halaholo, Halaholo mei Tonga Hai, pea mo Tuʻifangaloka. Halaholo mo Tuʻifangaloka. Halaholo mo Tuʻifangaloka. Toloa pea mo Tonga Hai, naʻa aʻu he taimi ni ki he tepi, naʻa ʻunu fakataha pē. Halaholo mo Tuʻifangaloka. Tonga Hai pea mo Toloa. Naʻa mavahe atu naua mei he toenga kau lele. Ka ko ʻena veʻe vave, matamata tatau pē ʻena lele. Tau ʻunu ki he hiti hono ua he taimi ni. Lele mai heni ʻa Tali Fatafehi mei Liahona. Tēvita Pouono mei Lavengamālie, Tēvita Tauheluhelu, Vavaʻu. Pātimosi Fākena, Sanitelu. Penitiketo Mailau, Tailulu. Mataiasi Foliaki, Tonga Hai. Moala Tupou, Siasi ʻo Tonga. Tonga Health, tānaki atu. Tānaki atu e kiʻi foʻi meʻa ko ia ke tau foʻou. Teunga taha, teunga taha kau ʻofisa. Tau teunga hina, tau teunga hina tautolu. Mahino pē ʻoku ʻikai ke tau toe kau ki ha. Ko ia. Mālō Tonga Health. Tohiʻi atu mo ia ke tau foʻou. Teunga taha. Kau officials. Teuteu ke tuku mai hiti hono ua. Tuku mai. Junior Boys. Mate manga mai masiʻi Vavaʻu. Tau heluhelu mei Vavaʻu. Foliaki mei Tonga High. Tau heluhelu mo Foliaki. ʻAi tuʻa ʻaupito ko Maamaloa. ʻAi haʻu ke tepi Tonga High Vavaʻu. Mālie ʻaupito ʻenau lele. Masiʻi ko ia mei Tonga High. Ko Mataiasi Foliaki. ʻO tau heluhelu ena mei Vavaʻu. Star Vavaʻu ia. Ko e lele mālie ko ia. Hiti hono tolu eni te tau ʻunu ki ai. Lele mai heni ʻa ʻEmosi Moala mei Saisukulu, Sione Tupou mei Siasio Tonga. Tangi Mesia Toke mei Vavaʻu. Moala Fīnau mei he Lotoloto Uēsiliana. ʻOfa Hūfanga mei ʻApifoʻou mo Siaosi Kolo mei ʻAtele, pea mo Viliami Longopoa mei Vaheloto. Tuku mai. Manga mai kau tama ko eni, masiʻi Vavaʻu ena ko Tangi mo ko Toke. Toke mei Vavaʻu, ʻAtele ko Kolo. Kolo pea mo Toke. Vavaʻu pea mo Kolisi Tonga. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Kolo ia ʻi loto mei ʻAtele. ʻUnu atu ʻAtele Vavaʻu. Mālie. ʻAi lele masiʻi ko Siaosi Kolo. Ka ko masiʻi Vavaʻu ʻo Tangi Mesia Toke. Toki hoko atu ai pē ʻa ʻOfa Hūfanga mei ʻApifoʻou. ʻE nau ʻunu atu ai. Ka ko e foʻi lele mālie ia. Siaosi Kolo mei he Kolisi Tonga. Hiti ʻe fā mei he hiti ʻe nima eni, hoko atu ki ai. Sioeli Vailea mei Moʻunga ʻOlive, Paula Liu mei Takuilau. Charlie Taufa mei ʻAtele. Ko ʻAtalino Militoni mei Vahekolo, Sila Pangai mei Liahona, Mātiu Kaufusi mei ʻEua, Simione Mafi mei Vaheloto, Luke Prescott mei ʻApifoʻou. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Tūʻulutui ki lalo ki he maaka. Up, tuku mai. Manga mai kau tama he taimi. Vave ʻaupito ʻa Sali Liahona he leini ko ē ʻi loto. Sila Pangai Liahona, ko Kolisi Tonga ko Sali Taufa. Sali Taufa, Sila Pangai, Liahona pea mo ʻAtele. Nau aʻu ki he tepi taimi ni, Liahona ʻAtele. ʻOua, tō atu. Sila Pangai, Liahona, Sali Taufa, ʻAtele. Kolisi Tonga. Lele mālie ʻaupito ia. ʻA e hiti hono fā. Hiti hono nima eni te tau fakaʻosi ʻaki ʻetau fānau junior tangata. Lele mai heni ʻa Hokava Hakalo mei Vahekolo. Samuela Tuʻineau mei he Uēsiliana Lotoloto. Uho ʻIongi mei Sanitelū. Manase Vailea mei ʻEua. Soane Leo mei Toloa. Sonatane Paletuʻa mei Lavengamālie. Ko Palmerston Pauʻuvale mei he Siasi ʻo Tonga. Ko e leka ko eni ko Palmerston Pauʻuvale, ko e leka veʻeoma fakauliuli ia mei he Siasi ʻo Tonga. Ka te nau kiʻi fakaʻaliʻali mai mo e kau tangata veʻeoma ko ē ʻo e toenga ʻo e lele. ʻIkai ke foki ke maau ʻe Taliu ia ʻa e lele fuka, he ko e tokolahi e kau lele ʻoku nau ʻi heni nautolu ia. ʻA ia, ʻosi eni pea toe miniti ʻe 20 ia ki he Taliu ia lele fuka, pea tau tuku vave atu pē he 6. Tuku mai. Tau manga tatau mai. Masiʻi ko eni tuʻa ko e siasi ʻo Tonga eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻI loto ai pē ko Soane Leo mei Toloa. Soane Leo mei Toloa. Palmerston mei he siasi ʻo Tonga. Naʻa aʻu ki he tepi he taimi ni Toloa. Siasi ʻo Tonga pea toki ʻEua ʻete fika tolu. ʻA ko e masiʻi Toloa ia Soane Leo. Masiʻi ko ena mei he siasi ʻo Tonga ko Palmerston Paʻuvale. Fika ua atu, tolu atu kia Manase Vailea mei ʻEua. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine lotoloto. ʻAlu ʻetau ʻunu ki he kalasi, pea mo e toe mālie ange mo e toe vave ange. Tau ʻunu ko eni, lele mai heni ʻa Māsina, ko e hite ʻuluaki mei he hite tolu. Fānau fefine lotoloto, Māsina Leleifi, Moʻungaʻolive, Tupou ʻAhoafi Takuilau, ʻAna Malia Vahe, Tonga Hai, Vāsaliva Flet, Liahona, Manatu Hafoka, Kuini Sālote, ʻAnau Lopeti, ʻEua, Liena Ula, Vavaʻu. Lele mālie eni ia. Ka ko e star ena Liahona ʻoku lele mai ko eni ʻa Vāsaliva Flet. Iop, tuku mai. Matamata tatau mai pē taimi ni. Kuini Sālote ena ko Manatu Hafoka, Vāsaliva Feleti. ʻOsi ʻunu hake Vāsaliva ki muʻa he taimi ni. Vāsaliva ki muʻa, Manatu Hafoka ki he fika ua ki Kuini Sālote. Aʻu ki he tepi he taimi ni, Vāsaliva Feleti Liahona, ʻunu atu ai pē mo Manatu Hafoka ki he fika ua Kuini Sālote. ʻO e ʻoma atu ʻa e foʻi lele ia ko ia. Ka toe mālie. Vāsaliva Feleti, Liahona ia. Hiti ʻuluaki ia. Hiti hono ua, Intermediate fefine. Lele mai heni ʻa Mary Ann Kiokata mei Tupou High. Tiueti Lauhingoa, Liahona. Lōtana Kiu, Takuilau. ʻIlaisane Vakameilau, Vavaʻu. Ko Tolinita Tonga Foʻou, Langakali Halatau, Sanitelu, Susana Kaufusi, Tailulu. Ko e star eni ia Tupou High, ko Mary Ann Kiokata. Lele mai ia heni. ʻE fetaulaki e kau tama ko eni ʻi he fainolo. Tuku mai. Kiʻi tōmui e langa mai ko ē ʻa Kiokata ka kuo ʻosi ʻunu mai ki muʻa Liahona ia. Lauhingoa ena mei Liahona, ʻosi mavahe ʻaupito mai ia ki muʻa. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha felave. Liahona ʻi he fika ʻuluaki. ʻUnu ʻaupito mai ia ki muʻa. ʻO toki ʻunu atu ai ʻa Tailulu ia mo ʻApifoʻou mo Takuilau he ua. Ka kuo mahino ʻaupito ʻa Liahona. Tiueti Lauhingoa mei Liahona. Hiti hono tolu mei he tolu eni. ʻA e Intermediate fefine. Lele mai heni ʻa Malia Tatafu mei ʻApifoʻou. Alison ʻElone mei Tailulu. Alisi Tupou mei Lavengamālie. Losaline Tuʻutafaiva mei Tonga High. Keasi Fakavai mei Moʻungaʻolive. ʻAmelia Fakautoki mei ʻEua mo Ruth Kalmati mei Kuini Sālote. Ko e toe kau star eni ʻoku lele heni. Ko Ruth Kalmati mei Kuini Sālote, mei vave ʻaupito. Ka ʻoku nau lele fakataha pē hena mo ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia Fakautoki, ko Keasi Fakavai mei Moʻungaʻolive, Losaline Tuʻutafaiva mei Tonga High, Alisi Tupou mei Lavengamālie, Malia Tatafu mei ʻApifoʻou. Tuku mai. Nau manga mai he taimi ni, ʻilonga kiʻi ʻasi mai he taimi ni ki muʻa Tonga High. Losaline Tuʻutafaiva mei Tonga High eni ʻi loto. Manga mai ki muʻa. Vave ʻaupito mo Kuini Sālote ʻi tuʻa. Ruth Kalmati, Kuini Sālote. ʻOsi ʻunu hake ki muʻa he taimi ni. Nau aʻu ki he tepi, Kuini Sālote, Tonga High. Ruth Kalmati ʻa Kuini Sālote. Toki Tonga High mai pē ʻa Losaline Tuʻutafaiva he ua. Toki ʻunu atu e tolu ia. fakafekiki atu ai e toenga ai. Ka ko e hiti fakaʻosi ia e Intermediate fefine. Hiti ʻuluaki eni ʻa e fānau tangata Intermediate, ʻi he hiti ʻe fā. Lele mai heni ʻa Pauli Tone, Liahona, Sekona Pole, Tailulu, Paea Tonga, Tupou High, Fetuliki Vakameilalo, Sanitelu, Peni Musie, Moʻunga ʻOlive, Tēvita Falepapālangi, ʻApifoʻou, Alexander Hafoka, ʻAtele. Ko nautolu eni e hiti ko eni, fānau tangata ke toe vave ange. Tuku mai. Matamata tatau mai pē ʻenau lele. Alexander Hafoka ʻi tuʻa. Alexander Hafoka, Tēvita Falepapālangi. Vave ʻaupito e ʻasi loto ko ia Tupou High. Paea Vaiola. ʻIo, nau aʻu atu ki he tepi he taimi ni ʻAtele, pea mo Tupou High mo ʻApifoʻou. ʻAtele, Tupou High, pea mo ʻApifoʻou. ʻO Felise ʻEsau Naufahu. Mei he Kolisi Tonga. Fuʻu vave ʻaupito ʻene lele ʻana ia, ʻoku ʻikai ke lele nōmolo pē masiʻi ia. ʻOku ʻikai ke mataʻi feinga ia. Ka kuo ʻosi tō pē ia ki muʻa ʻaupito. Star ia. ʻI he lele ko eni Intermediate. Toki hoko atu ai ʻa Fīnau Moeaki mei Liahona. Ka ko e hiti fakaʻosi, hiti fakaʻosi ʻo e mita ʻe 100 e fānau tangata lotoloto. Fapiano Taunaholo mei Sanitelu, James Patolo mei ʻApifoʻou, Heimuli Vailea mei Moʻunga ʻOlive, ʻAmipeliasa Hokava mei Toloa, Tēvita Tali Lātū mei ʻEua, Jeffrey Tupou mei Vavaʻu, Maʻumalanga ʻAlatini mei Takuilau. Nau ʻi honau ngaahi leini pē he taimi ni, teuteu ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni, nau manga mai ko eni, vave ʻaupito ʻa Takuilau e leini ko ē ʻi loto. ʻAsi hake ʻi loto ʻaupito ko Moʻunga ʻOlive ia. ʻIo, ʻo Toloa ena pea mo ʻEua. Toloa pea mo ʻEua. ʻAmipeliasi pea mo Tēvita. Mavahe atu ʻa Toloa ki muʻa mo ʻAmipeliasi ʻAhokava mei Toloa. ʻEua atu pē hono tafaʻaki. Tēvita Tali Lātū mei ʻEua. Ka ko e foʻi lele ia ʻa ʻAmipeliasi ʻAhokava. Hiti fakaʻosi ia Intermediate. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau Open. Fānau fefine Open. Hiti ʻe ua, hiti ʻuluaki eni. ʻOtolata Mafi mei Tupou High, Mafi Fangatua mei Liahona, Mele Vakalahi mei Vavaʻu, Lesieli Tai mei Tupou High, ko Joselina Fangufangu mei ʻEua, pea mo ʻIlaisane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote. Kau lele ia, ʻoku lele mai he hiti ʻuluaki ko eni, mei he hiti ʻe ua ʻa e Open fefine. Fokotuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Tuku mai. Hangatonu mai eni, mavahe mai ki muʻa he taimi ni ʻa Tupou High ia. Lesieli Tai mei Tupou High. ʻI he leini loto mālie, ʻosi mavahe ʻaupito ia ki muʻa. Lesieli Tai mei Tupou High. Nau aʻu atu he taimi ni ke ofiofi atu ki he tepi. ʻUluaki ai pē ʻa Lesieli, ko e ua ia ʻoku fihi tolu atu ai. ʻA ʻEua, Liahona pea mo Tupou High hoko. Ka ko Lesieli Tai, ʻosi mahino ʻaupito pē ʻa ʻene mavahe ʻa ʻanai ki muʻa ʻi he fika ʻuluaki. ʻUnu atu ki he hiti hono ua ʻa e Open, Fefine, Mele Fine mei Sanitelū, ʻOlivia Veleika mei Vavaʻu, Fisiʻahi Talamai mei ʻEua, ʻIunaise Fakahua mei Kuini Sālote, Luvinia Mahe mei ʻApifoʻou, ko ʻElisi Afu mei Tupou High, pea mo Fatai Kaufusi mei Liahona. Lele ko eni ʻoku ou tui ko e toko, ʻio, nau kakato mai pē nau lele mai. Hangē pē ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi leini ʻoku kiʻi miss out ai. ʻOku ou vakai atu ko e leini nima. ʻIkai ke ʻasi e leini nima ai ʻa ʻIunaise Fakahua. Ka ko ia. Tuʻu ia he taimi ni ia. Teuteu ke nau tuku mai. Ko Tonga Taliui he taimi ni mo ʻetau lele fuka, ka ʻoku nau tuku mai he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi tuʻa ʻa ʻElisi Afu mei Tupou High. ʻI loto ʻaupito ko Vavaʻu ia, ʻOlivia Veleika mei Vavaʻu, tafaʻaki ko ʻApifoʻou, Luvenia Mahe ʻi ʻApifoʻou. Ka ʻoku nau fetaʻutaʻomi mālie atu ai pē heni ke aʻu ki he tepi, ʻunu atu, ʻio, ko Tupou High, Vavaʻu, pea mo ʻApifoʻou, ē. Ko e tolu ko ia. Nau fetaʻutaʻomi mālie atu pē ai. ʻElisi Afu, ka ko ʻElisi Afu mei Tupou High, hangē naʻe kiʻi ʻunu ki muʻa. ʻE ngaahi foʻi lele ko ia. Ka ʻoku tau ʻunu pē. ʻUnu pē tautolu ki he fānau tangata lalahi ʻaupito, Open Boys, heat ua. Tau fakaʻosiʻosi pē mo ʻetau mita 100. Ka tau teuteu ki heʻetau lele fuka ke fakaʻosi ʻaki. Joseph Vaitai mei Liahona, ʻOneʻone Aso mei Vavaʻu, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Samiuela ʻAisea mei Tonga High, Oscar Hoglund mei ʻAtele. ʻUnu atu ki he heat ʻuluaki, he heat ua ʻo e Open tangata. Tuku mai, nau matamata tatau mai, ʻasi mai ki muʻa he taimi ni ʻa Sailosi ia. Lolesio Sailosi mei ʻEua, Joseph Vaitai mei Liahona. Lolesio Sailosi mei ʻEua, ʻosi mavahe ʻaupito pē ki muʻa. Toki ua atu kia Joseph Vaitai mei Liahona. Ka toki hokohoko atu pē mei ai. Ka ko e meimei ko e ʻuluaki mo e ua ena, koeʻuhi ko e taimi te na ʻunu ki he fainolo. Ka ko ia, heat ʻuluaki mei he heat ua, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Heat hono ua eni mei he heat ua. Christian Tupou mei Liahona, Robertson Vaha mei Vavaʻu, Tevita Heitonga mei ʻApifoʻou mo Sione Lutui mei Toloa. ʻA ia ko e heat hono ua mei he ua, ʻa ʻetau fānau tangata lalahi ʻaupito pe ko e Open. ʻOsi eni pea tau toki fakaʻosi ʻaki ʻetau sīnia. ʻA ia ko e foʻi heat ʻe tolu ai. Heat ʻe tolu ʻa fefine. ʻA e fānau fefine, heat ʻe tolu pea mo ʻetau fānau tangata ʻi he sīnia. Toko fā pē ʻoku lele mai ko eni. Kiʻi langa mai masiʻi ko ena mei Vavaʻu. Toe fakafoki. Hiti fakaʻosi. Open boys. Tuku mai he taimi ni. Nau tomanga mai ko eni, nau kei matamata tatau mai, ʻasi mai siʻi Vavaʻu. Robertson vaha mei Vavaʻu ka ko Liahona. Christian Tupou mei Liahona. Mavahe hake ki muʻa. ʻUluaki atu ʻa Liahona Vavaʻu ʻApifoʻou. Liahona Vavaʻu ʻApifoʻou. Pea toki Toloa. Mālie ʻaupito e lele kau tangata ni. Taimi lelei hake foʻi lele ko ia mei siʻi ko Christian Tupou mei Liahona. Tau ʻunu atu ki he fānau fefine lalahi ʻa e sinia. Ka ko e hiti ʻe tolu. ʻO, tā ko e national. Kae kehe, national ʻoku lele ko eni. Ka te tau toki vakai ki ai ki he ngaahi hingoa, ka ʻoku ʻoatu pē mo e ngaahi lanu pē te tau fononga mo ia. ʻIo, ko e hiti ʻe ua ʻoku tala mai ko eni. Ka ko ena toe foki ki mui. Kae kehe ko ʻetau, ko e national eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Manatuʻi foki ko e national ʻoku, ko e fakafonua ia. Ka ko ena ko ʻenau ʻunu mai ʻanautolu ko eni ko Bluff. Pea mo e kau tama ko ena mei Toloa mo Lavengamālie. Toloa, ʻio, Toloa Lavengamālie, Liahona. Kau tama lele vave ʻaupito ena ia. ʻA e lele ko ia ʻetau national. ʻA ia ko e hiti ʻe ua e national, ko e hiti fakaʻosi eni, lele ko eni. Tuku mai he taimi ni ʻetau fānau ko ena, ʻa e national ko ena. Tuku mai ko ena ko e Toloa pē ena ʻe taha. Vave ʻaupito e lele e kau tangata ko eni. Mālie ʻenau fakaʻaliʻali. Mou leaʻi pē moutolu ia ʻetau fānau ko ena, honau ngaahi hingoa. Senior girls, senior boys. Ko eni ʻoku ʻunu mai ko eni. Hiti ʻe tolu, hiti ʻuluaki eni. ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote, ʻAna Pekipaki mei Lavengamālie, Rahmon Sikaleti mei ʻEua, Fololina Fifita mei Sanitelū, ʻAna Pongi mei Vavaʻu, Uikelotu Matealona mei Tonga Hai, pea mo Malia Soakai mei Takuilau. Hiti ʻuluaki ʻa e senior fefine. Lele mālie eni e lele ko eni. Tuku mai he taimi ni, nau matamata tatau ʻenau puna mai. Vave ʻaupito ʻasa ʻOfa Lātū ʻi loto ʻi Kuini Sālote. ʻOfa Lātū pea mo Uikelotu Matealona. ʻOfa Lātū, Uikelotu Matealona. Na fetaʻotaʻomi mālie hake eni ki ʻunu hake ʻa Matealona ki muʻa. Ka ʻoku na aʻu atu he taimi ni ki he tepi, Matealona, ʻOfa Lātū. Matealona, Uikelotu Matealona, Tonga Hai. Na meimei matamata tatau hake pē e anga ʻena lele. Tonga Hai pea mo Kuini Sālote. Tau ʻunu ki he hiti hono ua. Hiti hono ua e fānau fefine lalahi ʻa e senior. ʻEvelingi Hafoka mei Takuilau, ʻIsapela ʻAkolo mei Liahona, Siulolovao Teʻekiu mei ʻEua, ko Foliaki Sākopo mei ʻApifoʻou, Sela Pese mei Kuini Sālote, ʻAvea Leapai mei Lavengamālie. Teuteu atu ki he hiti hono ua mei he hiti ʻe tolu. Tuku mai. Matamata tatau mai pē ʻenau ʻalu lele mai taimi ni. Vave ʻaupito ʻasa Liahona ʻi loto. ʻIsapela ʻAkolo mei Liahona. Lavengamālie ʻi tuʻa ko ʻAvea Leapai. Ka ko ʻIsapela ʻAkolo mei Liahona. Tuli mālie ʻaupito ʻAvea Leapai. ʻAkolo mo Leapai. Na aʻu ki he tepi Liahona pea mo Lavengamālie. Liahona. Fika ʻuluaki ʻa ʻIsapela ʻAkolo, ʻAvea Leapai, Lavengamālie pea toki hokohoko atu ai pē ʻa e toenga. ʻA ko e hiti hono ua ia. Hiti fakaʻosi ʻa ʻetau fānau fefine lalahi, senior fefine. Lele mai heni ʻa Michaeline Tauake, Sanitelū, Petilisa Lātū, Tailulu, ʻAna Kafoa, Moʻungaʻolive, ʻOko Taufoʻou, Vavaʻu, ʻAmelia Haʻangana, Tonga Hai, Tupou Hikilā, Liahona, Crystal Sime, ʻApifoʻou. Kātaki Tēvita Mololo, sio mai ki ai. Fai mo tuku mai e lele fuka. Tuku ki honau ngaahi hiti fakaʻosi eni ʻa e senior girls. Tuku mai. Matamata tatau mai pē taimi ni. Vave ʻaupito ʻasa ko Liahona e leni ko ē ʻi loto mālie. Tupou Hikilā mei Liahona. ʻOsi mavahe ʻaupito mai Tupou Hikilā mei Liahona. Fika ua hake pē hono tafaʻaki ko ʻApifoʻou ko Crystal Sime. Ka ʻi loto ʻaupito ko Mikaelini. ʻAlu ʻi Liahona ko ʻApifoʻou pea mo Tailulu, ē. Mālie. ʻA e lele ko ia. Tupou Hikilā mei Liahona, Crystal Sime mei ʻApifoʻou, ko Petilisa Lātū mei Tailulu. Tau ʻunu atu leva he taimi ni ki he fakaʻosi ʻa e mita ʻe 200 fakaʻosi eni ʻo e lele. ʻA ia ko e foʻi hiti ʻe tolu ko ia ʻa e senior tangata. Hiti ʻuluaki eni ʻoku ʻi ai ʻa Rodney Naniseni mei Toloa, Samisoni Lavemaau mei Sanitelu, Sione Katoa mei ʻAtele, Soape Hungalu mei ʻEua, Semisi Lātū mei Tailulu, Lātū Latavao mei Liahona, Kava Hafoka mei Tupouhai, ʻOneʻone Tuʻinauvai mei Vavaʻu. Lele mālie ʻaupito. Lele mai heni masiʻi ko ena mei Liahona, Lātū Latavao. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Tuku mai. Puna mai he taimi ni masiʻi ʻEua mei loto ka ko ena. Masiʻi Liahona ena. Lātū Latavao mei Liahona. Samisoni mei Sanitelu ka ko ʻAtele mei tafaʻaki tuʻa. Ka ʻoku nau ʻunu atu he taimi ni ko Lātū Latavao mei Liahona. Toki Toloa mo ʻAtele. Lātū Latavao mei Liahona. ʻIkai ke toe felāveʻi ha meʻa. Fika ua atu kia Toloa, ʻo e masiʻi ko ena ko Rodney Naniseni. Tolu atu pē ki ai e masiʻi ʻAtele ko Sione Katoa. Lele mālie ia. Tau ʻunu ki he hiti hono ua. Hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa Sione Vakatā mei Toloa. Saimone Tonga, Saimone Tonga mei Tupouhai, Titali Kolomalu mei Vavaʻu, Tēvita Lolohea mei Lavekamālie, ko Mētali Koula Pāhulu mei Takuilau, Solomone Vaiangina mei Moʻungaʻolive, Siosaia Fonua mei Sanitelu, mo Viliami Selui mei Tonga Hai. Ko e pē tau foʻi lele ʻe ua. Hiti hono ua ʻo e hiti ʻe tolu. Lele mai heni ʻa Sione Vakatā mei Toloa. Tuku mai, ʻoku toe fakafoki. Toe fakafoki ki mui. Te nau toe lele foʻou mai. Titali Kolomalu mei Vavaʻu. Toe foki kia Moʻungaʻolive ʻoku ʻi ai ʻa Solomone Vaiangina. Tonga Hai ko Viliami Selui. Tuku mai he taimi ni ko ena, ʻoku masiʻi ena ʻi loto ia ko Sione Vakatā mei Toloa. Sione Vakatā mei Toloa, Viliami Selui mei Tonga Hai. Ka kuo nau aʻu atu he taimi ni ke ofi ki he tepi. Sione Vakatā mei ʻAtele, mei Toloa. Ko e mahino ʻaupito pē tuʻunga ʻoku ʻi ai e masiʻi ko ia. Viliami Selui mei Tonga Hai. Toki hokohoko atu ai pē ai. Masiʻi Vavaʻu, Titali Kolomalu. Mālie ʻaupito ʻenau lele. Tupou Hai ko Saimone Tonga. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai he taimi ni, kau lele fakaʻosi eni. ʻA ia ko e hiti fakaʻosi eni ʻa e sinia, ko e teau fakaʻosi ai pē ʻetau hiti ʻaho ni. Lele mai heni ʻa ʻApikotoa Limoni mei Takuilau, Sosefo Mailangi mei ʻAtele, Touʻanga Kaianuanu mei ʻApifoʻou, ko ʻElipoi Taulua mei Tailulu, ʻOfa Helotuvalu mei ʻEua, ʻIlaiasi Tepitepe mei Moʻungaʻolive, Sefo Setefano mei Tonga Hai, mo Penisimani Tuʻifua mei Liahona. Kole atu ki he ngaahi timi lele fuka, fakavavevave leva e taimi ni ki he tēniti ko e fai ʻAsili, ʻoku totonu ke ʻosi hoʻomou taliui he taimi ni. Lele fakaʻosi eni ʻetau mita ʻe 100. Tau tali ai ki he taliui e lele fuka ka nau tuku mai. Ko e fai pē taliui, ko e final call, ko ia pē tōmui, tōmui ia. Aʻu he taimi ni e ngaahi timi lele fuka ki he taliui. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga ʻa e kau lele, teuteu ai ke nau tuku mai. Tuku mai. Matamata tatau mai pē he taimi ni ka kuo vave ʻaupito ʻa Simasiʻi ʻEua ʻi loto, ʻofa valu mei ʻEua. ʻI ongo tama ʻAteleni, Liahona ni ʻi tuʻa ʻaupito ko Penisimani Tuʻifua. ʻOunu atu he taimi ni ke aʻu ki he tepi, ʻe Peni Tuʻifua mei Liahona. Toki fihi hake ʻi loto ʻa ʻAtele, Sefo Mailangi pea mo e toenga. Ka ʻoku meimei vāvāofi pē ʻa e anga ko ē ʻenau lele. Ka ko ʻene lava ia ʻetau mita ʻe 100. Lava ia ʻetau mita ʻe 100. Tau ʻunu atu he taimi ni ke tau talitali ai ki heʻetau lele fuka. Naʻe siʻi ui tuʻo 100 atu ʻanenai ke taliui. Kātaki kau pule sipoti ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia. Ko ʻetau hanga atu ko eni, ko e teuteu atu pē ki heʻetau lele fuka. ʻA ia ko e taliui eni ʻoku toki lele he taimi, fiemaʻu moutolu mei Maselingi he taimi ni. Tēniti taliui mei he tafaʻaki fakatokelau. ʻA ia toki ʻunu atu ki ai e kau taliui ia. Maselingi he taimi ni. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai he taimi ni, tau teuteu atu ai pē ke fakaʻosiʻosi ʻa e ʻiveni lele ʻo e ʻaho. Kātaki lele ke vave. Maʻu mai fetongi fika tolu, maʻu e fā, fetongi fika ua, maʻu. Tata. Fakaʻilonga ki he ngaahi tafaʻaki kotoa e fetongi. ʻE maau mālie mai ia, ka tau hoko atu. Tuʻu he sitāta he taimi ni, he tuliki ko eni ʻo e tepi, ko ia ʻoku fai mei ai e sitāta. Ko e foʻi lele mita ʻe 100 pē eni, hangē pē ha foʻi lele takai taha pē. ʻA ia ko e ʻalu atu pehē ʻo fetongi he 300, pehē hifo fetongi he 200, pehē mai ʻo fetongi mai he 100, hangatonu mai pē ki he tepi. Mālie e ngaahi lele ia ko eni. Ka hangē ko e toutou fakalea ko ē ʻe Vilai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga ʻuhinga lelei, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku toe tuʻu ai e kakai he grandstand ki ʻolunga. Kuo ʻosi fakasitepu pē ʻa e nofo, ke ke nofo koe mei mui, ʻoku ko koe ʻoku ke sio lelei taha hoʻo nofo mei mui. Kapau ko e ʻikai ke ʻilo pe ko e hā ha ʻuhinga lelei ʻoku toe fai ai e tuʻu ki ʻolunga. ʻOku tau tāʻutu pē ki lalo ʻo sio lelei pē ki he lele. Ko e toe tuʻu holo ia kuo moveuveu e ngaahi meʻangāue, ko e ngaahi fakamafola mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku ʻikai ke tau lava sio lelei. Kae kehe, ʻunu tautolu ia. Mister Girls. Tuku atu e hiti ʻuluaki eni. ʻIo. Lele kei matamata tatau atu pē he taimi ni, vave ʻaupito e ʻasi ko ē ʻa Liahona he leini ko ia ʻi loto. Liahona mo Takuilau ʻi loto mālie. Nau aʻu atu he taimi ni ki he fetongi ʻuluaki. Fetongi atu ʻa Liahona mo Takuilau. Fetongi he taimi ni ʻa Kuini Sālote ʻi muʻa. Pea pehē foki ki hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ai. Vahekolo mo Kuini Sālote ʻi muʻa he taimi ni. Liahona mo Lavengamālie, pea mo Takuilau atu pē ʻi hono tuʻa. Toki tō mai ki mui ʻa Tailulu. Ka kuo ʻunu atu he taimi ni. Fetongi he taimi ni e ongo ua ʻi muʻa ia. Kuini Sālote mo Vahekolo. Naʻa afe mai naua ke haʻu ko e hangatonu he taimi ni ke fetongi fakaʻosi mai. Vahekolo mo Kuini Sālote. Vahekolo eni ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni. ʻUnu mai, fetongi ʻa Vahekolo ia. Haʻu he taimi ni fetongi ʻa Vahekolo. ʻIo, ko ena. Vahekolo Kuini Sālote, vave ʻaupito e tuli ʻa Kuini Sālote he tafaʻaki, ka ko Vahekolo kei taki. Kuini Sālote, tuli mai ki he ʻuluaki. Nau aʻu atu he taimi ni ki he toe mita 20, toe mita ʻe 10, aʻu ki he tepi, Vahekolo, Kuini Sālote, Taʻilulu. Vahekolo, Kuini Sālote, pea toki Taʻilulu. Ka ko ʻetau hiti ʻuluaki ia ʻo ʻetau fānau fefine ʻo e iiki ʻaupito ia. Mālie ia, mālie ia. Hiti hono ua, Midget Girls. Lane 2, Tonga Side School. Tau ʻunu ki he hiti hono ua. ʻOku ʻi ai ʻa e Side School, Tonga Side School, ko Vavaʻu, ʻApifoʻou, ko Vaheloto, Mamaloa, pea mo ʻEua. Ko e hiti hono ua eni ʻoku ʻi heni. ʻOsi talitali mai he taimi ni ʻa Vahekolo ia. Talitali ʻa Vahekolo ia ki he fainolo. Taimi lelei ʻaupito ʻa e lele ko ia ʻa e ngaahi ʻapiako. Ko e hiti ʻuluaki ia ʻa e Midget Girls. Ke te ua ke hiti hono ua. Hiti hono ua, lane 1, Tonga Side School, lane 3, Vavaʻu, lane 4, ʻApifoʻou, lane 5, Tau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Mamaloa, lane 7, ʻEua. Maʻu mai fetongi fika 2. Tuku atu e taimi ni, nau kei ʻalu atu ko ena vave ʻaupito e ʻasi ʻa ʻApifoʻou he leini ko ia ʻi loto. ʻApifoʻou ena ʻoku muʻomuʻa ka ʻoku kei taki ʻaupito pē ʻi muʻa ʻaupito ko ʻEua. ʻEua, ʻunu atu ʻa ʻApifoʻou he taimi ni, nau fetongi. Fetongi ʻa ʻEua, fetongi ʻa ʻApifoʻou pea mo Vaheloto. Fetongi atu he taimi ni pea mo Vavaʻu ʻi loto. Vave ʻaupito ko ʻEua, ʻApifoʻou, Vaheloto pea mo Vavaʻu. Vavaʻu, vave ʻaupito e lele ʻa Vavaʻu. He leini ko ia ʻi loto mālie. Aʻu atu e taimi ni ki he fetongi ko ia ʻa e fika 2, fetongi ʻa Vavaʻu, ʻApifoʻou pea mo ʻEua. Ko ʻEua, ʻApifoʻou mo Vavaʻu ena mo Vaheloto ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Afeafe mai ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi. Nau kei matamata tatau mai pē ke nau aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. ʻUnu mai, fetongi mai ʻApifoʻou. Muʻomuʻa mai ʻApifoʻou he taimi ni. Fetongi mai pea mo Vaheloto mo ʻEua. Ka kuo ʻosi muʻomuʻa mai. Tuli mai Vaheloto. Tuli mai Vaheloto ki ʻApifoʻou. Tuli mai Vaheloto. ʻAlu atu, ʻalu atu ki he mita 30. Fakalaka atu he taimi ni ʻa Vaheloto. Vaheloto, ʻApifoʻou pea mo ʻEua. ʻOua, tō atu ʻaupito e fanga kiʻi timi ia ko eni. ʻA e fanga kiʻi Vahe Middle School ko ia ʻa e puleʻanga. So ko Vahekolo e foʻi hiti ʻuluaki. Ko Vaheloto eni e foʻi hiti ua. ʻOma ʻaupito, ʻaupito e kau leka ia ko ia. Tau ʻunu tautolu ia ki heʻetau fānau tangata. ʻUnu atu pē ki heʻetau fānau fefine. Fānau fefine, junior. Junior girls. Tau ʻunuʻunu atu tautolu ki ai. Lele heni ʻa Lavengamālie, ko ʻEua, Kuini Sālote, Tonga High, Moʻunga ʻOlive mo Mamaloa. Lane 5, Tonga High School, lane 6, Moʻunga ʻOlive, lane 7, Mamaloa Side School. Junior girls, hiti fika ʻuluaki. Lane 2, Lavengamālie. Lane 3, ʻEua. Lane 4, Kuini Sālote. 5, Tonga High School. 6, Moʻunga ʻOlive. 7, Mamaloa. Maʻu mai fetongi fika 3, maʻu mai mo e 4, maʻu mai mo e 2. Maʻu atu starter. Hiti hono ʻuluaki, e hiti ʻe tolu ʻa e Junior Girls. Tuku atu. Nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni. ʻA ʻenau lele ʻuluaki fetongi, ʻuluaki fetongi. Vave pē ʻasi ko ia ʻa Tonga Hai. Tonga Hai ʻi loto he taimi ni ʻoku kiʻi muʻomuʻa hake. Fetongi ʻa Kuini Sālote, fetongi ʻa Tonga Hai. Tele ofi hake ʻa ʻEua ia ʻi muʻa. Ka ko Tonga Hai, vave ʻasi hake ʻa Kuini Sālote, leini ko ia ʻi tuʻa, pea pehē foki ki Moʻunga ʻŌlive ʻi loto. Kae kehe, nau aʻu atu ki he fetongi hono ua taimi ni, fetongi kātoa atu. Tonga Hai, fetongi atu vave ʻasi ʻa ʻEua. ʻEua pea mo Kuini Sālote eni ʻi loto. ʻEua Kuini Sālote, na kiʻi ʻunu mai nau ki muʻa ʻi Tonga Hai. Ka ko Kuini Sālote eni ia kuo muʻomuʻa mai he taimi ni. Fetongi he taimi ni ʻa Kuini Sālote, fetongi mai ʻEua mo Tonga Hai. Fetongi mai, ʻosi motu mānoa mai Kuini Sālote pea mo ʻEua. ʻEua, ko e star ʻEua ena, ka kuo fiu hono tuli e star Kuini Sālote. Nau aʻu atu pē ki he tepi. ʻE ʻalu atu ai pē ʻuluaki ʻa Kuini Sālote, ʻEua, pea toki Tonga Hai atu. ʻUluaki 23 ia. Timi lele fuka ia ʻa Kuini Sālote. ʻUnu atu ki he hiti hono ua. Hiti hono ua, ʻoku ʻi ai Liahona, ko e Siasi ʻo Tonga, Sāʻanitelū, ko Vaheloto, ko Tupou Hai, pea mo e Uēsiliana, Hako Lotoloto. Leini fā, Saint Andrews, leini nima, Vaheloto, leini ono, Tupou High School, leini fitu, FWC Middle Schools. Hiti fika ua. Nau ʻosi tuʻu pē ko honau ngaahi leini. Kae fakapapauʻi mai ʻa e ngaahi fetongi kotoa. Fakapapauʻi mai ngaahi fetongi. Leini fā, Saint Andrews, leini nima, Fetongi fika ʻuluaki ena kuo fuka hinehina mai. ʻA ia ko e tuliki ʻe 300. Kei kulokula mai pē fetongi fika ua e tafaʻaki ʻe 200. Pehē ki he tuliki ko eni he fetongi fakaʻosi. Maau mai mo e tolu. Fetongi fika tolu. Maau mai mo e tolu. Maau mai tolu ko e fā, ʻoku teʻeki ai ke maau e fetongi fakaʻosi. Kātaki kau official, tau mai ke toe taha coaching ena. Maau mo e fetongi fika fā. Maau atu starter. Maau kātoa ngaahi tuliki, teuteu ke nau tuku mai. Kiʻi false start ʻa e ʻapiako e Siasi ʻo Tonga. All in one with citizen. Mau. Siwa. Tuku atu e taimi ni, matamata tatau atu pē ʻenau lele, ʻi kiʻi vave ʻasi e Siasi ʻo Tonga ʻi loto, kiʻi potupotu tatau foki e kau leka ko eni e Siasi ʻo Tonga, nau kiʻi veʻe vave. ʻUnu, fetongi ʻuluaki ʻa Teta, ʻo, tō e fetongi ko ia e kau leka e Siasi ʻo Tonga. Toe holomui ki mui ka kuo nau kau nautolu he vave. Kae kehe, muʻomuʻa he taimi ni ko Vaheloto. Hoko atu ki ai he taimi ni hono tuliki pē ko e Akolotoloto, Uēsiliana. Akolotoloto, fetongi he taimi ni ʻa Liahona ia. ʻAsi mai Liahona, Vaheloto. Pea pehē foki ki Akolotoloto, Uēsiliana. Nau afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni ke fetongi fakaʻosi. ʻOsi muʻomuʻa ʻaupito mai Liahona ia. ʻIkai ke toe felāveʻi ha meʻa ia. Vaheloto eni ʻoku toki fika ua mai he taimi ni. Toki tolu mai ʻa e Akolotoloto. Ka kuo ʻosi motu mānoa ʻaupito Liahona ki he tepi. Aʻu he taimi ni ʻa Liahona ia ki he tepi ʻe ʻuluaki. Toki aʻu atu ʻa Vaheloto he taimi ni ʻe fika ua. ʻOku aʻu atu he taimi ni pea mo Siasi ʻo Tonga. Ko e oma ko ē ʻa e kau leka Siasi ʻo Tonga. ʻEnau toki tuliʻi mai pē ʻo toe aʻu mai pē ʻo fika tolu. Naʻa ke vakai e kau leka ē ko ia, ʻe anga ʻenau faingamālie ʻanautolu ia ki he fainolo. Kae kehe, hiti fakaʻosi, hiti fakaʻosi, hiti ʻe tolu mei he tolu. Leine ko e lele heni ʻa Vahekolo, Vavaʻu, ko ʻApifoʻou, ko Takuilau, Tonga Side School pea mo Tailulu. Nau lele heni. ʻA ia ko e hiti ʻe tolu ia. Leini hono ua, GMS Vahekolo. Leini tolu, Vavaʻu. Leini fā, ʻApifoʻou. Leini nima, Takuilau. Leini ono, Tonga Side School. Leini fitu, Tailulu. Nau tuʻu he taimi ni ko e teuteu pē ke kamata. Fakaʻilonga pē ki he ngaahi tuliki, ke maau mai, ʻataʻatā pea maau. Ka nau tuku atu. Maau, mālie mai. Maau e fetongi fika fā. Tau talitali pē fetongi fika ua. Maau mālie atu e kau fetongi. Toe pē e ʻuluaki fetongi mei he tuliki ko ē, Tonga Hahake. Ko ena kuo maau mai. Teuteu, ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Tuku atu. Nau matamata tatau atu pē he taimi ni ʻenau lele ka ʻoku ʻilonga pē ʻa Tailulu ia ʻi muʻa kuo ʻosi lele pē ʻa Tailulu ia ʻi muʻa. Vave ʻaupito pea mo Takuilau ʻi loto. Takuilau. Fetongi atu he taimi ni ʻa Takuilau. Fetongi atu ʻa ʻApifoʻou pea mo ʻi loto ai kia nautolu ko Vavaʻu. Vavaʻu, ka ʻoku kei taki pē he taimi ni ʻa Tailulu. Tailulu, Takuilau, ʻApifoʻou, Vavaʻu pea mo Tonga Side School. Nau fetongi fika ua he taimi ni. Kiʻi tōmui e fetongi ko ē ʻa Tailulu. ʻOiauē, tō e fetongi ʻa Tailulu ia. ʻUnu mai e toenga ia. Vavaʻu ena ia kuo manga mai Vavaʻu ki muʻa. Aʻu ko ē ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. ʻIo, fetongi mai Vavaʻu ia. Fetongi mai Takuilau. Fetongi mai ʻApifoʻou, ka kuo ʻosi tōmuʻa mai ʻa Vavaʻu. Tuli mai he taimi ni ʻa ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ena ʻoku ne tuliʻi mai Vavaʻu. Ka kuo, ʻoiauē, ko e meʻa mālie pē, ko e tui sū fakanatula Vavaʻu, ʻikai ke toe maʻu. ʻIo, Vavaʻu. ʻIo, Vavaʻu, ʻApifoʻou, Takuilau. Mālie Vavaʻu. ʻE, lele vave ʻaupito, ʻaupito. ʻA e lele ko ē ʻa Vavaʻu ia. Timi ʻa Vavaʻu ia, ʻikai ke toe ʻi ai ha meesi. Ko e ʻalu pē ko ē ki he ikuna. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine. Tau teuteu atu hiti fika ʻuluaki intermediate girls. Fānau fefine intermediate eni, ʻetau ʻunu tautolu ki ai. Leini ua Tailulu, leini tolu Vavaʻu, leini fā Liahona, leini nima Lavengamālie. Ko e lele heni ʻa Tailulu, ko Vavaʻu, ko Liahona, ko Lavengamālie, ko Moʻunga ʻOlive, ko Sā ʻAnitelū. Nau lele heni. Hiti fika ʻuluaki, intermediate girls. Leini ua Tailulu, tolu Vavaʻu, fā Liahona, nima Lavenga, ono Moʻunga ʻOlive, fitu Saint Andrew. Ko ia naʻe lave atu pē ki ai ʻetau fakahokohoko. Fiemaʻu e matamata lelei, taki mai e timi ʻi loto. ʻOua ʻe tuku ke mo fele pē mai. Mālō. Ko ʻene maau pē fakaʻilonga mai, ngaahi fetongi. ʻEtau ʻalu ko ē ki he international. Fiemaʻu e matamata lelei. Maau. Maau kātoa atu Sana. Nau tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Tuku atu. Nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni e ʻuluaki kaulele. Vave ʻaupito ʻasa Liahona ia. Manatuʻi ko e timi ʻa Liahona ko e timi vave fakaʻuliʻulia moʻoni ia. ʻOsi ʻunu atu he taimi ni ʻa Liahona ki muʻa. Fetongi fika ua he taimi ni. ʻAki ʻa e tau ko e fetongi ia ko ia ia. ʻOku fuʻu vave ʻaupito Vā Siliva ia. ʻI he fika ua. Mavahe ʻaupito, ʻaupito. Fetongi fika tolu mai he taimi ni. Liahona ia. ʻOsi ʻikai ke toe felave. Fika ua ena ko Vavaʻu. Vavaʻu fika ua, fika tolu ʻa Talavengamālie, fika fā mai he taimi ni ʻa Moʻungaʻolive. Haʻu e fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi he taimi ni ʻa Liahona ia. ʻOsi motu mānoa ʻaupito ʻa Liahona ia. Fetongi mai Vavaʻu. Fetongi mai ʻa Lavengamālie ka kuo ʻosi mavahe motu mānoa ʻaupito ʻa Liahona ki he tepi. ʻUluaki he taimi ni ʻa Liahona, aʻu atu he taimi ni mo Vavaʻu, ko e fika ua ia, aʻu atu he taimi ni mo Lavengamālie, ko e fika tolu ia, ko e fika fā atu ʻa Tailulu, ʻoku hoko atu ai ʻa Sanitelu mo Moʻungaʻolive. Fakaʻosiʻosi ia ʻo e, ka ko e hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe ua ia ʻa e fānau fefine lotoloto. Hiti hono ua eni, lele ai ʻa Kuini Sālote ko ʻEua, Tonga Hai, Tupou Hai, ʻApifoʻou, pea mo Takuilau. Nautolu ia ʻoku lele heni. Hiti fika ua, Intermediate Girls. Leini ua, Kuini Sālote. Leini tolu, ʻEua. Leini fā, Tonga High School. Leini nima, Tupou High School. Ka ko e teuteu atu ai pē ia ki he kamata. Tau fakaʻosiʻosi atu ai pē eni ʻetau fānau fefine, ka tau hoko atu ki heʻetau fānau tangata. Maʻu fetongi fika ʻuluaki, maʻu ʻEua, maʻu atu Sana. ʻIo, maʻu, teuteu ke tuku mai. Tuku atu. Nau manga atu he taimi ni ka ko e intermediate eni. Vave ʻaupito e lele ʻa Tonga Hai he leini ko ia ʻi loto. Tonga Hai ena he leini ʻi loto kuo ʻosi ʻilonga ʻene ʻunu ki muʻa. Ka ʻoku kei muʻa pē Takuilau. Mei tō ʻa Takuilau. ʻApifoʻou ena ʻoku vave ʻene teleofi hake ai. ʻA ia ko ʻApifoʻou, Takuilau, Tonga Hai. Pea mo ʻi loto ai ko Tupou Hai. Nau ʻunu hake ki muʻa he taimi ni. ʻAlu atu ki he fetongi hono ua. Fetongi he taimi ni ʻApifoʻou mo Tonga Hai. Tonga Hai mo ʻApifoʻou. Na taʻomi mālie mai. Fetongi mai mo Takuilau mo ʻEua. Fetongi mai ki ai pea mo Tupou Hai. Haʻu eni ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Taki mai he taimi ni ko Tonga Hai. ʻIo, fetongi mai Tonga Hai he taimi ni. Fetongi mai pea mo ʻApifoʻou. Ka kuo ʻosi muʻomuʻa mai Tonga Hai ia. ʻApifoʻou, tuli mai ʻApifoʻou. ʻOsi muʻomuʻa mai Tonga Hai ia. Tuli mālie mai ʻApifoʻou. Ka kuo ʻikai ke toe felave ha meʻa. Kuo ʻosi muʻomuʻa pē Tonga Hai. ʻUluaki ʻa Tonga Hai, ua ʻApifoʻou. Tolu atu ʻa ʻEua. Toki fā atu ʻa Kuini Sālote. Fā atu ʻa Kuini Sālote, pea toki ʻalu atu ʻa Takuilau pea mo Tupou Hai ʻo fakaʻosi atu. ʻOsi ʻetau fānau fefine ko ia, tau ʻunu leva eni ki heʻetau fānau fefine, fānau fefine eni he senior. ʻA ia ko e ʻuluaki hiti, ko Vavaʻu, ʻEua, Liahona, Takuilau mo Kuini Sālote. Leini ua Vavaʻu, leini tolu ʻEua, leini fā Liahona, leini nima Takuilau, leini ono Kuini Sālote. Kau feʻauhi ko eni kuo lava homou ngaahi feʻauhi, foki leva ki homou ngaahi ʻapiako ʻi he taimi ni. Kātaki kau officials, ko e fakaʻosiʻosi pē eni. Fakaʻosiʻosi pē eni ʻa e ngaahi lele ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku toe pē haʻatau kiʻi miniti ʻe 15 ki he 20. Fakamanatu atu e ngaahi ʻapiako, takitaha hiko pē ʻa e veve ʻi hono nofoʻanga, ʻo tuku ki mui ʻoku ʻi ai e ngaahi pini veve ai ke ʻave veve he efiafi ni. Toe siʻi pē ʻetau lele he ʻaho ni. Pea fakakakato atu ai pē ia, pea mo ʻetau lova. Tuku atu he taimi ni e Senior, ʻuluaki hiti. Nau kei matamata tatau atu pē ʻenau lele, ka ʻoku kiʻi ʻilonga pē ʻasi ʻa Liahona ʻi loto. Leni ko ia ʻi loto. Fetongi he taimi ni ʻa Kuini Sālote ʻi tuʻa, fetongi atu mo Liahona, Tapuilau. Kuini Sālote, Liahona mo Tapuilau he taimi ni. ʻOku ʻEua atu pea mo Vavaʻu. Nau afe atu ena hangatonu ki he fetongi fika ua. Fetongi he taimi ni ʻa Liahona ia. ʻOku kiʻi tōmui e fetongi ʻa Kuini Sālote. Ka kuo ʻosi motu mānoa mai ʻa Liahona. Haʻu he taimi ni. Tulituli mai mo Tapuilau ia. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi mai he taimi ni ʻa Liahona. ʻOku aʻu mai he taimi ni ʻa Kuini Sālote ʻa fetongi fakataha mai pē mo Vavaʻu. Tuli mai ka kuo ʻosi motu mānoa ʻaupito mai ʻa Liahona ia. Fiu hono tuli mai ʻa Liahona. ʻOsi aʻu atu he taimi ni ki he tepi ko Liahona. Aʻu atu he taimi ni mo Kuini Sālote. Tapuilau atu ena ʻoku ʻunu atu ki he fika tolu pea mo Vavaʻu. Ka ko Liahona. Liahona, Kuini Sālote, mālie. Tau teuteu atu ki he hiti fakaʻosi ʻa e Senior Girls. Hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau fefine lalahi. ʻOku lele heni ʻa Sāʻanitelū ko Tonga Hai, ko Lavengamālie ko Tailulu pea mo ʻApifoʻou. Hiti fakaʻosi ʻa e Senior Girls, leini ua Saint Andrews, leini tolu Tonga High School, leini fā Lavengamālie, leini nima Tailulu, leini ono ʻApifoʻou. Kātaki ʻa e fānau fefine ko eni ʻoku kei ʻi loto malaʻe, kuo ʻosi hoʻomou ngaahi feʻauhi, foki leva ki homou ngaahi teniti. Maʻu fetongi fika ʻuluaki. Ko e fakaʻilonga eni ki he ngaahi tuliki pe kuo maau mai ki heʻenau kamata. Maʻu e tolu, maʻu atu starter. Naʻa kuo maau mai ngaahi tuliki kotoa, teuteu ke tuku mai. Iop, tuku atu. Nau kei matamata tatau atu pē taimi vave ʻaupito ʻasi ʻa Tonga Hai e leini ko ia ʻi loto. Tonga Hai ena ʻoku ne maʻu atu ia Lavengamālie, kei muʻa pē ʻApifoʻou mo Tailulu. Tonga Hai ena, Sāʻanitelū ena ʻi loto pē. Fetongi he taimi ni ʻa Tonga Hai, fetongi ʻa ʻApifoʻou ia ʻi muʻa. Vave ʻaupito ʻaupito ʻene lele ʻana ia e leini pē ʻi tuʻa. ʻApifoʻou, Tailulu, Tonga Hai. Pea toki Lavengamālie mo Sāʻanitelū. ʻUnu atu ki he fetongi hono ua he taimi ni. Fetongi atu ʻa Tonga Hai mo Tailulu. Fetongi ʻa ʻApifoʻou ia ʻi muʻa. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa ʻApifoʻou ia, ʻApifoʻou, Tailulu pea mo Tonga Hai he taimi ni. Afe mai ko ē ki he haʻu ko ē ki he fetongi fakaʻosi, kei taki mai he taimi ni ko ʻApifoʻou. Aʻu mai he taimi ni ki he fetongi fakaʻosi, fetongi mai ʻApifoʻou. Fetongi mai Tonga Hai he taimi ni, fetongi mai mo Tailulu. Nau motu mānoa mai ko ia, kei taki mai ʻa ʻApifoʻou, tulituli mai kia Tonga Hai. Tuli mai Tonga Hai kia ʻApifoʻou. Tuli mai Tonga Hai kia ʻApifoʻou. Nau ʻalu atu he taimi ni ke ofi ki he tepi, ʻalu atu ʻo fakalaka atu ʻa Tonga Hai ki he tepi. Tonga Hai, ʻApifoʻou, Tailulu. Tuli mālie ʻaupito ia Tonga Hai. ʻOsi hoʻomou feʻauhi, foki leva ki homou ngaahi nofoʻanga ʻi he taimi ni. Tau hoko atu ki he hiti fika ʻuluaki, Midget Boys. Leini fika ʻuluaki, Tonga Side School. Leini ua, Takuilau. Leini tolu, Maamaloa. Leini fā, Tupou College. Leini nima, Tupou High School. Leini ono, TMS Vahekolo. Leini fitu, Vavaʻu. Ka ko ʻetau fānau tangata eni, ko ʻetau fānau tangata eni ʻoku tau ʻunu ki ai he taimi ni. Fānau tangata Midget, hiti ʻe ua, hiti ʻuluaki eni, ʻoku ʻi ai ʻa Side School, Takuilau, Maamaloa, Toloa, Tupou High, Vahekolo, pea mo Vavaʻu. Tupou College, nima Tupou High School, ono GMS Vahekolo, fitu Vavaʻu. Mālō, ʻo Sekuni, mou kei toe lahi moutolu, ē? Sekuni ko ē, mālō. ʻAi, ke ʻosi. ʻE na mou ʻi fē moutolu ʻanenai? Naʻe tala mai ʻanenai mou ʻosi. Ka neongo ia, ʻai ai leva. Maʻu fetongi fika ua. ʻEtau fānau tangata. Fakakakato ai ʻetau fānau tangata. Fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki ki he Tau fakaongoongo pē fetongi fika ʻuluaki. Ngaahi leini. Ngaahi fetongi. Maʻu, maʻu atu starter. Ngali maʻu ki he kamata. Tuʻu ki honau ngaahi maaka. Tuku atu e taimi. Midget boys. Midget, ʻuluaki hiti. Hiti ʻuluaki. Mei he hiti ʻe ua. Tau kei taʻotaʻomi mālie, leini loto ko Maamaloa. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Maamaloa ʻi loto mālie. Tau kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Vavaʻu. Vavaʻu ʻi tuʻa, hoko atu ai pē ʻa Vahekolo, hoko atu ai pē ʻa Maamaloa he taimi ni pea mo Tupou High. Kae kehe, vave pē toe foki hake ʻa Tupou High ki muʻa. Ko e Kolisi ko Tupou ena. Ka ʻoku nau aʻu ki he fetongi hono ua he taimi ni. Fetongi ʻa Vavaʻu, fetongi ʻa Vavaʻu, fetongi pea mo Vahekolo. Na taʻomi mai he taimi ni. Ka ʻoku vave taʻomi hake ʻa Toa Side School he leini loto ʻaupito. Pea mo Takuilau ai. Ka ʻoku kiʻi tō mai ki mui. ʻAsi mai ʻa Maamaloa mei loto. Afe mai ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Nau fetongi kātoa. Fetongi maʻa Vavaʻu. Vavaʻu ena mo Vaheahake. ʻI loto ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa Side School ia. Side School. Vaheahake ena ʻoku muʻomuʻa mai mo Side School. Hahake mo Side School. Na fetaʻotaʻomi mālie ka ko Vaheahake. ʻOka, aʻu atu ki he tepi he taimi ni. Hahake, Side School, ʻunu atu ʻa Toloa mo Vavaʻu. Ka Kātaki ko Vahekolo, fakamolemole. Vahekolo, ē? Vahekolo, ʻa ʻetau lele ko ia. Lane 1, Liahona High School. Lane 2, Moʻunga ʻŌlive. Lane 3, ʻEua. Vahekolo pea mo Side School ena fetaʻotaʻomi mālie ko ia. Ka ko e timi ʻa Vahekolo. Soli atu Vahekolo, ko Vahekolo. Lane ʻuluaki Liahona, ua Moʻunga ʻŌlive, tolu ʻEua, fā Vailoto. ʻUnu atu he taimi ni ki heʻetau hiti hono ua. Ko ʻetau hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, ko Moʻunga ʻŌlive, ko ʻEua, ko Vailoto. Ko Vaheloto, pea pehē foki Tailulu, pea mo Lavengamālie mo ʻApifoʻou. Teuteu pē ke nau tuku mai. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi leine takitaha, nau tūʻulutui, fakaongoongo ai ki he ui. ʻIo, tuku atu. ʻAlu atu. Pitiseti eni e hiti hono ua eni. Kuo vave ʻaupito ʻa Vaheloto mo ʻEua. Vaheloto mo ʻEua he leini loto, kuo ʻoma ʻena ʻasi mo ʻApifoʻou ʻi tuʻa. Fetongi he taimi ni ʻa Vaheloto ia. Fetongi atu ʻa ʻApifoʻou, fetongi atu ai pē pea mo ʻEua. Kiʻi tō ki mui he taimi ni ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu ia. Kae kehe, ka kuo Vaheloto, Vaheloto ʻApifoʻou pea mo ʻEua. ʻUnu atu he taimi ni fetongi ʻa Vaheloto, fetongi atu ʻa ʻApifoʻou, fetongi mo ʻEua. ʻEua ena kuo ʻosi tele hake he tafaʻaki. Liahona ena ʻoku vave pē mo ʻene tulituli mai he leini loto mālie. Ka ʻoku ʻi muʻa pē Liahona he taimi ni pea mo Vaheloto. Fetongi ʻa Vaheloto, fetongi mai Liahona, fetongi mai pea mo ʻEua. ʻEua, Liahona mo Vaheloto. Vaheloto, Liahona mo ʻEua. Vaheloto ʻoku kei muʻomuʻa mai, tulituli hake ʻa Liahona pea mo ʻEua. ʻAlu atu he taimi ni ki he mita 20, mita ʻe 10, aʻu ki he tepi, ʻEua, Liahona, ʻEua. Ka te kātaki, Vaheloto, Liahona, ʻEua. Vaheloto, Liahona, ʻEua. Timi ʻa Vaheloto, ʻoma ʻaupito. Unu atu he taimi ni ki heʻetau hiti ʻe tolu ʻa e fānau tangata, junior tangata. Hiti ʻe tolu, hiti ʻuluaki eni, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Vaheloto ai, ko Santelū, ʻEua, Mamaloa, Saitsikulu, Tonga Hai, pea mo ʻAtele. Lane 1, Saint Andrews. Lane 3, ʻEua. Lane 4, Mamaloa. Lane 5, Tonga Side School. Lane 6, Tonga High School. Lane 7, Tonga College. Hiti ʻuluaki, Junior Boys. ʻUluaki, GMS Vaheloto. Ua, Saint Andrews. Tolu, ʻEua. Fā, Mamaloa. Nima, Tonga Side School. Ono, Tonga High School. Fitu, Tonga College. Teuteu ke tuku atu. Ko e lele ko eni ʻoku ʻi he foʻi leini ʻe fitu. Leini ʻuluaki ʻa Hihifo, ʻa Vaheloto, Santelū, ʻEua, ko Mamaloa, Tonga Hai, ko Tonga Side School. Side School, Tonga Hai, pea mo ʻAtele ʻi tuʻa. Maʻu e fetongi fika tolu. Maʻu e ʻuluaki, maʻu mo e ua, maʻu atu. ʻUluaki puna atu e masiʻi ʻEua. Ei, masiʻi ʻAtele nai ʻoku ʻikai ke toe meʻa. Meimei aʻu e masiʻi ʻAtele ia ke fetongi. Ka ko e false start ia masiʻi ʻEua. Hiti ʻuluaki, kole atu ki he niʻihi ko eni loto kuo ʻosi homou ngaahi feʻauhi, foki leva ko e ngaahi feituʻu. ʻIkai ke tau ʻohovale ka ha faifai kuo toe maʻu ha foʻi taha heni ʻa Vaheloto heni. Luelue mai ai pē mo ia ki tuʻa. Kei maʻu ai pē ngaahi fetongiʻanga. ʻIo. Tuku atu. Nau matamata tatau atu ko eni ʻenau lele. Junior Boys. Vave ʻaupito ʻa ʻEua. ʻEua he leini loto, ʻoma. Kau kui tuʻa pē ʻAtele ia, ʻosi ʻoma pē lele ʻAtele he leini tuʻa. Fetongi atu ʻAtele, fetongi atu Tonga Hai. Fetongi atu taimi ni Side School. Pehē foki ki he Santelū mo Mamaloa ʻi loto. Nau afeafe mai ke fetongi hono ua he taimi ni. Fetongi ʻAtele, fetongi Tonga Hai. Ko ʻAtele eni mo Tonga Hai ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Fetongi atu he taimi ni pea mo Mamaloa. Afe mai ko eni ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi. Nau haʻu he taimi ni ko ʻAtele mo Tonga Hai. Fetongi ʻAtele mo Tonga Hai. Nau haʻu fakataha pē. Haʻu fakataha pē ʻAtele mo Tonga Hai he taimi ni. ʻIo, ʻAtele mo Tonga Hai. Tonga Hai eni ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Falaka Tonga Hai ia. ʻOua. Tonga Hai pea toki ʻAtele. Mavahe ʻa Tonga Hai. ʻUluaki ʻa Tonga Hai, ua ʻAtele. Toki ʻalu atu he taimi ni ʻa ʻEua fika tolu. ʻOua, ʻoma ʻaupito ʻa Tonga Hai ia pea mo e potupotu tatau ko e fetongi. Hiti fika ua eni ʻetau junior. Hiti fika ua eni ʻetau junior. ʻOku ʻi ai ʻa Vahekolo, ko Toloa, ʻApifoʻou, Moʻunga ʻOlive, Lavengamālie mo Liahona. Hiti hono ua, Junior Boys, leini ua, Vahekolo. Leini tolu, Tupou College. Leini fā, ʻApifoʻou. Leini nima, Moʻungaʻolive. Leini ono, Lavengamālie. Leini fitu, Liahona. ʻEke. Ko ia ko ʻenau teuteu atu eni ki he hiti hono ua ʻetau fānau junior. Maau mai fetongi fika ʻuluaki, maau ʻe ua. Fetongi fika tolu. Maau mai mei he fetongi fika tolu. Maau atu. Tuʻu he taimi ni teuteu ke nau hoko atu. Unu atu he taimi ni ke nau lele. ʻUluaki mita ʻe 100 ena tuku atu. Matamata tatau atu pē taimi. Liahona he leini tuʻa, vave ʻaupito ʻene lele. Kae ʻumaʻā foki ʻi loto ʻa Toloa. Liahona ʻi tuʻa, Toloa ʻi loto, pea mo ʻApifoʻou. Liahona ʻi tuʻa, Toloa ʻi loto mo ʻApifoʻou. Nau fetaʻotaʻomi atu he taimi ni. Aʻu atu ki he fetongi ko eni hono ua he taimi ni. Unu atu fetongi he taimi ni ʻa Toloa, fetongi ʻa Liahona. Fetongi atu mo ʻApifoʻou. Toloa pea mo Liahona he taimi ni ʻi muʻa. Toloa pea mo Liahona ʻi muʻa he taimi ni. Fetongi mai pea mo ʻApifoʻou. Fetongi fakaʻosi eni. Unu mai. Fetongi ʻa Toloa he taimi ni. Fetongi mai ʻa Liahona. ʻOsi muʻomuʻa mai ʻa Toloa ia he taimi ni. Toloa pea mo Liahona. Tuli vave ʻaupito ʻa Liahona. Ka kuo ʻosi muʻomuʻa pē ʻa Toloa ʻi muʻa. ʻAlu atu. Tuli atu. Tuli atu ʻa Liahona. Tuli atu ʻa Liahona, ʻikai. Toloa, Liahona. ʻAlu atu mo ʻApifoʻou ia fika tolu. Timi lele fuka ia ʻa Toloa, potupotu tatau moʻoni ʻenau lele. Pea mo e vave. Tau hiti fakaʻosi eni ʻa Junior. Lele heni ʻa Tailulu ko Siasi ʻo Tonga. Takuilau, Lotoloto Uēsiliana, Vavaʻu, pea mo Tupou High. Ko nautolu ia ʻoku lele heni. Hiti fika tolu, Junior Boys. Leini ua, Tailulu. Leini tolu, Siasi ʻo Tonga High School. Leini fā, Takuilau. Leini nima, FWC Middle School. Leini ono, Vavaʻu. Kei moʻui pē fakakaekae he taimi ni, hangē ʻoku kiʻi longo e fakakaekae ʻa Liahona. Kiʻi lahilahi foki e maʻu ʻe Toloa pea mo Tonga High ʻa e ngaahi lele fuka ko eni. Ka ko ia pē, pau pē ke pehē. Tau ʻunuʻunu pē. ʻUnuʻunu māmālie pē. ʻE tau. ʻIo, tuku atu. Hiti tolu mei he tolu. Junior. Nau matamata tatau atu pē ʻenau lele he taimi ni ki he fetongi ʻuluaki. Nau ʻunu atu fetongi he taimi ni. Kau fetongi he taimi ni ʻa Takuilau. Fetongi atu ʻa Tupou High mo Vavaʻu ʻi tuʻa. Tupou High ena mo Vavaʻu ʻi tuʻa. Takuilau atu ena ʻi loto. Vave pē mo e tulituli atu ʻa e ako Siasi ʻo Tonga ʻi loto. ʻAlu atu he taimi ni ki he fetongi hono ua. Fetongi he taimi ni ʻa Vavaʻu. Fetongi atu ʻa Tupou High. Nau ʻalu hake ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Vavaʻu ena ʻoku muʻomuʻa mai. Vavaʻu muʻomuʻa mai, Tupou Hai, pea mo Takuilau. Fetongi he taimi ni ʻa Vavaʻu, fetongi fakaʻosi, motu mānoa mai ʻa Vavaʻu ia. ʻIkai ke toe felave, tō e vaʻakau ia ʻa Tupou Hai. ʻUnu mai he taimi ni ʻa Siaosi Tonga ia fika ua. Ka kuo motu mānoa Vavaʻu ia. ʻUluaki, Vavaʻu, Siaosi Tonga ua, tolu atu ʻa Tailulu. Tau teuteu atu ki he hiti fika ʻuluaki Intermediate Boys. Tau ʻunu ki heʻetau fānau lotoloto. Fānau lotoloto ʻoku ʻi ai e hiti ʻe ua ai. Ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku ʻi ai ʻApifoʻou, Takuilau, Tailulu, Sanitelū, Moʻunga ʻOlive, Tupou Hai pea mo Toloa. Hiti fika ʻuluaki, Intermediate Boys, ʻuluaki ʻApifoʻou, ua Takuilau, tolu Tailulu, fā Saint Andrews, nima Moʻunga ʻOlive, ono Tupou High School, fitu Tupou College. Ī, mālie ʻaupito e anga e tuʻu he taimi ni ʻa e sipoti ia. Kamata pē ko e 8:30, ko e fai ʻetau lotu. Kamata pē event ʻuluaki ʻi he hoko ʻa e 9. Final ʻataʻatā. ʻA ia ko e tuʻu ia he taimi ni. Ko e fakaʻosi foki eni ʻetau event ʻi he ʻaho ni. ʻEtau mālōlō ai ki ʻapongipongi. Taimi tatau pē ʻapongipongi. Maʻu mai mo e ʻuluaki, fetongi fika tolu. Maʻu mai mo e tolu. Kae kehe ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tuku atu. Vave ʻaupito, ʻaupito e lele ia e ngaahi lele ko eni ʻoku toe ō mai ange. Tailulu ena kuo ʻosi ʻunu atu ʻa Tailulu ia ki muʻa. Fetongi ʻi tuʻa ai pea ʻa Toloa ʻi tuʻa pea mo Tupou Hai. Toloa ʻi tuʻa Tupou Hai. Fetongi atu he taimi ni ʻa Tailulu. ʻAlu hake mo ʻApifoʻou ʻi loto mo Takuilau. Vave ʻaupito, aʻu atu he taimi ni ʻa Toloa ia ki he fetongi hono ua. Fetongi ʻa Toloa, fetongi atu ʻa Tupou Hai. Na taʻomi atu ai pē ʻi tuʻa he taimi ni. ʻUluaki ua ia. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa Tailulu e leini ko ia ʻi loto. Na afe mai ʻApifoʻou, mo ia. Afe mai ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi ʻa Toloa. Fetongi mai he taimi ni ʻa ʻApifoʻou ia mo Tailulu. Na afe mai ki he hangatonu, ʻosi taki mai ʻa Toloa ia he taimi ni, mavahe mai ʻa Toloa. ʻApifoʻou pea mo Tailulu he taimi ni ʻe ua mo e tolu pea mo Tupou Hai. Aʻu atu he taimi ni ʻa Toloa ia ki he tepi, ʻunu atu ki ai ʻa Tailulu pea mo ʻApifoʻou, ʻe ua mo e tolu. Ko ia, ko e lele mālie ia. Lele mālie ia. Kau tangata lele mei he Kolisi ko Tupou. ʻUnu atu he taimi ni ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata lotoloto. ʻOku ʻi ai ʻa Vavaʻu, ko ʻEua, Lavengamālie, Tonga Hai, Toloa, ʻAtele pea mo Liahona. Ko e lele eni ʻa e toe kiʻi mālie foʻi fetaʻotaʻomi ia ko eni. Fā Lavengamālie, nima Tonga High School, ono Tonga College, fitu Liahona. Kole atu ki he kau feʻauhi ko eni ʻi loto. Kātaki toʻo mai e ngaahi meesi hina mo e veve ko ena ʻi loto. Ke ngaahi pini veve ko eni ʻi muʻa ʻi he uso. ʻAmanaki atu ki he ngaahi ako, kae tā hifo pē ʻene veve. Tuʻu he taimi ni ʻi loto malaʻe, ko e fakaʻosiʻosi ia ʻo ʻetau lele fuka hiti, lele fuka motumotu. Ko e lava ʻetau ngaahi feʻauhi, fakavavevave leva ke ke aʻu ki ʻapi. ʻOku teʻeki ai ke poʻuli. ʻOku mou tolu ʻi he hahake mo hihifo, ʻoku ʻikai ke maʻu haʻo meʻalele, ʻoku ʻi ai e pasi. ʻI mui pē ʻi he tauangahalelele ko eni, ke fakafoki kimoutolu. Maʻu e fetongi ʻuluaki, ua, tolu, maʻu ai. ʻIo, maʻu mai ngaahi tuliki. Kei nofoʻi maʻopo pē he taimi ni e grandstand ʻe he kau mamata. Ko e ngaahi ʻiveni ko eni ʻoku ʻikai ke fie mavahe ha taha ia mei ai. Nau ʻosi ki honau ngaahi maaka, tuku atu. Matamata tatau atu pē hiti hono ua fakaʻosi. ʻIo, ʻAtele ena ʻi tuʻa, vave ʻaupito ʻa ʻAtele mo Liahona he leini ko ia ʻi tuʻa. Naʻa ʻo te taimi ni, fetonga ʻAtele taimi ni, fetonga atu pē mo Liahona, fetonga atu taimi ni pē mo Tonga Hai. Tonga Hai, ʻAtele, ʻAtele Liahona Tonga Hai ena ʻi muʻa he taimi ni, vave mo ʻAsa ʻEua mo Vavaʻu ʻi loto. Kae pehē foki ki Lavengamālie. Fetongi he taimi ni ʻa ʻAtele. Fetongi ʻa Liahona mo Tonga Hai he taimi ni. Afe mai ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi. ʻOsi taki mai ʻAtele. Tonga Hai ena mo Liahona ʻi loto. Vave pē mo ʻAsi mai ʻEua. Fetongi mai taimi ni ʻAtele. Fetongi mai Tonga Hai. Fetongi mai pē mo Liahona. Motu mānoa mai ʻa ʻAtele ia. Tonga Hai ena fika ua mai pē mo Liahona. Ka kuo ʻosi mavahe mai ʻa ʻAtele. Fika ua mai Tonga Hai. Fika tolu mai ʻa taimi ni ʻa Liahona. ʻAlu atu ki he tepi. ʻAtele, Tonga Hai. Pea mo tuli atu mo ʻEua ia. Mālie. ʻAtele, Tonga Hai, pea tuli atu ʻe ʻEua ia Liahona ki he tepi. Ko hai ʻa naua naʻe tolu, he tau toki ʻunu pē ki he fainolo mahino ki ai. Hiti ʻe taha mei he hiti ʻe ua. Hiti fika ʻuluaki. ʻA e sinia. Lavengamālie, Moʻunga ʻOlive, Vavaʻu, Tonga Hai, Tailulu, pea mo ʻAtele. Ngalingali ko ʻetau open ʻe toki fainolo pē. ʻIo ka ko e sinia, hiti ʻe ua. Toe pē foʻi lele ua ko eni. Toe pē foʻi lele ua, pea tau lava e ʻaho ni. Mai ke ko e fakaʻosiʻosi eni ʻo ʻetau ngaahi feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Kei fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki. Fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki ki he fetongi. ʻIo, tuku atu. Matamata tatau mai pē he taimi ni. ʻEnau lele, kei matamata tatau ko ʻAtele ia ʻi muʻa ʻaupito pē ia kuo ʻosi mavahe atu pē ʻAtele ia ʻi muʻa. Fetongi taimi ni ʻAtele ia, kiʻi tōmui e fetongi ka kuo maʻu pē. ʻUnu atu ai pē ki ai pea mo Tailulu. ʻUnu atu mo Tonga Hai. Vavaʻu ena, ʻunu hake Vavaʻu ia ki muʻa. Fetongi taimi ni ʻAtele, fetongi atu Vavaʻu mo Tonga Hai. Nau afe mai he taimi ni ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi. 150, ʻAtele, Vavaʻu, Tonga Hai. Vavaʻu, vave ʻaupito tuli ʻa Vavaʻu mo Tonga Hai. Afe mai ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi mai taimi ni ʻa Vavaʻu, ʻAtele, Tonga Hai. Nau matamata tatau mai taimi ni. ʻUnu mai Vavaʻu ki muʻa, ʻAtele naʻe kuo ʻosi muʻomuʻa ʻaupito, ʻaupito ʻAtele ia. Tuli mai ʻa Tonga Hai ki Vavaʻu. ʻAtele, Vavaʻu, Tonga Hai. ʻIo, ʻAtele, Vavaʻu, Tonga Hai. Mālie. Kae kehe. Lele mālie ʻaupito ia. ʻA e foʻi lele ko ia. Liahona eni ʻoku lele heni pea mo ʻApifoʻou, ko Tupou High, ʻEua, Takuilau, pea mo Toloa. Leini 3 ʻApifoʻou, leini 4 Tupou High School, 5 ʻEua, 6 Takuilau, 7 Kolisi ko Tupou. Hiti fika 2, Senior Boys. Leini 2 Liahona, 3 ʻApifoʻou, 4 Tupou High School, 5 ʻEua, 6 Takuilau, 7 Tupou College. Ko ia ko e fakaʻosi eni, ko ʻetau foʻi lele fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Fakamālō atu kei ʻi heni fuoloa ke fakaʻosi ʻetau sipoti. Ko e foʻi lele fakaʻosi pē ena. Teuteu ai. ʻA ia he ko e foʻi kalasi eni ʻoku mālie ʻaupito e lele he kalasi ko eni. ʻOku ʻi heni foki e timi ko ē ʻa Liahona, ko e timi moʻoni ʻa Liahona heni. ʻI ai ko ē ʻenau star ko eni ko Lātū Latavao. Ka ko e pau pē foki e potupotutatau ʻa e ngaahi timi. Ko ia, ko ʻenau tuʻu ia he taimi ni, teuteu mai ki heʻetau foʻi lele hiti hono ua, hiti fakaʻosi, pea mo e senior. Fakaʻosi e ʻaho ni. Kiʻi tuʻu atu he taimi ni kiʻi langa ʻa Liahona. Kiʻi langa ʻa Liahona. Ke maʻu ke toe foki mai. Toe foki mai ke nau toe starter foʻou. Tau teuteu atu hiti fakaʻosi, Senior Boys. Lele he mālie lele ia ko eni ʻa e ngaahi timi, he ʻoku kehe pē lele fuka foki ia mo e lele tautau tokotaha. Lele fuka ia kuo pau ke nau potupotutatau kinautolu ia. ʻAi ke toe starter foʻou atu, ʻEua ena ʻi loto, Toloa ena ʻi tuʻa. ʻEua, Toloa, ʻEua pea mo Liahona ʻi loto ʻaupito. Fetongi he taimi ni ʻa Toloa. Fetongi atu he taimi ni pea mo ʻEua, fetongi atu pea mo Liahona. ʻAlu atu ki ai pea mo ʻApifoʻou, pea mo Tupou High. Haʻu eni ke fetongi hono ua he taimi ni. Fetongi mai he taimi ni ʻa Toloa. Fetongi atu ʻa ʻEua, fetongi mai Liahona, pea mo ʻApifoʻou. Afe mai ke haʻu ki hangatonu he taimi ni. Kei ʻunu mai he taimi ni ʻa Liahona ki he fika ua. Ka kuo ʻunu mai he taimi ni ʻa Toloa ia. Fetongi ʻa Toloa. Haʻu, fetongi mai pea mo Liahona ia. Na taomi mai ko eni Liahona pea mo Toloa. ʻOsi motu mānoa hake. Tuliʻi pē Liahona maʻu. Liahona. ʻUluaki ʻa Liahona, Toloa, ʻApifoʻou. Liahona, Toloa, ʻApifoʻou. ʻIo. Ka ko ʻene lava ia. Lava ia ʻetau ngaahi feʻauhi lele ʻaho ni. Tau fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi kau sponsor. Ka ko ʻetau fakaafe, ko ʻetau kau sponsor moʻoni ʻatautolu ʻi heni. Fakamālōʻia ai pē kimoutolu ki he fakamafola. Fakamālō eni ki he Tonga Cable Limited, TCC mo UCOL, ko Meleane Toloke pea mo e Queen Sālote College Stars of 80-87. Tupou College Old Boys, 1998. Uate Tolutaʻu mo e fāmili ki Nuʻusila. Talita Project, Frank Enterprises, Pacific Energy, Siʻi Kaeola Supermarket mo e Spare Parts, Lotu Palanite mo e fāmili ki ʻAmelika, Fakatoumafi Finance, mo e Kava Trading, Universal Clinic and Pharmacy, Pupunga Lose Koula ʻEvangeliō, Sia Finance, Sia Services, ko e Kautaha Moʻui Lelei e Fāmili Tonga, Faletohi ʻo Motuʻanga ʻOfa, Puloka Constructions, ko ʻetau fale fō ʻa e City Laundromat, mei Pea. Ko e fakamālō heni kia Filaite Fakavā, pea mo e Toʻu 8188 e Kuini Sālote, ka ko e taha eni e kau fakafofonga Tonga ʻi he sipoti lelei ʻaupito. Falekoloa Sinipata Toumoʻua, ki Longolongo, ko e kau fakafofonga ʻo e kakai. ʻI he vāhenga fili Tongatapu 8, Johnny Creighton Taione, Haʻapai 12 Moale Fīnau, Vavaʻu 15, Sami Vaipulu. ʻE fakamālō lahi ʻaupito ʻi he fepoupouaki mo ʻetau kau fakataha ʻi he houa ni. Fakamālō foki ki he Nasita Sportswear Print, ko e kiʻi teunga ʻoku fai teunga ʻaki he kau faitā mo ʻetau kau ngāue ʻi Teufaiva. Mālō e poupou. Kakato ia ʻetau fakamafola mei he malaʻe ko Teufaiva, ʻaho hono ua eni kuo tau ikuna. Pea ʻoku laolao lelei pea natula. Kau faitā ko ia ʻoku tau ʻi heni he houa ni, Pita Takafua mei he tuliki ko e Tepi. ʻO, ko ʻAlipate Kisina. ʻO, ko tako ko ʻAlipate. ʻAlipate Kisina Junior ki he Tepi. Ngaahi ʻata fiu hono tuli ko e kau lele ki he Tepi. Mālō, mālō Pate. Pehē foki ki he tuliki ko ena ʻia Filia Paeai pea mo Wepi Junior, Wepilea Junior, pea mo Wepilea ena naʻa mou mamata mai ki he ngaahi ʻiveni ko ia ʻi loto malaʻe. Naʻe fiu tuli holo ai. Ko Wepi ia. Ko e tuliki ko e meia Filia Paea, mālō Filia, ʻa hono tuli holo e kau ʻatelita. Pea pehē foki heʻetau mixer heni, ʻi ai ʻa Mesake Fahamokioa, pehē foki kia Lisiate Tohi, pea mo Fuatalevu Tuʻifua, ko au Melielau Manu. Mou meʻa.